เคครับ ทุกคนสวัสดีรอบที่2ค่ะมาใหม่สวัสดีนะเน็ตฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีรอบที่2พายหวังว่ารอบนี้พายจะไม่โมโห อันนี้ค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่าพายปิดเสียงไว้แต่เดี๋ยวพายเปิดตอนที่เกมมันมานะแต่พายได้ยินนะทุกคนไม่ได้ยินหรอกแต่พายได้ยินยินนับวิสิ ยังไม่มี ยังไม่ โอ้ มีหลอดเจอ รีบนะพี่ชาย รีบนี่ลินนะคะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้จัก มีใครไม่รู้จักผมไหม TFT เป็นไงบ้างไป ผม ส่อง มา มา ใหม่ครับ TFT หน้าใหม่ สตรีมเมอร์หน้าใหม่ TFT ก็ อืม เล่นยากค่ะ มันเป็น ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ มันเป็นเซตใหม่อ่ะมันเล่นก็เล่นยากอยู่ใช้ได้ ต้องถามลินเลยล่ะว่าเล่นยากหรือเปล่า ตายตลอดเลยครับฟู่ ตลอดเลยค่ะฟู อืม ไม่เป็นไรถึง TFT เนจะดูไม่รู้เรื่องแต่ Valorant อันนี้เราดูรู้เรื่องแน่นอนใครเชื่อมั่นเพลงจีโคตรมัน อืม สวัสดีคุณรีสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะคุณ หน้า ดี คุณ ครับ คุณ ฟู่ เป็นคนที่เราเคยรู้จัก เอาจริงๆพายเปิดเพลงเสียงดังมากทุกคนแชมเปี้ยนนี่เขาแข่งกันที่เกาหลีปะ ตำนายเป็นอะไรดีนะ สวนเป็นจินจีได้ไหม อยากเจิมใคร หนูเจิมไปละ เยี่ยมเลย 2,000 ไปที่ มาคุณแอลสวัสดีค่ะอืมมาไทยไม่ได้เปิดเสียงนะทุกคนเพราะมันมีเพลง แต่ไทยจะลองเปิดแง้มๆดูว่าแบบทุกคนได้ยินไหม มาตอนนี้ประจำที่กันละเดี๋ยวไม่มีเวลาพูดคุยกันต่อนะฮะออกนอกเรื่องกันไปไกล ได้ยินไหมได้ยินไหมสปริตโตะเหรอสปริตก็ได้อยู่ ฮะ ใครย้ายจากโยลูเป็นสกายนะโฟสเคนเหรอ เช่นเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นมือสกายของ เอ้ย เล่นอะไรอ่ะ จอสปอย มีวายอยู่เลย เฮ้ย เมื่อกี้ยังเห็นจออยู่เลยเมื่อกี้ ขอ ใช่ เท็ ห ก รอ เจอร์จับ OP อ้าวแปลว่าเราเชียร์เจนจีใช่ไหมแต่ที่โอเค โอ้ยโอ้ยเข่าชน ขอโทษครับดาไวเล่นสกายเอาเหรอ นึกว่าโฟสเกนเล่นสกายตกใจเลยเมื่อกี้ หล่อนตึเมื่อกี้เสียงเบาไปไหมคะทุกคน ตอนที่พายเปิดเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดอีกสักรอบ ถูกต้อง ใช่ เออ อ่ะคุณคิดว่าจะเจอคอมไหนดีกว่าสำหรับเปเปอร์เลย เป๊ป จะเป็น Something คอมล่า ของ สุด ผม ไหมที่เขาไปชนะทีมเพลติกมา หรือว่าจะเป็น3ยูริสที่เคยชนะเจนจีมา พร้อมเดิม ไม่ เล่น ใช่ กับเฮ ไม่ เลติ ใช่ ก ส่วนใหญ่ ว่า เจนจี ต้อง แพ้เพราะ มี เท็ การ ก ปรับ เจอ เปลี่ ร์ ยน เล่น บ้าง OP นะครับสำหรับเรื่องของ อ๋อ เปเปอร์เล็กนะ มา นี่อย่ามาแล้ว เอ้ ไม่ ย ต้องเดากันนะฮะ ๆ พร้อมเดิม พร้อม กับ เดิม ตอนที่เจอเฮเลติก ใช่ สำหรับเรื่องของเปเปอร์เล็ก โอ นะค ตา รับ เคนยังเป็น อ๋อ จับเลสอยู่ โอเค โอเค ใช่ ถ้า ใช่แล้วก็มี พี่ ดาไวนะ พี่ เล่นสกาย จ้ะ นะคะส่วนเจนจีก็แน่นอนแหละคอมเดียว ของมาตรฐาน นะ ต้องยาวๆกันไป ครับผม คือพอออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็น อืม วินเทอร์คอมด้วยนะ อืม เอ เอา อ ละแม่ หัวลินกับพาย ตัว ใหญ่ เปเปอร์เล็ก ไป คอมเนี้ยจังหวะอาจจะดีกว่า ถ้าให้มอนเยสเล่น ใช่ ตัวของเรสนะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่าผมมอง เล็ก ว่า ไป ให้ เปล่า โปรเคนเล่นนะผมว่าดี
ดูดีขึ้นเยอะสำหรับในส่วนของเลสเอาจริงแล้ว เข้าขาดีกว่าไหม ใช่ครับก็คือเหมือนเป็นตัวที่ต้องเดินคู่กับทางด้านของซัมติง ใช่ ด้วย ใช่ ส่วนหนึ่ง เขาแบบหลอนๆละดู เจส พร้อมเพรียงกว่า โอเค ในการไปอะไรเงี้ย ส่วนบทสัมภาษณ์บางส่วน ขออนุญาตปิดเพราะมันมีเสียง ทุกคนเห็นลิงกับพายไหมฮัลโหลฮัลโหล เล็กไปไหม เล็กไปหรอ ไม่เล็กไปหรอกขนาดลินยังบอกไม่เล็กไปเลยใช่ไหมลิน ผมใหญ่นะครับ เนี่ยลองเข้ามาดูสิน้องชาย โอ้ มันต้องอยู่ตรงไหนอะหน้าติดจอกำลังดีครับ ตรงนี้ปะน่าจะแถวๆดีพายคิดว่า คอลอย ทั้งดินทั้งพายเลยคอลอย เดี๋ยวรอลินนับวิ เดี๋ยวค่อยหลีกทีแล้วกันนะทุกคน ให้ลินลีไม่ดีกว่าเหรอ ใช่เหรอ แล้วมาเรารับแบบ KC KFC คุณภูมิสวัสดีค่ะ ดีค่ะคุณนิน ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะลินมีคนฝากทักทาย ครับ สวัสดีครับทุกคน ดีครับผู้ สวัสดีฮะฟู่ลุยคุณชายสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ถ้าพายหลับก็เตือนพายด้วยนะทุกคนทำอะไรก็ได้ให้พาย ครั ตื่ บ น แล้ว ลุย หลายรอบแล้วทุกคน เกมมันลุย มันตุตุ มันสุดๆเลยค่ะพายกลัวพายหมุนอะไม่ใช่หรอกทุกคน แต่พายคิดว่าวันนี้น่าจะไม่หมุนนะ เพราะว่าฝนไม่ตก แต่จริงๆถึงฝนตกมันก็ยังหมุนอยู่ดี คิดถึงอยากกลับบ้าน เอาลินไปก่อนไหมใครให้ยืม จะทิ้งหนูเหรอดูแล้วเหรอ ที่ไม่ทิ้งหรอก หนู นี่จะแบ่งเป็น แค่ สองส่วน เก่าสินะ อ้าว โอ้ จะแบ่งเป็นสองส่วน พี่ชาย ขอหันจอนิดนึงนะมันเอ้ยเอาใส่กล่อง ลินใช่ไหม ไม่ได้ ลินใส่กล่องไม่ได้ ถ้าใส่กล่องเดี๋ยวลินละลายนะ ไม่ให้ ทำไมหนูละลายอ่ะ ลินเป็นวิปครีมไง อ๋ออย่างนี้นี่เอง เหมือนอยู่นะอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณเอ ไหน ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนพายขออนุญาตขยับไมค์ให้แบบตรงปากพายที่สุดพายจะได้พูดเสียงเบาๆลงนะทุกคนเฮ้ยนาวิ คุณน้ำแคสเตอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ช น้ำวิ มนะครับผมเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟครับมาสเตอร์มาดริดครับคู่แรกของเราครับในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นศึกระหว่างโซนฮะแปซิฟิก บอกเลยว่าเดือดๆนะ นี่4ทีมสุดท้ายของเราแล้วนะครับศึกระหว่างโซนมาแต่ว่าซัมติงขอโซนไปก่อนนะตัวแรกลากเกียร์นี่ฮะโค้ดได้ข่าวว่าเลือกมาใช่ไหมขอเปิดไปก่อนแล้วตัวที่2ตามมาจากฟอร์ดมาเก็ตเก็บไปที่โอแล้วก็โดนยัดมาที่จังบอลเย็ดไงคอนโทรลเลอร์ที่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่แถวหลัง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่ว่า จู่ๆหาย ติด ช้า นิดนึงนะครับตรงนี้ ว่าแต่นับวิ สำหรับทางด้านของมอนเย็ดนะครับแหมพี่ลิงนะ มีลิง มันจะดู มีคนเปิดนะ เฮ้ยแต่ดูวีตายไปสามละ ทางสะดวก เกิด ห อะไร น่อยนะครับ ขึ้น แต่ว่าสถานการณ์ของพิซซ่าราวนี้ของเจนจีไม่ดีเท่าไหร่ครับ เสียง หลือ ภาค แค่ ดัง สอ น่าจะเสียง ผู้ เกม ล่น เบา ท่นั้นอง ใช่เสียงภาคดังจริง แอก ทุกค สิบ น เล่นเลยฮะจังหวะแรกเมื่อสักครู่นี้นะ ยิงคอร์สไฟกันตัดตรงหน้า น่าจะ แหลมเนี่ย เป็น ยังไม่ทันจะข้าม แค่ช่องไทย ตัด ใช่เหรอ ดักโคเวอร์ของมอนเย็ดเลย ใช่ครับแหม
เพราะปกติช่อง รักใครเชียร์ ห ใค ลั ร กเสีย เนี่ย ง ผม เกม พิมพ์เชียร์กัน ดังมาก ได้นะครับที่1และที่2ของ ทุ โซ กคน น อยากดู แป ช่องหลั ซิ ก ฟิก ไหม มาเจอกันนะครับตรงนี้โผล่มาเรียบร้อยครับดาวไวได้นะของติ๊กเจอร์ไป โอ้ สุดท้ายเป็น สวยครับ เจ็ดปิดงาน clean คา ฮะ รอน ตาย ฟอ ห้า เรส เหลือ ครับ ห้า มาตั้งแต่ในราวแรกเลยครับพิซซ่าราว เอาเรื่องฮะไง แต่เสียงเก แล้ว ม ดู เบา ด้า จ น ริง บน นะ นะลายชื่อ ของไทย ทีมนะ เสียงนัก ซ้าย พากย์ โมเดล ดังมาก ขวาเย็นจีฮะ อืม เป็นอันดับที่2ใน APEC ช่วยเพิ่มเสียงเกม กั ได้ไหม ทีมหนึ่งเป็นอันดับที่1 คุณกำลังจะบอกอะไรผมหรือเปล่า ทำไมฮะ จะเป็น 2-1แต่ว่าเด็กชนะเหรอ 2-1 ข้างบน คลีนมาก เอาเรื่อง ผมได้ยินแต่เสียงนัก แปซิ พา ฟิ ก กแปซิฟิก อันดับที่2ก็อันดับที่1ไง ใช่ ได้2แผนที่ก็คือเป็นว่าเหล็ก ใช่ 1แผนที่ เอ้ย หมายถึงว่าเลขมันล็อกมา แหมเขาเรียกว่าอยากให้แบบเอนเตอร์เทนกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เราช่วงกำลังง่วงนอน แล้วก็ขำขันกันก่อน ถูกต้องแต่ว่ากรีนชีตมาฮะราวแรกเมื่อกี้เปิดมาได้สวย ได้ มาก ยิน ครั แต่ บ เสียงนักพากย์จริงนะทุกคนเดี๋ยวพายเปลี่ยนเป็นช่องหลักให้ เดี๋ยวรอราวนี้จบก่อน ครับและจ่ายพารานอยามาแบบนี้ไก่ดิ้งไหลโผล่มาหลังนั้นของเพรสเซนคลาวไหลเข้ามามอนเยสได้ก่อนหนึ่งเรื่องของเมดิโอไปโดนเฟสเซนของลาเคียเหมือนกันครับมอนเยสครับ ใช่ครับยังมีดาวไว้ข้างล่าง โอ้ รีโหลดแล้วดรอปลงมา อุ๊ ที่ ย ใต้บ สวย นเมื่อกี้ครับโอ้โห สวย ตั้งคนตะเกียบพลาดไปแล้วมีดาวไว้ด้านล่าง2คิวกับซัมติงคนละ2เป็น4คิวรวด คลีน จาก มาก อ่า พายขออนุญาตเปลี่ยนช่องไปเป็นช่องหลักแล้วกัน ศูนย์นะตรงนี้ มันรู้สึกเสียงนักพากย์มันดัง โอ้โห กว่า คุณผู้ เสี ช ย ม ง ครับ เกมปกติเสียงเกมมันต้องดังกว่าเสียงนักพากย์อืม But do you know who he is? But Yes, the I sync do. game He-ต้องดังกว่า he just lost his gun. It's now been given to something, and he's bought a judge to replace it. So that, again, if you're Oh, talking God. about if you're talking about Forsaken, he's basically answered the question himself. Well, it looks like Okay, we're going to he be using made that dash very early on for something. He's getting aggressive. Wall goes up. He's ahead of it. Looking to take someone down. He got the shot off. 10 HP left on Meteor. But that's the one problem. If you're the one taking contact with that outlaw, you're not going to kill And they the have player. Sky. You need to get out. That's the thing. They can just heal him back up. So that it's actually That's not yeah, but that I problematic for what was an early battle. You can already Oi, see heading over in that the demon. direction. Munya is going to get aggressive as well. Bear in mind, this purchase is fairly weak for PRX. Normally you'd see a Oh, rifle or two in the mix, but this is just SMGs. It can work, more so on Split than probably any other map. This crossfire is fairly nasty, but that's the thing I've really enjoyed about Gen G. They've been methodical. They've been careful throughout this tournament. They are not one of those teams that are just aggressively running in and blitzing their way through rounds. They can. They have the skill to do it, but they're always, especially in these sort of rounds, very careful. And it looks like caution's paid off for them. Whatever noise they made on A has sold it to PRX, who are now running the gamble on an A stack. Of course, there's an outlaw there that could be retrieved. I doubt it even will be. It's quite far up, and the player that will pick it is in heaven, because that spike plant should be coming down in a little bit. PRX, hear no noise, see nobody here. เองเคลียร์นาดีก Flash ว่า still ช่อง on ไท the ย buy ใช่ that ไหม could be พาย used ก็ to คิดเหมือน clear กัน outside of it. But this late on in the game, you're just going to sit there, hope they dive into you. And as we can Nice. see, they've gone to the exact other side of the map. So for PRX, แฟดเช็ค you know, it's hard to get back into a site with these weapons as well, especially a site like this where pretty much every fight on the way in is long range. See, normally you is talk okay. about, okay, maybe going down to the spike or just trying to hold for exits, but I am waiting for Forsaken to attempt to try and blast back through something, and already, Mind Freak taking a lot of control. Now, Texture in a fairly solo position. There's a chance. There's the blast packs already, and there's the judge. Exactly what Forsaken does. He got a rifle, but it's very short-lived. Well held by Gen G with a little bit of chaos. ภาพเป็น I เบร mean, they กทุก spread คน themselves out there, lots of space. So even when that judge gets up close, he's only getting the one, and it's an immediate drop. The rest of the players easy to deal with when you've got that kind of weaponry advantage and you're not caught out โด of น position. จัดแต่เด็ก 2 to 1. It's a fairly bog standard start to the game. Pistol win for PRX, follow up, and then they lose. I mean, the one thing that we'll say is that maybe that third round could have seen a bit more damage out of that side. But again, they did gamble on a site. It didn't work out. This is what happens. The opportunity, though, to deal that damage here is we get the operator out on something right away. And the shot is not landed, but yes, good for one and drop the B site under threat. เทคเจอร์ตาย But อีกแล้ว Gen G back off. The whole time they've been leaving Meteor outside of A to catch a rotation. He hasn't found one. นี่ต้อนรับ But คน one มา can ใหม่ assume นะ that rotation's going on through the spawn right now if you're Gen G. They don't know that Mind Freak's still very much close. Yeah, they also flash mid on the defensive side, so they have the information that there was no one there, so they're able to gamble an early rotation in towards this A site. Forsaken
still with the judge, is just going to make sure he keeps control in mid, but it's slightly more stacked up than you might expect. The only problem is he might get caught. He's switching between utility. Finally, won't pull the gun out, but the aggression of his teammate gets absolutely nothing. And wow, there is the floor of the judge. Not going to find anything more, and for something, I hope to God he's going to say. It's not the round you want to see him throw his life away for. Is it a 1v3 with the op? Possible, winnable, but ลาวปืน not พ to กนี่ be. คือเป็น He had ตัว a เล็ก few มือ more ขึ้นอยู่ kills แต่ along ต้อ the งดู way. ลาวปืน A few more จริงๆดู orbs ลาวนี้ picked ก็ up, ได้นะ something like that. Maybe risk it with the blade storm, but even then, the op is just so expensive. Doesn't want to throw it out. For Gen G, I think they're sort แล้ว of วันนี้เน็ต realizing ผมไม่ดีแทน that รับ they โชค heard the ต่อ op earlier ตำนาน on, right? They know that it's in play right now. So they're gone spread out. Already sending ขออนุญาต Munchkin to ส่ง try ต่อ and find ตำ this นาน player, and based on the time, it ตำ looks นาน like นี้ he เพื่อคุณ might be safe. They'd ตำนาน have เน็ต to หมุนนี่เป็นของคุณเท่านั้นนะ start hightailing it in that direction now. So an op for the next round, but just look at the credits Oh, that's on a lot. PRX. It's not like they're going to be able to fully recover into a standard buy. I think the pendulum's kind of swinging in Gen G's favor now at 2-2. Economy's under their control, and ults will come online soon. Yeah, and as I said, when we saw them play against CDG, they had a really stellar, aggressive and confident defensive side. So I think for them, any sort of grinding out of these early rounds is going to be really important. Sure, you're still going to have an operator onto something, which alone can be enough to cause issues in the round. But as said, they've been methodical. Their utility's been good. They instantly had a snake เสียง bite ใครหัว to ล้อ deny แห้ him that early aggression. It's เสียง expected ดั at ง this มาก point. เลย By the looks of things, they may even just be going for an early A take. They are อย่างเงี้ย all set up outside. ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้ขึ้นอย่างเดียว I liked what I saw last round. I don't know if you caught it in the replay, Tom, but a fist bump into a high five. See how many high fives there are for Gen G after this one. They've got a lot of space, but that flash was perfect. Deadly from Divide, and he's managed to slip away towards the elbow. Another fight. โอ้ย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  And he's actually got a teammate in there. I don't know if they've seen Forsaken, but they certainly have now at heavy cost. Smokes are down, but so too are the majority of PRX players. It's only something left, but he has that off. The 1v2 he didn't go for. The 1v3, it's tempted him. It's pulled him in for the fight. He hasn't found them to start off, though, and that dash already halfway up. Wants to close the distance. So many tough angles, tight angles to clear with this op in hand. And no idea there's a player up top. He's checking the right angle. Shot, but Lakia was close by, ready for that play. ทายว่า Third round น่า found จะ for Gen G. น่าจะ They're สู running สี away อะ with this early เพราะ game. ว่าเปเปอร์เล็กก็เล่น Still ดีอยู่ a นะ close round for what เขา was แลกกัน invested. ดีอะในท้าย That ใน was ท้าย a decent stack up in the early stages for PRX, just basically Oh having the my. majority. Oh my, oh my. And somehow managing to dodge some shots that I วันนี้ don't เขา really know how แล they กกัน did, ดี but นะทั้งสองทีม bringing เลย it down to just แลก one 1 player แลก 1 แลก surviving, 2ตลอดเลย keeping that economy a little bit more สายเวทอาจ honest จะ for เยอะไป Gen หน่อย G. นิด And นึง well, you see the danger of how fast do this man is 50 with the operator. The Yin problemที่อยาก though ได้ is แบบ he's นี้ not going to บ้า be ง able to have it ไม่ for ได้ this ไหม round. They didn't have the extra finances and the quick trading again. เอ้ยหมุน ยากจังพี่ชาย พี่หมุน The เหรอหนู fundamentals หมุ of นไหม Gen G, sublime. 1 kill, 1 death Ay, as wala. well, so he's still Ay, 2 away hindi. from a blade storm. ไม่เป็นไรเดี๋ยว So ค่อย we're รี down to just that rifle. But as we Yeah, said, the ultis were coming online. We saw the Seekers Saklay used lagi. by Lakia, Saklay finding a lot of lagi. information. This time around, PRX have theirs, but also a showstopper online. That's a big weapon to have in the back pocket of Forsaken and could play a role later on in the round for Gen G. You can see their spread. This is a full default play. At this point, they're expecting PRX to make some adaptations and to throw out some of that signature early round aggression. Still hasn't happened though. They're happy to bunker down and wait for that push to come through. Like I said, the other problem here, Gen G have a lot of credits built up. If PRX lose this round, it's going to be a skyrocket. Oh, maybe ไม่โด when. นอะไรเลย That's not the Yes, start sir. they were looking for. 2 players down immediately. Forsaken's been a hero before, but down to just 5 HP. That's not really going to work too well for them. And the Seekers ตัวสปอยยับทุกคนมัน went เร็ว towards mid, but also in towards the A side. With the realizations there eventually, ถ้าน้องจบแล้วบอกพี่นะ Mind Freak can win this battle. It could be huge. I don't think they're going to expect him. It's such an obscure position to be in, but then it's almost revealed. Divide, though, has done well. Bringing back 2 kills. The spike just about making it to the site, and it is going to bait in. Nice work from the side of Munchkin. ใครเห็นหน้าดาว Teaming ไว up with texture. It leaves เฮ้ยหมุนอีกแล้วหมุนอะไรเนี่ยฮัลโหลตู่ทำไมสตรีมฉันมันอัปเดตเหรอ this man who did get healed up early in the round, but might just be able to clear, shoots it into the Viper's pit, but actually, Munchkin's just teamed up with his team. เอ้ยอะไรอ่ะ ไหนแล้วพี่ He ถึง just ไหนแล้ว left เหรอ it. หมุนอีก Doesn't แล้ว even ล่ะ mind about the pit. I don't know if Forsaken realized it, but it doesn't even matter. Loses the fight to his counter raise, and the march continues on for Gen G. Gen G are having กำลัง
กำลังรีเพย์อยู่ shreds. ดู We're seeing ดู elements ดี of ๆได้ that ยัง team ไม่ play ถึ there ง from PRX. 7 ราวเลย We're ทุก seeing คน individuals win หมุน some of อี their กแหละ fights, but it's not Hello. enough right now. Gen G have come locked and loaded with a ดูดีๆยังไม่ถึง7 ราวเลยทุกคนหมุนละถ่ายรีแล้วนะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นได้ซัมติงปะตอนที่แบบตายอ่ะน่าเสียดายจัดลินนับวิให้พี่ได้ไหมเขาเพย์เขาทำเอาอยู่ใช่ปะ 20 19 18 เอ้ยเท่า 17 สบาย 16โอเค แต่วันนี้ยังไม่น่ารำคาญเท่าก่อนหน้านี้นะทุกคน เท่าไอ้ไรก่อนรายแรกอะรายแรกน่ารำคาญจริงทำมิ่งแย่จัดวันนี้จริง แต่ก็ได้ดูครบราวนะพายอาจจะดีเลย์ไปบ้างแต่แบบก็ได้ดูครบราวนะพายต้องขอโทษทุกคนแทนเน็ตพายด้วยนะ พยายามแล้วนะโอ้ยลืมเปิดเพลงลืมเปิดเสียงด้วย versus PRX, but PRX also do very well in those late rounds. Players like Forsaken previously bailed them from so many situations. Now, weaker weapons like we said, and close range surprise factor is probably the best way to find value. Mind Freak has at least picked up one, but Karen is making this one look easy. 3 kills already under his belt, 40 HP, อย่าละ and he's สมุก tucking ล in ง the ไม้ corner. ตายชัวร์ It looks like he's going to get this one easily with Mind Freak drop. That's his That's it. 4th kill of the round. A confidence builder if ever I've seen one. And that's the last thing that PRX wanted to give to their opponent. Again, not talking about them losing the round. That's expected. It's the amount of players still alive on Gen G. They're farming credits by the minute, but something has picked up one more. 3 to go. One hell of a play if he made it. And it ain't going to happen. Look at that firing squad down below. Yeah, I think against any other team, maybe it'd have a chance, but Gen G have been so good just playing off of each other, trading effectively. They don't even lose another member of the squad. 5 and 2, and I love the sort of switch up in tempo, especially in these anti-eco rounds. They're not allowing their opponents to really figure out anything that's going on. You have the instant TP to the back of sight, information clearing things out, the rest of the team quickly execute, and Karen actually sticks around. He just keeps the spot, keeps the control. My God. Doesn't allow anybody to get too far ahead, and he even takes himself 4 kills while he's และ at ซัม it. ติง So มี why ออ not? ฟไง This is definitely where on the side of PRX you start to feel that mental pressure applied. Defense has been tested again and again. They failed the test again and again. 5 in a row for Gen G, and now ultis are there. Showstopper fired off, and Munyet had no chance. No smokes for the way back through. No paranoia to play with. Still some flashes on Divide, but PRX set up with a man disadvantage on a retake. Seconds into the round. Yeah, it's not going to be easy to get back in อยู่ here. ตรง As นี้ said, เพื่อน they're not bad in these 4v5s, but เอ้ยทามมิ่งสำคัญ เอาอีกแล้วเหรอ Gen G are even better in the 5v4s. Opener again. Karen takes down another Forsaken, trying his best, but he's almost dead. It is, and well, Blacky and Meteor combined might be one of the fastest rounds we've ever had in the VCT. That was so quick from Gen G. And you could just see the more the confidence build, the faster these takes are getting. Gen G getting opener after opener. They've used a จะร้อง Huge. Hey, got them the spaces around prior. And then Karen got 4 kills. That's why it's back online. Well, this has to be a crushing one for PRX จ off ริง rip. ๆ เราก็เห็นมา Because ตั้ง again, แต่ they're วัน left to แรกๆ แล้ว weaker ล่ะทุกคน weapons in เรา theory, ก็ but รู้ they've กันอ actually ยู่ managed to mix a buy with light shields and ไม่ full ต้องพัก shields ทุ on กคน something because he มัน doesn't ตั้ง need นาน a แล้ว weapon. He's got 5 knives locked เห็น and ตั้งแต่แป loaded. ซิฟิกแล้ว We'll see what he can do with those, but the reality is, Yeah, the momentum is very much in Gen G's favor. The economy is riding high after เขา several สูงกว่าจริง reinvestments. นะ Just take a look at their credits on that right-hand side. It's looking pretty for a เขา number ต้อง of เรียกว่า rounds อะไร to go, อะเขา maybe ก็ for ค the ง rest กำลัง of ปรับ this ทีม half. อยู่แหละอยู่ในช่วงปรับ Still ทีม possible for a 6-6 scoreline, but it has to start here with a much better defense. Now, we talked about some aggression from this PRX side, seeing it early on in rounds. So with a minute left on the clock, they're going for it. Good paranoia, but the fights don't go their way. Gen G winning out every single one. There's no competition, Tom. Barely a lick of damage done, and what is negated by the heal.
This is a disaster. Something might be able to save them. He's made big plays before with the blade storm. There's one, and not two. Damage, but no kills. Oh! Money has a chance. Somehow this has come back into a winnable scenario. Just need to hit the bullet. Oh, that's so fun. นิดเดียวแล้วหมุนถูกจังหวะ A nice try. ต้องกด F5 ทุกราวเลยปะ แล้วประเด็นด่านตั้งรับ เฮ้ยหมุนถูกเวลาจริงๆเลย Sure, the utility from PRX was good on. โอ้ยเน็ตฉันจะหายไปไหนเยอะแยะเนี่ยฮัลโหล A couple of the players, but the deeper players were so ready for that push to come in. It ends up being quite an easy fight. Not even close, guys. Not even. เอ้ยมาละคำสาปแช่งแหล่งเวทEUมันให้ตลอดต้องรอ Yeah, like I said, there was no chance of them losing that ตื่น clean. ช้าไปเอาเปล่า I thought something would be the hero, but one yet they complimented his calling and his play in the video we saw earlier, and I can see why if he's fragging out like that. But again, close but no cigar. 7-2, Gen G finding next to no struggles. Close opportunity for PRX to clutch it, and this could have looked very different, but instead they're on an eco. They've already lost something. Stingers to play with. อุ้ย Sheriff unforsaken. And Texture's got confidence for days. He sees an eco and he's diving down into vents after them. The thing is, they've got so much control towards mid that they have to just be wrapping out from another position. But look how passive the players are. They know that there's going to be weaker weaponry, so they're just not giving them any of the close range fights. ดูไรก็หมุนหาปรับ There's not really an 240 ยังห easy มุน way to kill ไม่ him. น่าเป็นที่พายเลยละเดียว Maybe there is. Somehow Munya got past all the defenses. ไม่น่าเป็นที่ Even พาย still, นะ though, ดิ his post-barn looks strong. Nade still หรือเป็น available. ที่ They've พา been ย taking these sites so quickly that they've had no problems just having late utility. Wow, the time almost looks like it's gone. Trying to bait some space, but it's all too easy for Gen G. Another 3-man player เฮ้ยกดผิด surviving. ทุกคน 8-2 on the board. my bad เปิดปิดจอ my bad Needing a 4K to get it across the line. It's not what you want to see. Early on in a series, on a map that previously Gen G got absolutely obliterated ขอ on ได้ดู within แบบ their ครบ region. ราวก็โอเค Now they ละ come to วัน the เนี้ยไม่เอา international แล้ว stage and ขอแบบอย่า They หมุน might เห do มือ one นครั้ better. งก่อน yeah, 13 for us, well 13 to you. Opportunity here at least to shut down the first and the second one. Yet does เอ้ย rockets อะไร on อ่ะ point. And with Lakia down, it looks like PRX are set to finally put another round on เกิดอะไร the board. ขึ้น Long have they waited. It's Karen to try to challenge, and he got an มีแต่นัก opportunity. ไล่เว But it ท was shut เกม down นี้ eventually by something with โชว์ only สต็อป one เปอร์ฟูซา stack. เข็น It's an easy win. 8-3. มี PRX แต่นักไล่เว finally ท back on the board, but เจนจี hell เล่น of ฉ a ลาด distance ใช่ทุก yet ค to น go. เจนจีเล่นฉลาด Yeah, and again, ตั้งนาน it ละ comes off พายรู้สึก some ฟอร์มเจนจีคือ individual แบบ brilliance out of เล่นแบบแก้ Forsaken. ทางเก่ง Definitely มาก had support. I think he doesn't get that kill if it's โห not ถ้า for เมื่อกี้โฟ Munya ซาเคน being able ยิง to ก็ kill คือ off แบบ the close ตายจ player, ริง but ด้วย it's at least a สวัสดี breath ค่ะ of คุณ life. ดอก We've ฮัล seen โหล them have ทุก strong คน attack ยัง and หมุน halves อยู่ไหม before, พายถาม so จริงๆทุกคน even a ยัง sort ห of มุนอยู่ไหม 8-4 scoreline wouldn't be a complete death เอาแบบทุก sentence. คนอะไม่ใช่แบบคนเดียว พายจะได้รู้แบบ Looking ว่า at เอ two อต้อง operators แก้ on the ยังไง attack, ต้อง though. ทำอะไร Obviously, it's something that can be dropped, but they are waiting for aggression here, and it's coming. It's coming. They ain't waiting, and those ops are elsewhere. น้องคิดว่า And that กัน mid ได้ control's กี่ going ราว to be ถึงจะ completely รู้ conceded. The golden gun on Lakia. แต่ Good สี to เท่า see ทุน him showing up. Really กัน swinging. ไม่ I think แย่ he's currently 12 Yeah, and เลยแหละ 6, พี่ 2 KD on the ก็ board. มันได้แค่ Chance to ดี push อ่ะ even further at หรือ 8-3. จะเอาก้าวสาม PRX tried to mid push, got denied. Now it seems หรือน้องจะเอาก้าวสาม they're caught. 1 foot in the grave. They don't know whether to continue on that aggression or reset for the later play. And Gen G have not made a decision. With a minute 5 seconds on the clock, they don't need to rush. They're holding tight, waiting for PRX to make the mistake. They're so Team nervous and so Design. big within the smokes that are placed. Most of the time, those smokes are being put down by ทำให้คน Munya just เชีย to ร์เสียความรู้สึกกับพว deter กเนี้ย aggression, which is exactly what it's done. ใจเย็น Might have a เขาก็ fight พยายามอ because ยู่ they're so passive. The Lin. operator could be so valuable here. There's no one on the backside once again, but the spike is looking to wrap around in the other โอ้ direction. ไม่ได้โอ A peek out from อุ้ย something. โอ้ Oh, ดีนะ I think Meteor has seen him, but เขาถือมีดพอดีซัมติง won't เกือบ matter ตาย too much for เฮ้ย now. Gonna activate the dash. Something goes peeking, but now I'm just looking at that timer. TP into the backside once more. It's been cleared out, so the spike will be able to go down. This almost has to be a complete retake. Oh, nice shot by Lakia as well. ตีกับแมว There's his 13. Spike drop. And
opportunity indeed with that spike down. 15 seconds left. It's time for Gen G to get a move on. Munchkin has to step out from that corner, and he's been caught. They need to dive on that spike and get it planted. PRX ค are ลี in their way. นมากค่ะ 4 rounds at the half. It's not a death sentence, like you said, Tom, but certainly nothing to celebrate. This has been a strong performance from Gen G. Lakia leading the charge, and plenty more left in the tank for this second half. You have to hope that PRX have got something special planned on their attack, because this was a really, really rough scenario for them to have to fight back. เขาโดนกดดันเรื่องเวลาทุกคน มันก็เลยแบบวิ่งแถวเดียวกัน มันเป็นเรื่อง There's ที่ช่วยไม่ได้ definitely นะ still ทางเจนจี opportunities. Even still, though, you said Lakia's performing. เล่นเวลาก็เงี้ยแหละ แล้วเพเปอร์เล็กเขาแบบย้ายไปย้ายมาสแต็กแบบสแต็ก1สแต็ก2ไงพายกลัวคือพายเป็นคนเจิมอะไรแล้ว ผู้เล่นเขาจะเล่นไม่ค่อยออกอะทุกคนพายเลยไม่ค่อยอยากเจิมเท่าไหร่พายจำได้เลยพายเคยเจิมใครไปนะทีมอะไรอะ PRX เหรอพายไม่มั่นใจเจิมชินไว้ชินยิงไม่ได้เลยทุกคน ผู้เล่น จะจาพริกเผ็ดๆให้เจนจีสักทีมันหมุนที่พายใช่ไหมทุกคนมันน่าจะหมุนที่พายไม่น่าหมุนที่ทวิตมันไม่น่าหมุนบ่อยขนาดนั้นอะทวิตอะถ้าหมุนบ่อยขนาดนี้คนดูคงตีตายแล้วแหละแต่หมุนแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเคยเจอสิ่งที่หนักมากๆกว่านี้แล้วยังไงล่ะฉันน่ะผมเจิมทีมตรงข้าม2-0ตลอดไม่เคยโดน2-0เลยแต่เคยมีแพ้อยู่น่าจะเป็นแล้วแต่ฟอร์มทีมตอนนั้นด้วยแหละพายคิดว่าพายไม่ค่อยอยากเจิมเพราะว่าเจิมแล้วมันเหมือนเราคาดหวังไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไงทุกคน เล่นเจิมหมดหน้าตากแล้วแหละเอาจริง Right home about last time was something diving into sites. The thing is, he had a Yoru causing a lot of chaos for him. Now it's a little bit more conventional, but that's never the name of the game with PRX. In he goes. Something's looking for a fight. Paranoia is perfect. Snake bite's even better. And with 1 HP, Lucky doesn't stand a chance. The rest of the squad comes in to save him. They ended up falling to 3 versus 1 with Meteor left standing and his back. Whoa! Open, that's a mistake. This was a costly one too. Yeah, ช็อตนี้ออกอากาศ needed to นะ hit มา that ที headshot at the end. It looked like there was เขา a เดดเลย round เราเลย where แบบยิงไม่ทันใช่ไหม Meteor managed to turn that back. Even still, though, it is the pistol round for PRX, and that is the thing. Even with this compositional change, the thing that it adds is firstly, you're going to have that paranoia available for Munya to sort of set them up in, as we saw at the beginning of that round. But also, it just almost, we're going to continuously see the switch up of who's going in first. So you're going to have Forsaken sometimes taking space for something, maybe if he has that operator in hand, and something in that round taking space for Forsaken. They are a deadly duo, whether the Yoru's there or not. There's a reason that they went to this comp after all. Nice shot by Meteor. Opportunity for more, and he's landed that shot as well. Forsaken's very low, a big help to any teammates that end up taking that fight. We may talk about the Outlaw, but this man's making it work with the Marshal, the cheaper weapon. Okay, an opportunity if they had have spotted the player in the corner, one yet though, able to deliver the killing blow. Mind Freak fell to a snake bite after being... Oh! What is that push from Meteor? You will rarely see a man with the goal or the gumption to do such a thing. Karen, 1 versus 2. A serious opportunity. Yes, he's far away, but that might mean by the time he gets here, he could pick up a weapon. แล้วเลือดเต็ม2 คน That's the thing. The blitz แล้วเขาไม่มี plays of ปืนไง PRX ทุกคนอ้าวหมุนนี่ไม่นะ so fast that there's actually still loads of time. They don't need to over-aggress. They've just thrown out the guiding light, the flash to get them
A little bit of extra information. Still no weaponry found. Now, Karen does have himself a paranoia. He's brought up his full belt of utility. น้องเขาร้อนตั้งแต่ He EU can แล้วหรอ somehow ใช่หรอ isolate one of these jewels. แต่ EU มัน For now, at least, it seems like he's waiting for that site to be taken. Smoke will give EU that มัน away. The aggressive spike being อะมัน planted. เล่นไม่ Now ค่อย he น่า will รั look ก to อะ try and คือเขา see if เก่ง there's any นะ gun แต่ to แบบ be ว่า had. And เขาแบบว่าใช้บัฟอะ Thank you, ดี Getty. บัฟแบบว่า We've got a ซ้ำแบบว่า bulldog ยื to น play ข่ม with ขู่ 100 อะไรอย่าง HP. เงี้ย A paranoia still online. Both smokes. อุ้ยดาวายโอ้ไหม Timing ล่ะ is key. And they สวย slice ค่ะ in together. That's a nice 3-2-1. cleaning Perfectly on cue. They won the round. นี่เป็นด่านบุกไปแล้วเหรอเนี่ย ใช่หมุนสักทีหนึ่งเพื่อความสบายใจ Close range, using it like a shotgun. That's not going to feel great. And the other player died to a snake bite. So few kind of random engagements that ended up, well, rocking the boat a little bit เก่ง for มาก PRX. We'll see how they recover. when the thing is as well, the player you really don't แต่ want มอน those รู้ ults สึ to ก be ว่า going ม over อน to his พอ meteor. มาเล่นแบบ 3 away ตัว from ส the โมก Blade Storm. หรือแบบ Even just ที a ม bit ส of โมก damage ที่ in ไม่ this ใช่เว round, ล and ลิ he'll ต have เล่น something for the next. เข้ามือขึ้นเยอะ This นะเรียกว่า purchase อะไร from อะ PayPrex สบายใจ has ขึ้นเยอะ players ไม่รู้จะ now พูดไงดี fairly low on cash. You've got Forsaken and Mindfreak น้องอาจจะเกิดมา down เพื่อ at สิ่งนี้ 150 credits. So for the next round, they might be in a little bit of trouble. Forsaken, though, he's just gone walkabouts. He's sprinting after Lakia, but he isn't going to be able to land the shot. And at least for now, it's only going to be the control that's lost for Genji. No heavy price tag associated with it. พี่เห็นสีแดง Down นึก at ว่า This is an เอ้ย uncouth hold. Two players and they're เอ dropping อ landing on each other's head. It couldn't be easier for ก่อนไป Lakia. ส่ง Signed, sealed, and delivered to this man with the heal up for his teammate. ตอนเบน Munchkin's จี้ gonna be อ๋อ ได้ได้ in ตอนที่ fighting form. เบ And น in จี้ a ลุกขึ้นแล้วแบบ 5v3, โยมวันเย็นใช่ไหมตอน that's ที่เขายืน another ใช่ปะ nail in the coffin for PRX. Tagged up a little. Oi. Range fight, and what an adjustment from Munchkin. Clinical. As now there's only 2 attackers standing. Their chances are looking pretty slim. Yeah, he almost killed Devi through the screen as well. So he's going to be ถ้าตัด half เขาได้ HP สัก entering the 3 site. ตัว They เขา don't ก็ even ไม่ know มี the เลยนะ Munchkin's there. A perfect โอ้ย reposition. เราด้วยไม่ใช่แค่ This เขา might be a flawless return to form as Devi's the only man left standing. เจ็บไหม A 1v5 scenario. Talk about can he do any semblance of damage. As said, they invested some extra credits into this round, so the next round's not exactly going to be pretty. Wouldn't normally talk about saving, but I think actually holding onto a gun here would have more value, and he's just been seen. They know exactly where he is เอ now. อสลิงม I หัศจร imagine ร there's ย์ going to be pressure placed onto this man. Blast packs could be โหดเอาไว้ thrown in, but it's just going to be แบ the บว่าแย่มาก entirety of the เดี๋ยวเขา squad โถม looking ล to งมาแน่ just เลยอ่ะ jump down upon him within those last few seconds. Well, it's not even needed. First one gets the job done, and Gen G will extend their lead. 5 players alive, you know. จะแบบทำให้เล่นต่างกันเยอะมากใช่ใช่ since the very beginning of some of these halves, Genji haven't had a problem when it comes to economy. คือตอนแรกพายเข้าใจว่าน้องมอนอ่ะเขาเล่นเป็นเมนดูเอลลีดอยู่แล้วตอนแรกอ่ะพายเข้าใจ They get a decent พาย buy เลย out แบบ of อ๋อ it. ทำไมเขาถึงแบบเล่นทำ Weird if you look at the timeline. You lose the 3rd แต่แบบ round เพิ่งมารู้ after ที่หลัง winning ว่า the น้อง first แบบ 2. อ๋อ What's เป็น the issue? เมน The ส issue โม is ก the หรือแบบ damage เล่นส done. โมกอยู่ 2 แล้ว players อะไร alive จะแบบอ๋อ coming out of both of those rounds. It meant เฮ้ย constant reinvestment, and PRX now left with a stinger and a sheriff. Light shields on most players. Some heavy disadvantages to play with, and that orb, well, I mean, it kind of has worked because Munchkin fell into it, but not doing exactly what they It's not intended. going to cover up above. They've had to re-smoke it. Again, an explosive start to the round. Almost a kill. Well, I say almost. Could have been only 3. That's exactly what PRX does. These fast-paced plays into the site. As mentioned, this was a weaker purchase. They had some pieces missing with that Sheriff and Stinger. Now, though, you look towards the players of Gen G นะวินนี้ก็ in this ก็ได้อยู่นะ 2v4 scenario. Flash is already going to reveal Texture's position. And they've spotted Karen as well, although I say น้องไม่ that. เห็น The peek out never really came in. The player behind the back มุ of ม the ก้อน site มันบังพอดี should have probably seen him. Now it gets a little bit more interesting. Space given to อุ้ยส Texture, วยค but รับ it's both ไนเชอ shots รี่ landed by ไม Mind ฟี Freak. He's been quiet so I'll be far, so. but popping a couple of heads with the Sheriff isn't วาง going to เป้า go ตรงไหน amiss. หัวเปเปอร์เล็ก This ตร is งนั้น definitely the time to Pepper wake Lake ชอบเอา up. หัว You เข้า know, เป้า we อ่ะ had ดิ the same caveat coming into the last half, and then Gen G ลิ ran นนำ away with it ดีได้ here. ไหมอ่ะ A challenge early on, and more importantly, a challenge with so many weaknesses on the board. I mean, this was a round where you have a couple of rifles, and what ends up winning it is a stinger diving on the site, 2 kills out of a sheriff to close the round out.
Doesn't get much better than that. It was even a classic jumping around the corner to find one of those opening duels in elbow. It's also now, you've talked about it's 8 rounds in a row that were lost. An 8-2 scoreline. The difference is now just 2. That's how close PRX have managed to bring this. Going onto their favored side, the B site under serious pressure. Half the team still waiting patiently. ไม่มีใครดูตรงนี้ He's managed to keep me behind them. He gets away with murder. Brilliant from Caron. We talk about picking this player out of rank. He put the rank play into the pro play. And it works. You know, sometimes you just gotta throw out those curveballs. You're focused on so many different things. You don't think the Lunatic's gonna be up top, but my goodness, what a reposition from him. And clearly one that wasn't expected on the other side. And again, we fall back into economy discussion around this squad. They've been sitting pretty. They've been looking fantastic. They were able to obviously rebuy in this round because of the damage done early on. And well, they only really needed one of those rifles by the looks of things. A timeout called by PRX as they can now feel that it's getting very late into this game. We're at a stage where if Gen G picks up one more, they'll be knocking on victory's door. เห็นวับแต่ไม่คิดว่าจะวับไปตรงนี้หายใช่ไม่มีหรือตอนแรกเขาหันไปเช็คแล้วมันไม่มี ไม่มา ไม่คือพี่กำลังคิดอยู่ว่าตอนที่เขาหันไปเช็คอะคือแบบตอนแรกมันไม่มีแล้วแบบเขาเพิ่งว้าขึ้นไปแล้วแบบเพิ่งมีหรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้นะ แต่ถึงลินไม่หาวแต่ลินดูม่วงกว่าพี่นะลินดูพร้อมโดนกว่า เมียห พี่ นูง่วงมากกว่าทำไมอะ นี่รู้อะสงสัยโดนคุณชายต่อยจนลินง่วง โอ้ยคุณ Pulls out a crazy play and is able to win the round for them. ว่าเพิ่งเห็นคนพายไลฟ์ทีที 10 to 7, as you said, everything on the brink here. วันนี้พายไลฟ์2ไลฟ์ครับทุกคน Available. เวลาผ่านไป Side เร็ว blade storm as well for Meteor, but I don't know if he'll use that in this round unless he sees the value. An immediate setup for the paranoia, but this is a ruse. The spike is over on towards B. อุ๊ยโอ้โห Costly ruse perhaps. Forsaken. The decay is going to fade, but he's still half HP, and Munchkin finds it too easy to deal with him. One well-placed shot, and he's down and out. Now we need to see the return for Gen G as another is found. Something falls. 2 rifles still in play. Seekers still in play, and a few flashes here and there. 1, in fact, just on Divide. เข้าได้แต่แบบ Not a lot for them to fight their way back through with utility, but it's this man's position that might get them something. He's found another with the weaker weapons. This man's an animal. Oh, he's been put down. And for PRX, they look to take it elsewhere, but those yeah, steps are la. hurt. They're in position. Unbeknownst to them, you might have her trail, but well, it's a little more difficult to deal with her cleanly. Mind Freak, the last man standing, 1v3, and Munchkin's already spotted him. He's a known quantity with a flank underway. Munchkin just needs to buy some time, back off, and let his teammates take it. And gets this kill, he's got himself a Viper's Pit to play with. โดนล็อกจับแล้ว That's the thing. He's literally just playing with him because he knows that flank is coming. I really love it. It was brought up by Lakia in the halftime interview that he believes that like playing with someone like Munchkin has brought a lot of depth to his own play style. And you can just see the intelligence even in this round. He literally just pulled Mind Freak towards him. He had no plans to fight him at any stage. Wants to just play the higher percentage play. And that's why he can have been able to convert a lot of these advantages. And for PRX, a lot of the time I don't mind these gambles, but I feel like Forsaken has been one of the sort of glimmers of hope. So you were almost going, he has to get something, otherwise it's just now a push without him going into the site. And it didn't work with him. You know, the thing is for PRX right now, at an eye test, you might think it's not doom and gloom. 11 to 7, 4-round gap, it's not that bad. It's a chance for them to fight back, albeit here with weaker weapons, but they've looked good there. The problem is, they've won 4 of those 7 rounds off the pistol and follow-up. Like, the injection of rounds early half makes this look like a much closer game than it is, but Gen G have been dominating in rifle rounds. Now they've got 4 ultimates to fall back on, up against weaknesses, but no Lakia. A big opening kill for the side of PRX, as Heaven could now be theirs. Gen G might start to panic, might make a mistake, and with Munchkin inside the smoke isolated, that might just be the mistake they were looking for. Oh, this could be big! He actually switches away, and it's just going to be the shutdown, surely from Meteor! He starts off the round and ends it as well. 12 to 7. This map looking over, as you said, in terms of buy rounds.
We've barely seen anything. 3 of them, in fact. Well, guess แบบ what, แรก Mitch? ใครเลือกอะ They need 5 in a row. 5 in a row up against 4 ultimates. Only the Blade Storm that's gone. Like, keep in mind, Gen G have a full buy with Seekers, with a Viper's Pit, with a Showstopper. ยืนจะด้วยแต่พายรีกดรีซะก่อน Game ไม่ทันได้ because เห็ they're นคนยื winning น almost all of the buy rounds thus far. The closer rounds for PRX have been individuals, and they need to show up individually and together. 5 in a row needed, and the challenge already underway. Ooh, okay. Yeah, he put down early utility to try and slow this push a little bit, but the fact is, they underestimated the pacing. Lakia in the corner, but they expect it. He's stuck in the mud. Good utility usage in this round. It leaves now Karen. He's had some magical plays, but they know exactly where he is. Well, it seems so. Monia goes bouncing past him. Now there is a flank. กีมอนกระโดดไปจิงโจ้เลยทุกคน Really เห็นปะ watching it, although it seems like texture กระโดดไปจิงโจ้เลย was doubting the player behind. Also a 1v1 taken, but it won't matter in the end. A 1 versus 5. Some serious mistakes needed, and Munyet's going to put him down immediately. Okay, there it is. The start of the way back for this squad. They've actually managed to deal with the vast majority of the ultimates as well there, Tom. Gen G are left now with just a Viper's Pit. We listed all of them last round. They got used, they found nothing. So not only winning a buy round, but winning a stacked buy round in terms of ult economy. And they've still got some left to play with themselves. The Blade Storm can help out. The Pit can win rounds. And with 4 needed, Gen G are finally seeing some negative economics. Oh no, that peek from Lakia was not expected. Good flash too, and it's a double. He's got his teammate Meteor with him, and they're absolutely extinguishing the flame of PRX's early fight. This squad's going to have to go back and reconsider, surely. Yeah, I like this. Just a direct counter. These A-side takes have been one of the major problems. Viper's Pit, although they might just about win 2 duels. A little bit dangerous. Spamming. And because of that, being able to get rid of Meteor is a big pick, because that was looking like map control and a man advantage for Gen G. Instead, ตัวฮิวเจ็บ much more of a problem. And also bear in mind, Lakia is the only one who can't be healed. I mean, that cam there is very important. Just seeing something clear the spawn, you see how much space they've lost, because this Viper's Pit isn't just stopping a push, it's stopping all of PRX's plans. Their plan was to blitz A, they get slowed, they get stopped, and now they have to go back and re-clear everything. Even if there's not a player flanking, if they're just pushed up in B main, holding that aggro intel, you're going to find it very hard to actually dive in. Now, this TP is to B side. Up top, it's going to be broken last second with something down below, spotted and taken down. Gen G have the advantage. They're going to challenge Munchkin inside the pit. And what a mistake that was. Welcome to his world with Munyet, the last man standing, and a free kill presented. He's got 3 more to go. 15 seconds. He's found the 4Ks in the past, Dom, but this would be exceptional. Good luck to you, and good night. Yeah, it just wasn't enough there. เคเลยทุกคน เลยจะพูดนะคะฟู่ หาฟูหมอกมันหนาไปอะเนาะเมื่อกี้หมอกมันคงจะหนาไปหน่อยเมื่อกี้เข้าอันติอะไรนะเข้าอันติไวเปอร์ไปตาย2เลย GG will play เอาแมป2ให้ได้จริงทุกคนGG แบบแรกใครเป็นคนเลือกอะเพเปอร์เล็กเหรออย่าเป็นนะอย่าใบเนอย่าใบแล้วแม่แรกเพเปอร์เล็กเป็นคนเลือกทำไมถึงเลือกสปีดอะพี่ไม่เข้าใจเลยปกติพลิกแล้วชนะเหรองง ไม่อะหรือว่ายังไม่ตื่นทุกคนเขายังไม่ตื่นหรือเปล่า แต่ช็อตแล้วเป็นแบบ ดีๆค ตัวเอ ลี ง นๆก็ ด้วย มีนะแมปแรกอะช็อตที่เขาแบบยิงคลีนเปเปอร์เล็กก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะทุกคนอาจจะยังไม่ตื่นทุกคนแต่รอตื่นกัน
ตาตาเห็นฟอร์มเปเปอร์เล็กแล้วใช่ไหมตาโดนยับ จะได้ไปต่อไหม อันนี้คือถ้าสมมติว่าแข่งรอบนี้เชมนะใช่ปะเขาก็จะได้แข่งอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยเป็นอะไรนะ ค่อยเป็น ไม่มันมีแมปสำรองอยู่ ใช่ มัน มีแมปสำรอง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าแพ้ก็ยังมีสายรองอยู่ อันนี้เปเปอร์เล็กยั แต่ งไม่ มัน ตก จะหนั สาก ย ห ร น่ อ อง ย เหรอ ไม่เขาขึ้นมาแล้วพี่ อ๋อเขาเพิ่ง อั ขึ้น เริ่ มา ใหแล้ว พี่เลยว่าแบบเขาจะจบเลย ไม่ อ๋อเขาเพิ่งขึ้นมา ได้อยู่ไปสายล่างต่อ ขยันแข่งซะด้วย จีวินัยดี คิดว่าเจนจีน่าจะได้ไปแชมป์ไหม ต้องรอดูอะทุกคนก็อยากเห็นเหมือนกันนะใครขอแค่เวลาแชมเปี้ยนที่จะมีน่ะที่จะมีที่เกาหลีอ่ะ ไม่ทรมานพายมากเกินไปพายก็ดีใจละตัวนี้ให้เซ็นโอ้เซ็นก็โอ้เซ็น ไปดูฟอร์มการเล่นเซ็นมาแล้วคือแบบว่าปีศาจแต่ตัวนี้ที่หนูได้แค่3 แต้มนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้สักแต้มหรือเปล่าใช่ไหม เขาต้องเก็บกันกี่แต้มอ่ะ เพื่อที่จะแบบว่าได้แต้มพอ รายการนี้ก็คะแนนน้อยจริงนั่นแหละ ถ้าบอกว่า3 แต้ม พายหัวพีก็ดีแล้วทุกคนพายหัวพีบ่อย หาไว้มาพี่ชายฉัน นี่อยากหยุดหาวแต่มันหยุดไม่ได้อ่ะลินช่วยด้วย เราจะดูเซนกับลาวต่อไหมเนี่ย หนูดูได้แต่พี่อะไรรู้ไหววะ เดี๋ยวพี่ดูนี่พี่จะดูให้ได้ ซื่อๆนะพี่ชาย เดี๋ยวพี่ไปเอาผ้าห่มมาดูกับหนูด้วยเออในจอมาทีเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ เอ้ยเปลี่ยนหลังมือเป็นหน้ามือ แต่เพิ่งกลับจากบวชเองหายไปเดือนครึ่ง โอ้ปกติบวชตั้งเดือนครึ่งเลยเหรอ อันนี้คือบวชอะไรอะพายถามได้ไหมแบบเบญจเพสเหรอ หรือแบบบวชเอาบุญ บาปไม่แน่ฉันเนี่ย ต้องให้ทีมไม่สนิทมาบัฟเปเปอร์เลยถึงจะตื่น น่าสนใจนะ ทีมไม่สนิทแล้วมาบัฟอะบวชให้พ่อแม่ค่ะบอกอายุครบกำหนดที่ควรบวชพอดีเข้าใจละ อันนี้พายถามได้ไหมทุกคน ถ้าสมมติว่า พ่อแม่เรานับถือพุทธใช่ปะแล้วเราต้องบวชตามอายุครบเนี่ยอย่างตาอย่างนี้ใช่ปะแบบอายุควรบวชแล้วอะไรอย่างนั้นอะแล้วแต่บังเอิญเรานับถือคริดอะไรอย่างนั้นเลยแบบคนละศาสนาอย่างเงี้ยเราต้องบวชไหมหรือเราไม่ต้อง อันนี้พายถามเป็นความสนใจนะทุกคนไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้พายแค่อยากรู้นะอ๋อไม่ต้องก็ได้อ่ะ
แปซิฟิกมันสนิทกันบัฟไม่ค่อยมีผลก็น่าจะจริงแหละถึงเป็นพูดเหมือนกันไม่บวชก็ได้อ๋อก็ต้องแล้วแต่ครอบครัวคือพายเข้าใจละคือพายอยากรู้ไงเพราะว่าครอบครัวพายอย่างเงี้ยคือมีลูกชายแต่ว่าก็คือแบบก็อย่างที่พายเล่าไปแล้วก็คือแบบเขาก็ไม่ได้บวชอะไรอย่างเงี้ยคือใจเขาไม่ได้อยากบวชนั่นแหละทุกคนแต่ก็ต้องทำ อ๋อตาเคยสัญญาไว้ว่าจะบวชให้อ่าเพลงมันเพอจังเลยอ่ะลิ้นจีวีจีวีจาบะจาบะจีวีจีวีจาบะจาบะเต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 สรุปอยากอยู่ต่อ ใช่ครับอย่าใช่ไอช็อตบีที่ซัมติงหันเข้าไปแล้วที่แดดเข้าไปเช็คอะจริงๆพายกำลังคิดอยู่ว่าเขาเขาหันไปช็อตแรกไม่เจอหรือว่าแบบเขาแดดเข้าไปแล้วแบบไม่ได้หันเช็คใช่ไหมเมื่อกี้พายมองไม่ทันเอ็มแลบเอ้านี่เอ็มแลบใหญ่จังอะตั้งค่าเองแหละ เอ้านี่เอ็มแลบใหญ่มากเป็นที่จ้องมอง ไม่หันเพราะคารอนนั่งนานอยู่เจนจีอ่านแผ่นไม่ได้ขาดเป็นกระดาษ A4 เลยแล้วเจนจีคมด้วยไงเฮ้ยน้องชายอย่าเพิ่งหลับน้องชายตาจะปิดละน้องม่อนยันลิ้นตามอนจะปิดแล้ว ไม่ไหวแล้วหรอทางนั้นนะไปน จริ อน ง นะไปนอนนะฮัลโหล เอาไปนอนกันเถอะ พี่เนี่ยไปนอนนะฮัลโหล อเล็ดหน้าบูดจังโมโหไปหมดละอเล็ก หน้านี่บวมเป็นตูดลิงเลย วันสบายใจไม่โดนด่าแล้ว ใช่เหรอ เดิน ไม่โดนหรอกพายมองว่าแมปที่แล้วอ่ะ ทุกคนทำได้ดีแล้วแหละแต่แค่อาจจะพลาดเล็กพลาดน้อยเฉยๆอะไม่ได้แบบพลาดยิ่งใหญ่ขนาดนั้น พลาดเล็กพลาดน้อยพลาดจนไม่รู้จะพลาดยังไงละ แต่พายชอบช็อตไมค์ฟิกที่ยิงบนเฮเว่นเอไม่โดนมากกว่า ตาตึงใจ เข้าตาเลยพี่ บอลเรสได้อยู่แหละ วันนี้น้องก็ดูขึ้นอยู่นะ คนอื่นกลับเข้าแคมป์ม่อนกับอินโดม่อนกับอินโดเลยเหรอ ก็คือไม่อยู่ต่อแล้วเหรอมันสัญญาอย่างเงี้ยม่อนกำลังจะถือบาซูก้าทำไมคนอื่นกลับเข้าแคมป์แต่ม่อนกับอินโดใครไม่ได้ดูค่ะใครดูแค่การแข่งทุกคนเคยกินอาหารสเปนปะ อ่ะอ่ะเจิมแป๊บเจิมแป๊บเจิมแป๊บ ได้เปิดเสียงดูดิ
I think it's slightly better for them overall. Still has something on the Jet as well, because they had a similar comp to this, but with him on the Reyna. เอาไปหมด I เลย think this just เอาไปหม allows ด him เล to ย do more damage. I like the start though from Gen G. Oh, okay. They had that 3-man push initially. Didn't expect anybody to still be around the angle, and because of that, they've lost the first battle. ด่านที่ One แบบ man down already, but the rest are rotating into the right spot. The read is good from the side of Gen G as they move to the A site. Here comes PRX diving a little quicker than expected, but there's the return. They're not expecting as many players to be on that defensive side already. Anchored down and they're winning the fights, leaving Devi all alone. The 1v2, good damage done, and the follow-up, but he's got another knife out and Karen wins! He brought a knife to a knife fight! 3 kills already. This guy's been ใช้มีดทั้ง sensational. คู่ My God นี่มันดวลมีดเหรอฮัลโหล I'm not gonna be. มี I'm ปืน not ไว้ gonna be ทำไม a coward. I'm not gonna go and reload. Respected it. I'll take you in the 1v1. กระสุนหมด Well, I'll win it out. And well, PRX, that was again. If we talk about the advantages and their conversions. จริงๆอ่ะกระสุนยังไม่หมดแต่ถ้าเป็น As เปอร์ they เล็ก get กระ into สุ the น site, หม they ด get the เห็นอ initial ยู่ opener and they get an entry, and then they don't convert the round. It's good work from Gen G, but you always have to look at PRX and go, these are moments that you expect them to be able to convert. Not the start they were looking for. And again, we're going to see the same proactive approach from the defense, constantly looking to garner extra control. PRX, they're going straight into the site. Oh yeah, look, they're willing to die. You can tell that as soon as Munyet picks up this agent, and well, he very nearly died to the turret. Not a good start, but Spike should at least be plantable. No nade left online for Gen G. Nothing to really force these players out of the corner. โอ้ยน้องมอน That sees it's keeping him in position. It's only deducted about 10 HP or so เรา because เลื่ he อน was เหลือ so เท่าไหร่ low. เลยเลื่อนเหลืออยู่ So แค่ the problem now is you have to fight back through all these close range angles where PRX have the numbers to play with on a lot of the fights they're going to take. Decent damage on the headshot, good follow up, and then it's clean house for Gen G. 2 players lost, not the โอ้ end of the world. เล่นดีๆได้ Yeah, could have been much worse. Interestingly, yeah, something biased shields into that round. So maybe hoping that they could get a kill and he could steal a gun away, but doesn't come to fruition. Texas was one off a showstopper going into round number 3, so especially on this map, it definitely is a little bit more difficult to challenge for those orbs, but it might mean that we see a bit more of an aid push, an opportunity to find something there. ลีนโมโห Well, this is where we are going to get the investment. Mitch, you'll be happy. Forsaken is already bringing in an Odin. Listen, he's a wise man. I've always said that, Tom. And he's just proven my point, isn't he? You won't expect this off rip if you're Gen G, and a little bit of danger for Texture. That crosshair's lined up on his head, and it's done some damage, some serious damage by the looks of it. Down to 77. Texture's tag lucky is dropped. โดนยิงสว We น can continue on with the spams. Heals for most players. Devi the only one to stay quite low, not having anyone to bring him back to full fighting health. No, he's though. They're in a pretty good position. The close range spot by Karen shouldn't be left unchecked. There's still a flash on Devi. You expect that to pop as they move forward. No, in fact, it's just a double swing and the same thing there. Exactly. Clean trades for PRX. Yeah, it looks like it's just going to be fight after fight. Meteor มี now โดนปะเนี่ย has to try and pull off some individual brilliance as well. I think a little bit too predictable on when he'd make his move. Munchkin on the other side of the map, and the thing is, he could just hold this through to the next round, but I don't expect him to. When there's an opportunity to have an upgrade, maybe take a gun away. Yeah, I mean, not a position you're going to be clearing a lot of the time. Done well to start. Player close is low. Devi and Mindfreak both playing without shields and with a bit of dent to their health. Forsaken also with no shields and no head anymore. This is getting very costly for the attacking side with Munchkin not stopping anytime soon. He's already picked up 3 and now he's quickening his pace to the site. The time is so desperately low and he doesn't know where Devi is. The element of surprise gets PRX the kill and the round. But at what cost? แล้วตาย แต่ Everything. ฝั่งนู้นเขาเซฟ Absolutely everything. Every single gun just goes for overhunting a player that was going to have a gun in the next round anyway. Like, I understand wanting to earn those extra orbs up, but this is one hell of an overextension. Just constantly fighting versus a player that had a bulldog. Munchkin, well, you can already see him เสีย smack หาย talking, เพ and ราะว่า well, it's not the only thing getting มันไม่มี smacked. ปืน Round 4, You mean- and there's going to be a real challenge for this attacking side. Weakness is already seen. Chance for Gen G เขาอะมี to เพราะว่า shut เขาเซฟ down ไงพี่ the way back through for PRXเขาซื้อ very มาแต่ early ตัดเรา on. ได้หม We ด know อะ this is ที่ a นั่น map that both teams can
pulled a tight contention, but with Gen G having done that extra work on it, picked it into this series. คือ I'm เพิ่ง worried เล่น for เพิ่งหวาน PRX. มากเลย It's เอาจริงๆช่วงเนี้ย early times just now, but with showstoppers Yeah, online for yeah, both yeah. squads, we knew this was coming. Munyet's on the way, head caught on the arch on the way through. It slowed him down enough and actually bought some time for Meteor to escape. And for Munchkin to round the corner, no one's going to go down to that showstopper, but it's claimed a lot of space. Yeah. Oh, they don't realize how close Karen is. He had to move because of the Tiger. Monya's going to try and aggress. This is risky. Multiple players on the other side. Showstopper, he should be dead. He actually almost manages to catch one. Even still, though, for Gen G, this is looking fantastic. Timing couldn't be worse for something either. It's going from bad to worse for PRX. They need to find a miracle through these spams. At least been able to get one, but they don't know if the player's still on the spike. The second tab will definitely help them out, but it's no Odin just going through. Too many bullets to dodge there. But Gen G, they break back immediately. And well, we mentioned them losing all their players. It's going to hurt now. Yes, it absolutely is. Now you see the butterfly effect of that. Well-placed showstopper by Textures. We said there were 2 online, only 1 found its mark. And then the chaos afterwards. Every time you see someone on PRX turn their crosshair to look towards an angle where they've just seen someone swing or they've just lost a teammate, they get shot back because that's the exact time that Gen G go for the retake on all sides. Gorgeous stuff, 3-1. Odin being kept through, Lakia going way up in my estimations, let me tell you, buddy. And the spams, well, they're not having too much success, but they don't need to. In this round, PRX have basically nothing to play with. 4 sheriffs. ดูไม่ได้ Also, เฉย they've ๆเนี่ย already taken the control. That's the main reason. You've got Karen aggressively up. It's allowed for a gamble rotation, so he's ที่ just มันเป็น moving เล่นประมาท Odin elsewhere. Not the most common door to spam because you are open to a couple of angles, but คือถ้าเธอ it เล่น won't ไม่ประ matter. มาท And this is มัน the จะไม่ thing. แพ้ We've เย seen อะข this นาดนี้เว้ย scenario many a time. Find a kill, TP back. Karen is แผน excellent เขาดี at เล knowing ย when to แต่ reposition as ถ้า well. เปเปอ So ร์เลนไม่พลาดมันจะ they can ตาย leave เยอะ those ขนาดนี้ไหม Oh, spots open. This is ambitious. where is he going? Come on, Where is he Ian. going? He's made it just about around that corner, but well, that was risky. If they came through that wall, Tom, I'm not sure that would have went the way he was thinking. Spray good for Munchkin. It's a narrow alleyway to fight in, and wow, that's a lot of damage. No chance for PRX here. Of course, we did mention they have those weaker weapons. They don't have a lot to play with. And they'll get nothing done. A flawless round. I hate to harp on the economy, but Gen G off to a flying start with it yet again. Yeah. It's feeling reminiscent of last map, but it is still very early days. Plenty of time for PRX to find their footing. They don't want to waste time throwing rounds away. They've called a timeout. That's the funny thing. We might actually get to the point where we can just highlight when Gen G don't have time. Yep. We'll just save time. Yep. It's the play. They've had it the whole time throughout the series. I like the pause though coming out for PRX because this has been rough. แต่ว่าเราจะแพ้ And เซ it น even เนีย look ใช่เหรอ อันนี้คือพีดิกแล้วปะแอลเจอกันสายล่าง เจอกันสายล่างทุกคนลินไม่คิดอะไรแล้วอ่ะเอาจริงๆนะตอนเนี้ยรู้แล้วอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะสายล่างแล้วก็ดาซู เขากดดันกันไปหรือเปล่าแต่เขา ไม่ เล่ ได้ น กดดันอ่ะลินรู้สึก เล่นประมาทเอง เพราะว่าม่อนน่ะม่อนเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโดนกดดันขนาดนั้นแล้วอ่ะเข้าใจไหม ไม่รู้แฮะ สำหรับลินนะแต่ทีมมันเล่นประมาท เหมือนจะรอประกันญาติลีใช่เป็นเล็กเป็นสไตล์ของเขาใช่ทุกคนถูกแล้ว สไตล์ที่ไม่เช็คหน้าเช็คหลังแล้วก็ตายเองนะ อืม
อ๋อเสียงหาย มันควรแก้บ้าง Know where he is, มันควร and แก้บ้าง Texture's already ไม่ there ใช่ to แบบ support. That's it. They're Yeah, trying to punish the Odin. They know that it's not easy to fight from this angle, especially when the door gets opened. And now he's dead. But that's what it's all about on Gen G, filling in the spaces and being able to fight afterwards. But with a return from PRX, they've got a real chance. The headshot angle held by Mindfreak, but Meteor's just ducked underneath it, playing the limbo, and he's winning this game with Mindfreak down. It's 45 HP and a dream turned to a nightmare. PRX losing out on another. They had a good pacey take, managed to put the players on the back foot and filled in every gap that Gen G were trying to stuff their way into. They always had someone to take that second fight. PRX had someone to take the third. This time, though, they lose out when it comes to the post plan. You gotta say, they really could have used that round. This is one of those things as well where Meteor's in a 2v2 scenario. The amount of times I feel like I've watched him just get both kills and his teammates still rotating. Like he's just so confident at this stage in his individual ability and even just ducking under where he assumed his opponent would be holding. ถ้าอยากเชียร์ไป That was เชียร์ again เจ another จี big นะ round for PRX. A lot Pero también invested, Meta even Pina, having bueno, some muy decent early interesante. trades, but it isn't to be. And now, well, Bladestorm is really all we could talk about, and they're still ready for his initial play. Almost goes down, but has managed to dodge that singular bullet fired by Texture. Yeah, the thing is that's sending them elsewhere. Forsaken was trying to claim some space by sneaking through. We saw good success for that. I think Monyet on the previous map was throwing out a few of those little feelers. But the idea now is you can't play up against that up. This ain't the round for you. Bladestorm's already gone, and everyone else has pistols. Close range, numbers advantage is the way to go, and they've done it. At least trading out the first. Karen, though, he has been consistent every single time they've challenged him. This guy's coming up with multiple. 7-2 right now. Teammate ready to swing, and luckily because Karen was dropped very quickly, so too is Meteor. Hell, it's winnable for Divine, but his knife was pulled out. Tried to evade some spams or some players. โดนหมากกัด And 4 ultimates แต่เขาไม่ online ต้องเปลี่ยน coming into ปืน round ก็ number ได้ 8. ปะเปลี่ยนทำไมอะ It's one of those scenarios where, again, PRX have made some of these rounds ดัน look บุกซะด้วย somewhat competitive, but เมื่อกี้ Gen G ดา are ไวโดนหมากกัด consistently เปลี่ยนปืนด้วย able to clutch out the late round. Again, Yeah, as you that's said, why, ults are in their favor, finances are in their favor. กูรู้ไม่ทัน There's at least a lot coming online in this round. ก็ที่ทำได้มัน The side of PRX. Counter operator going to be invested into onto something. Here's at a very quiet start to this game, and a reaction shot from Texture already puts down Monyet. You see the idea as well? We see the aggression. We try to take space elsewhere. Denied on A because Gen G are getting aggressive, giving PRX a taste of their own defensive medicine. This is a really good start with 4 ultimates to fall back on, 3 of which will help you out if you're in a pinch. PRX, where do they go? Where do they take it? Maybe they can get a neural theft if they can even drop a body. And they cannot. Oh, no. A wall bang kill with the Odin from Lakia. That's something dropped. That's the op down. And he's looking for a little bit more. I don't know where they're going to take this on the attack, but I think I know what the result will be ส regardless. กิลดูคู่ต่อไปได้ไหมทำใจดูไม่ได้เหรอ Quiet as ทุกคน well, and reposition. Nice shot at least. ใจเย็นๆ Make things a little bit more interesting. The reveal as well will tell exactly where their opponents are. Knowing there's only one player here, the turret though, keeping things disruptive. And Meteor, again, full sprinting to help his teammate out. It gets close for a matter of seconds, but Gen G continue their utter dominance in this match. 7-1 on the defense. I don't know, yeah, second pause is going to be called for PRX. At this point, I feel like they're running out of ideas. I also just did tidbit as well. Last 3 times, Gen G have won, played and won this map. 8 rounds on attack, 9 rounds on attack, 9 rounds on attack. They're 7-1 up on defense. ทรมาน Ooh, that's not good. No, I would say that's very bad. มีแต่คนทรมาน ทุกคนใจ แต่ เย็น เอา ๆ จ ทุกค ริงๆ น นะลินเชียร์ไม่ขึ้นแล้วทุกคนลินไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันท้อแท้เกินไปอ่ะ มันได้แต้มแค่คนที่ได้ที่ 1ป่ะทุกคนใช่ไหมไม่ถึงมาสเตอร์เนี่ย
ได้3แล้วมันก็จะลดหลั่นตามลงมาอย่างเงี้ยเหรอโอเคตาพีดิกจนถึงแบบขั้นที่1ที่2ที่3แล้วเหรอ พีดิกไกลจัดแต่ภาพมันก็เห็นชัดๆอยู่หรอก็เข้าใจแหละเรื่องเปิดเสียงตัวเลย Yeah. Right. So like this is the thing. You even peek your head out and you go, "Oh, are they rubbled? Yep, they are. I'm dead." Yep, they're right. everywhere. Now we have no advantage. We're playing Are they from going to push behind. B? It looks like they are. Insta smoke. B control being taken by 3 players. Just waiting to see if the push will come through in that direction. It's going to allow them the fast take back of this control. Paranoia immediately put through. The trade's not awful in the beginning, but they quickly divulge into nothing for the side of PRX. Forsaken trying to claim it back though. Finally, he comes alive. Well, this is the round that he needed to wake up in. That spike is theirs, and they can walk it straight to the C site once that door is closed. 16 HP. Mind Freak on 42, but Texture's got an op and an aid. And there's a snake bite left. This could be very, very dangerous indeed. For now, though, Texture's not deploying the nade. Instead, sitting down, op in hand. 16 HP, turned to 0. Nice shot with the operator as Mind Freak now has a nade below him. He's safe up top. He's got the angle. Could even pick off Munchkin. That can make it winnable. But Texture's a little too quick. I love it. He's not going to fire off that quick. It's just like, he's got an op as a negative, and then it's like, no, never mind. Wide swings it. Like, all right, we're quick scoping now, but that's the level we've hit for Genji. 8-1, Tom. Yeah, I almost wanted to say coming into this map, well, it can't get any worse. It just has. It was 8-2 at least last time. Yeah, it definitely is looking like a golf in class. Which, again, considering this is the #1 and #2 from the same region, that we've already seen them play a best-of-5 series that was a 3-1, and a lot of the maps were close. It looks like Genji have leveled up, and for PRX, I don't know if they've fallen off, because that's looking like the difference between these two is not the same we've seen before. All 5 ultimates, by the way. Genji don't need them. That's actually the point we're in. They don't need the ults. They're just winning the rounds anyway. Normally you'd be thinking at this point, oh, let's just throw one out just to see. There you go. There it is. Okay. Cycle the economy a little bit. Here comes the big rocket, and it's not landed. It's not found the value it needed to. The lockdown has been destroyed. The meteor was tagged down quite a bit. That's the value, right? That's the value. They got rid of the show. They got rid of the lockdown, so they can at least claim some space. He's screwed. There's no way he survives that. It's a little messy. Okay. It's giving PRX a chance, Tom. อย่าโผล่เลย They haven't planted the spike, but they don't need to if they win these fights again and again. And they have Lackey a drop lead. Good. And the double peak wins the day. 8-2. Deja vu for ทุกคน PRX. โอ้บัตเว้ย And เพื่อ well, อะไรวะ Gen.G got to be feeling confident. The good thing อัน is นี้ they used 3 เจ ultimates. อมือไม่ขึ้น Yeah, เลยยังจะเอา that's อ what อ I กอี mean. กเหรอ They lose the rounds, they use the ults. That's the weird thing about it. And again, a lot of this just came down to some brilliant individual play from something, finally putting a couple of kills on the board. The fact is they did peak Munchkin individually. First player peaks, dies, second gets dicked, and it's only finally they reposition. I think we would have needed a new desk completely for Alex if they managed to lose that round, but it's scary that it even got close. I think just get rid of the desk, man. Punching bag with an LED screen in it. Whose face is on it? It depends on the game. Make it interchangeable. Well, Forsaken's picked off Karen. That's a fantastic kill. Look how open the A side is. And they've made that realization. There's no further challenge. There's no utility. There's no reaction from Gen.G. So Forsaken realizes it's wide open and he gets caught by Lakia. That timing was near perfect. You have to, well, I mean, you could call it a mistake. At the end of the day, he was open to like 6 angles. So he has to just be clearing those, constantly being paranoid about them. The site, though, is lost. And PRX will find the plant nonetheless. Showstopper online. Not wanting to allow them to set up. Something's going to try and get aggressive, but he's not going to manage to land the shot. Now, I think the flash through the back might have actually caught Munchkin. So he's going to actually reposition through B instead. Move away from the flank positions open. And it's because Device having to check too many angles. The Seekers at least will give it away. Showstopper has been thrown in. He might get caught by all of the Seekers. His teammates got his back, and that means he'll be able to kill off Mind Freak. The remaining players a bit of an obscure position. Munyet has not been cleared yet, and because of that, he's going to be able to deny the defusal, the spam doing so much damage, and now it's all on to Devi with an operator. First shot missed, but he just needs to kill the guy defusing, and he's done enough. There's no time left.
finally PRX pull out the miracle rounds we've seen from them, but everybody will go down with the ship. Well, it's the same thing as what we saw before, Tom, right? They're getting this little resurgence towards the end of the half. This time, PRX didn't have the pistol to help them out. They were both on the previous map, putting them up 4 rounds, and they ended on 8. But here, they're doing it on the rifle rounds. They're doing it in the clutches as well. As close as they may come, it's still giving them that little bit of a heartbeat to continue on forward. Now, this round, the last of the half, Genji come in with the Viper's Pit. That's going to be a problem to fight through on the defensive side, or potentially a very strong tool for retakes. It's scary when it's a Red Bull clutch that gets you your 3rd round, but as long as they're getting the rounds, I don't think they're going to mind too much. This battle is now changed. It was previously Karon being solo, and now it's Texture, and his operator has been จ fierce. ริงๆเราเห็นก่อนนะมุมเมื่อกี้เราเห็นข้อศอกไงเมื่อกี้ เขาเห็นก่อน Looks like they're going to go back into it. Is there a flash? Is there anything? No. No, it's just a dry, wide peek by Monyet. Players up top looking to trade, but Texture's out of the angle too quickly. PRX have given him another shot, and it looks like another bite of this apple. As around comes another, but finally the miss is there. Texture gets the reset though with low HP. He's dancing around, but he's being caught. There was no escape this time, and with Lakia falling, a real chance emerging for an 8-4 half. It looks like PRX have finally woken up. They found some punch to be packed. Let's see. Meteor's on his way in. Up close with a teammate further away. Munchkin's making a lot of noise. They're trying to find an angle to deal with him, and instead running into Meteor. Well played. Now they can group up and try to force this 2v2 with the Viper's Pit. That was a little scary. Thought Munchkin was about to be spammed, but now they've got a lot of space as they close in the distance. No snake bites to play with, though. That could help out, keep them way out of this pit, and with Munchkin falling, it's done. PRX 8-4 at the halftime. They found some legs to stand on, some foundations laid. The second half will be tough if they lose the pistol. Yeah, it's almost identical to what we saw in the last half. A streak of rounds. That's just disgusting. I was thinking from Forsaken's point of view, I didn't even really see anything. That's how good Texture has been. But again, it's those player deficits that are actually what turn the tides over there. Well done from PRX to at least get something. ตัวเขามันเหมาะกับบุกอะมีไซเฟอร์ตัวหนึ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้ตัวเดียวเอาจริงมีแต่การไซส์ซีให้แค่นั้นแหละซึ่งไซส์ซีถ้าเขาบุกเข้ามาแบบทุ่มท่ามอะยังไงก็ไม่มีทางชนะเว้ยเอาจริงท้อว่ะพูดแล้วยิ่งท้อว่ะยิ่งคิดยิ่งท้อฉันเชียร์จนหมดหัวใจละแพ้ชนะก็ไปอยู่สายล่างนั่นแหละสุไปอยู่สายล่าง ชอบนะเรื่องกดดันตัวเองเนี่ยไปอยู่สายล่างเลยไปได้โตเกียวมาเตอร์ตอนชนะ EDG ก็ดาวไวใช่ดาวไวออฟทุกคนดาวไวออฟมูมินตอนก็เยอะอยู่แต่ตอนนี้เป็นอารมณ์แบบฟอร์มแบบดูยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ใช่ปกติดูเหมือนกันนะแกแบบฉันดูมุมนี้นะฉันดูมุมนั้นนะแล้วมันไม่ดูช่วยกันอะท้อแท้ป่ะถ้าท้อก็เอาแรงไปเชียร์สาราไปเก็บแรงไปเชียร์เซนเอาจริงๆนะเซนหรือลาวจะชนะพายก็ไม่ซีเรียสนะ2 ทีมเนี่ยมันเก่งทั้งคู่อ่ะไอ้2 ทีมนั้นอ่ะมันสับประหลาดอ่ะลาวนี่ถ้าพีคหน่อยก็เก่งอยู่นะลาวอ่ะดาวไวเหงื่อออก เหงื่อแตกพากเหมือนลินตอนนี้เลยทุกคนลืมเปิดเสียงขอโทษค่ะ Great start from Monyet. Already pushing aggressively on the other side is something waiting for someone to try and make their move, and he's going to go back for a little bit more. Has to use the dash to get out of there and is now waiting for the cavalry to arrive as the rest of the team somewhat far away. An opportunity, but Forsaken with a good trade.
keeping the numbers in their favor. Something needs to do a little bit more. He's done some damage, and there's the follow-up. A shot right to Texture's temple. That's going to put us in a 4v2 with PRX. Definitely favored to take this pistol now. Forsaken fallen. A little bit more of a chance. Something, though, delivers. Okay, he's up top and not spotted. Easy peasy. That's a 3K for Something. Looks like even he's starting to heat up. That's exactly what they need. Just him having confidence. Because you look at some of the fights he's taken, and there's definitely risks about it, but that's always been his play style. Even on a Gecko, he's basically an op main, so they get the finances built up early, get the orbs rolling on the duelist, which is exactly what's happened thus far. Get that sniper into his hands. This game can definitely slip back. As said, though, for the majority of the matches we've seen, be it mostly in Pacific, Genji have been much more consistent on their attack. Pistol win then was essential for PRX. Now the follow-up looks easy. Very little to play with for Gen G, and even if they drop something, he's the player that's rocking with the pistol. So the margin for error's already been reached here. Any further kills will be costly, will force some level of reinvestment from the side of PRX. But on the defense, they can keep distance, and with the buy that Gen G have, they're definitely not favored on ranged fights. Defiant will be solo, but you can see the rotation already coming out from Monyet. Jump peak will give him the info to go back in with that Marshall. This is a round that they shouldn't really have any opportunity to win. The weaponry not falling into their hands off the kills they've garnered, and the players they're pushing into are actually just going to start pushing into them. A good round from PRX as they managed to bring things again back within 2. The fact is, it has been the buy rounds where Gen G truly have been a level above. Wow, just look at your screen. Besides Something, this is a round that often you're going to look at as an eco, but 3 orbs away from a Blade Storm means he can force up here, buy an Operator, and potentially have a Blade Storm, even if they lose the round. With how consistent he normally is with that op, I would definitely put stock in him finding at least the 2 orbs. 1 kill and a death. We'll see what he can get up to. It also means they can gamble the control. They've got him holding onto the A site, an aggressive position from Monyet. This is not really the gun you want to have here. Somehow he gets out of there unscathed. They also had an initial setup for players outside C, but after that spot comes through, fading back. Now the cross has already happened, so Something now in a pretty deadly position, and honestly, I think Meteor's a little bit lucky there to even get 1. Well, here's the chance for that Operator to finally show its ugly face. Ugly for the side of Gen G as they lose a player right off rip, and it's Texture, the man with the responsibility to take the space to close the distance. Now they'll be a little bit slower on the way around these corners, which is just perfect for Something. He had to be watching the right way, though, and Munchkin caught him unaware. The same happens with Devi, though, leaving it to a 3v2. Defensive advantage and Devi walkabouts. He's been so good. 19 kills, looking for his 20th and his 3rd of the round. And it looks like he might. Oh, he will get the opportunity, but he's being dropped. Doesn't matter because Monyet's there to catch him when he falls. 8-7. And now this gets me excited for PRX. That round puts them way back in contention because Gen G got an eco. Yeah, I like the way they play it as well. After the initial spot, that there was at least 1 player lurking. They know that there's an opportunity to potentially steal a gun away. So they 3-man push. Even a trade there's not too bad, knowing there's something's on the other side. And even though he only gets 1 kill, he does enough to delay and allow for those rotations. Devi as well, though, as you said, he's been fantastic. 19 and 10, topping the entire scoreboard right now. Something once more. They know he's going to be here. They know there's a high chance he'll be here, and they're actually going to really put the pressure on early. I don't mind this from Gen G. They have players lurking elsewhere. Trap just got broken on B. So now for PRX, they have to be worried about the flank. It means you're not going to have Forsaken there to help with this fight. Instead, Something has to do it on his own, and again, he finds Texture. That's a big part of this take. They tried to seize the space with him blast packing in, but instead, they've been left to try and trade it out. 2 versus 3. Meteor's good position has been noted. As we said earlier, they know that trap was broken. They know there could be someone around here. It's why you see Devi wait for Mindfreak, waiting for the plant to come through, while Monyet finishes this flank. Looks like they're aware.
well, they're very much aware that something is going on. I mean, PRX haven't made a move. Why haven't they? Why are they not trying to fight for any bit of control? And that's not something they'll find an answer to until they plant the spike. Because they've spotted players near B and they're worried about their spawn, they're actually going to go fighting aggressively. This could be a big win if it comes through. Nice work from Meteor. One bullet left. And nothing being spotted towards the spawn. This means they know where they are. A peek out is perfect and he goes back. Oh my god. Meteor's going to confirm the MasterCard drifting. And what was looking like a round firmly in the hands of PRX falls to one man. One man with one big gun and one medium gun also. Very ambitious to go for this. That could have put it to a 1v1 top, but he was having none of it. That's what I said about this guy. He knows he'll hit the shot. For some reason, when it's him, a 2v2, and he goes, okay, I've got the first one, he always peeks for the second, and weirdly, he always gets it. That's the thing. Every time I'm sat there going, I'm ready to critique, and then he gets the kill, and I'm like, well, fine then. I guess that was the right play. Uncouth, but it works this time. Certainly caught his opponents off guard with Genji 9-7 and claiming that round. PRX have weaknesses. An operator in the hand of something. Look at where he is. It's not really an opping angle normally, is it? Oh, nice flash. That's good. But he hasn't got the dash anymore. It's faded out. But Munchkin, oh, the shot's missed. And Munchkin's been given a second chance at life while the showstopper is again just, oh, I thought just used for space, but if he fires it out close, no, he doesn't pull the trigger. And now he realizes his mistake as the dive comes in from PRX. They've got a lot to work with. The ult though should be, well, in theory, forcing them back, but it hasn't happened at all. They went aggressive. Made this one problematic. Spike already planted at least. So they're going to have to respect it and just fall back. Munchkin's still holding, and they have a pretty nasty potential crossfire just with the amount of time that can be born. Munchkin is just looking at that clock. That's all he really aiming for, sitting back, waiting for the push. He manages to land the burst almost onto the second. The PRX respond in turn, a back and forth so far in this second half, and they close the gap once again to just one round. Well, that's the response and resurgence we wanted to see. This game, this map, and indeed this series is hanging on a nonsense. That's so infuriating. I can understand he doesn't want to give away his position, but you know, you make a decision there. Do you gamble it? Do you not? And well, he chose wrong. Chips on the wrong color. Well, 9-8. And for PRX, it looks like they've really got their hands dug into those reins. The economy is low. We've seen Genji win low by round. There's a Viper's Pit online with 1 kill from Munchkin, 1 orb, 1 plant. But the main thing is something has got basically an all right now. But it works out for him, no punish. And the reposition gets him another kill. Swing out. Coming in the side of PRX. And closing the round in just a second. Blink and you miss it. They have somehow made this comeback happen. 5-1 in the second half after what was basically, we were at a scoreline where this looked over. What was it, 8-1? And then they went 3 rounds in a row. And that's the thing. You don't really think it at the time because the 8-4 half is still great. But it seemed like Genji just let the foot off the gas. A few big plays coming out. Now we're starting to see players rise up. You were mentioning it, the distance between Devi and everybody else was a lot. Well, something has been closing the gap. I'm also just looking at Mind Freak. Yeah, it looks like they're looking at him too. Karen was trained in on that with Texture finding a field day. 2 HP left on Devi. He'll find it hard to get any impact from this point. A stray bullet enough to take him down. But he's caught Karen off guard. The flash covers his retreat. No more flashes and they don't regen anymore. An opportunity still. No, shut down. 2 versus 3 though. Viper's Pit could change the game. As quickly as humanly possible, but Meteor's there to defend. Leaves it onto something. As said, he's had a real resurgence. He just fall back to enable the reload. Never mind, he's just looking to reposition completely. I think they know exactly where he is, but somehow he still wins the battle. 3 bullets left in the clip. The pit's been dropped. He's already going to spot 1, but he's
He's now just down to the classic, and it's a classic v classic. Malakia is the one to take it home. These rounds are getting ใช่ไหม insanely ใน close, ไทย but it's a back and เมื่อกี้ forth กระสุน once หมดใช่ไหม again. ทุกคน ใช่กระสุนหมด Really is like เครียดจัง a pendulum swinging. There's no stability to be found for either of these teams. 2 rounds for PRX, an immediate answer back by Gen G, but the fact that it comes down to this, that the Viper is dropped outside the pit, and then that's the result. Clean as can be ใน with ไท a ย final right click to close it. ไม่เป็นไร Gen เอาไว้ G, they've got a lot อย่า set ล up บ in ก็ front พอ of them, Tom. There is a showstopper for Munyet. Other than that, everybody is just on the rifles. Credits are low. Gen G could be on the home stretch very, very soon, and Forsaken in that corner needs value. They've not seen him. He's good for 1 and damage on texture. Those could be very, very pivotal facts for us as PRX are the fact so many players are low. แล้วว่านา One ทีใส่ extremely ผู้ low ใด in the อีก corner. แล้ว It's เนี่ the ย rocket to find him. ขอใส่ And คน that's the thing โล though, that trade's alright. That was the low HP player และ that ตาย goes down. I don't think they're going to mind that โดดไม่พ้ whatsoever น to พิ put ษ it back อ่ะ into a 3 versus 3. Something about to try and go through this. His ถ้าเขา teammates เข้ามาใกล้ช็อตตีก็ใช้ได้อยู่ถ้าเขาไม่เข้ามา no flash available for Device, so it's just going to have to be the raw push. Already managing to retrieve a rifle, Oi. but every member falls. อะไร Gen G now get a double back of their own. And the major worry here for PRX, they don't have backup credits. They don't have anything in their pockets other than a Blade Storm. This could be the beginning of the end. แปลก It feels that way, Tom. 2-round gap. Gen G in this series have just been ยิงไม่ miles โดน ahead when it came to these กด rifle เป้าไม่ rounds. พอ And again, it seems เมื่อกี้ strange that 13-8 อันนี้แม่ง to ก็ไม่ talk ได้ช่วย about อะไร it as a แล้วนะ dominant game. Yes, it is a เมื่อกี้สเปน strong นะ scoreline, เมื่อกี้สเปน but not damning for the other side. But when you look at both pistols, that's a 4-0 start based off of coin flips. And PRX managed to just about come ahead. When it came to rifle rounds, they weren't able to succeed. That early push, it's not quite a rifle. Instead, it's a set of blades, and those don't even get fired off. They lay by his side as he falls to the floor. Something down, so too is Devi, and they're ready for another player close. There seems to be nothing that PRX can do to surprise this Gen G roster in the last few rounds. And with 12 looking like it's on the board, Tom, these players, they have to be feeling the crushing weight of this series. The lower bracket is beckoning them, and there they'll face elimination against the Sentinels are allowed. There's no easier fight for them than a team that they know. And the devil they don't is coming. Seems like Gen G have got their number. This round at least. โหถ้าคอร์ส It was กัน a อย่างนี้ weaker ไม่รู้จะยิง investment, ตร but ง they ไหน had to use one of the ults, and it got absolutely Caught nothing. caught deep And the second we mad got into these post runs, that's where Gen G have แอบ looked มอง their กัน most สาม fearsome. ทางอ่ะคอร์ A สแบ team บ from ใจร้าย last มาก year that started แล้วดู strong, เราคอร์ส had a massive fall from แล้วดูทีม grace, เปิดเลยคอร์ส made a huge overhaul of this roster with risks taken. Players brought back who ลีนมัน had been ใจ in the แตกส Masters ลายไปแล้ว right ทุ at ก the คน beginning of ลีนมันกลายเป็น Valorant. ฝุ่น The ไปแล้ player ว they got from ranked แต่สลายไปแล้วครับ players that have not Leave found it success like elsewhere. that, Texture, Leave one it I like think that, we can really Leave it. highlight. Like in G, ไม่เหลือ he แล้ว was ครับ okay. But to go into a Gen G roster that's จริง now ๆใช้ฟอนต์ได้ยั playing งไง for ไม่ได้ใช้ a เลย minimum of มีแต่ top เป็นที่ใช้ฟ 3 อนต์ if they win this match. Unheard of, surprising, and now looking like that แต่ pinnacle ส of ลายเป็น Pacific, เสียงๆเลยครับ looking to try and do what no Pacific team has ever done before. Take themselves to a จริงๆฟอร์มเปเปอร์เล็ก international ถ้า victory. สมมติว่าเอาแค่มาสเตอร์นี้ PRX นะ are not dead. มาสเตอร์นี้ได้สัก4อ่ะ ก็ Knocked ถือว่า down. สุดๆแล้วนะสำหรับพายตอนแรกพายคิดว่าแบบเปเปอร์เล็กจะได้แข่งประมาณแค่แบบ Definitely looking injured. ตกสายล่างตั้งแต่ราวแรกแล้วก็แบบอีกราวหนึงแข่งชนะและอีกราวหนึงถึงแพ้อะไรอย่างเงี้ย A lot of win conditions. Gen G, คือแบบ 3 ultimates ได้ to ที่ fight 4 their ก็ way โอเค through. แล้วอะ PRX don't have reactive ones, เพ not ราะพายไม่ได้คิด impactful ว่าเขา ones. จะแบบได้ช Where's นะ the มาสเตอร์นี้อ lockdown, ยู่ the แล้ว showstopper, ขึ้นแรงไป and ปะ of course the nightfall. แต่แบบก็ Any ดู one of จาก those การ can เล่น open อะทุกคน sights, pull you out of sticky situations. Door open. That was the defenders, but it's covering Munyet's push forward. Problem is, okay, good nade up close. That's going to force that player out in the open. Problem is, Texture was covering it. อยากได้ And แต่คน now เดี the ยว push on mid is spotted as well. 3 players left for PRX. And it looks like they've still got a fight in them. 3-3อยู่3-3อยู่ โอ้โห Evaded. โดนยั He's งตี being ดี caught. But, oh, it's fake โอ้ information. เฟ The กสวย shrouded ครั step บ has bought a little bit อุ้ยไม่ of an สิ advantage for Mind Freak as he's still alive, his HP recovering, but with something down. And Devi พี่ very much พี่ known ไม่หลง towards that เพื่อนอ่ะ spawn. ซัม Mind ติ Freak's on the ง wraparound. Wants to โผล่มา move คนเดียว towards อีก that แล้ว singular door.
For this, Make Divine it needs to buy some alone, time. He still has a flash to play with. There it goes. It's popped and it's cleared out this corridor. Devi's even won the fight. The smoke is down. A chance if Mind Freak can make it to Devi. If they can take this fight together, but they don't know where the last players are. And the nade has even forced them back for a second. The time now very วางต low. รงนู้นไม่ได้วาง And ตร with ง two นี้ players still to root out, it might be too low. Devi just dodges that seize, but Mind Freak down. The time now not to be played with. Okay, no texture went out swinging. There's It's no done. chance. It's There's done. no chance whatsoever. He had to stick เจอ it กันสายล่าง underneath his จี nose. จี And short of a big misplay, it was never swinging the other way. 13-9. จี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 เวลาบีบไนเพลย์เวลเพลย์ละ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริง ลิน บอก จะ แล้ พูด ว คำนั้นไม่ สาย ได้ ล่าง ลินผิดหวังไป สายล่าง แล้วหนูจะพูดคำนี้ไม่ได้ ๆ ก็บอกแล้วว่ามันจะสายล่าง เสียงหนูผิดหวังมากเลยเฮ้ยก็ หนูบอกตั้งแต่แมปที่แล้วนุ่นเคยเจอกันสายล่าง แต่หนูดูใจแตกสลายมาก หนูแตกสลายแล้วไงหนูเลยไม่คาดหวังไงพี่ ใจสู้ได้ขนาดนี้ แต่ว่า ก็เยี่ยมแล้วทุกคนทำได้ดีไปฟอร์มทีมมาอีกรอบ จีจี ไปให้อเล็กทุบหัวไปอีก แต่ทุกคนก็แค่แบบผิดคนละเล็กคนละน้อยจริงๆนะทุกคนเจจีแผนมันแน่นกว่าเฉยๆอะเท่าที่ดูอะ พี่ผิดทีละเล็กทีละน้อย แต่มันผิดสะสมไง ก็ใช่ไงพี่ถือบอกว่ามันผิดทีละเล็กทีละน้อยไงก็แบบโดนทุบหัวกันไปทีละหมัดตุบ ท้อแท้เลยอะทุกคนไม่ต้องสนใจคำบ่นลีนนะ ไม่ต้องเวนั้นนะลินเชียร์จนไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วทุกคนเอาจริงๆลินเชียร์ตั้งแต่วันนู้นวันที่3-1ของจีเฮดแล้วปะ อื ลิ อน หือ ลินให้ใจไปแล้วนะลินไม่เหลือใจให้เขาแล้วนะ ตอนแรกไม่ใครคือพายอะเห็นฟอร์มเปเปอร์เล็กตอนแรกใช่ปะทุกคน เอาครั้งแรกเลยนะ ไม่นับตอนที่แข่งกับ TH นะทุกคน คือแบบพายเห็นฟอร์มแล้วพายรู้สึก ถ้าชนะได้อีกครั้งหนึ่งอะอ้าวเน็ตหลุดเหรอ หมุนไหมทุกคนหมุนเปล่า ไม่นี่ไม่ อ๋อ หมุน ไม่หมุนใช่ไหม คือพายบอกว่าตอนที่แบบแข่งกับ TS อ่ะพายอ่ะ ไม่ได้คิดว่าเขาอ่ะจะชนะจนแบบมาได้แข่งแบบที่4ที่3อะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้คิดว่าจะได้แข่งได้เข้ามาแข่งชิงที่4ที่3ขนาดเนี้ยทุกคน อืม คิดว่าจะแบบลงไปตั้งแต่แบบ ตอนแรกอะตอนดูคู่ TS กับเปเปอร์เล็กอะพายคิดว่าเปเปอร์เล็กจะแพ้ TS ด้วยซ้ำทุกคนคิดปะ ใช่ตอนแรกเข้าใจคิดว่า TS จะ2-0ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ก็แบบชนะมาได้อ่ะ ก็ถือว่าปลดล็อกระดับหนึ่งแล้วอะพายก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาแล้วล่ะเอาจริงๆแล้วทีซีก็ถือวันนี้ใช่พายว่ามันก็โอเคแล้วนะสำหรับเขาแต่ถ้าชนะได้อีกมันก็คงจะดี เพราะเราก็คาดหวังให้เขาชนะไงก็เราเชียร์เขาอะเนาะเราก็ไม่ได้อยากให้เขาแพ้ ถือ ยังมีรอบแก้ตัวอยู่ทุกคนยังมีสายล่างการแข่งวันนี้ยังไม่จบแค่นี้ แล้วยังมีมาสเตอร์กับแปซิฟิกแล้วก็แชมเปี้ยนเหลืออยู่ ขอไม่ออกความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น มาสเตอร์วันดิกมันไม่ได้จบแค่นี้มันยังมีอีกต่อไป การแข่งขันละ รอน้องจีนออกจากค่ายมวยไป ค่ายมวยเหรอ ไม่ใช่ค่ายทหารพูดผิด เฮ้ยลาก่อนชองตัวรอ อันนี้คือเขาเดี๋ยวนะ นี่คือถ้าเปเปอร์เล็กแพ้ก็ต้องไปรอสายล่าง สายล่างก็ต้องรอดูคู่นี้อีกว่า ใครจะได้แข่งกับเปเปอร์เล็กใช่ไหม ใช่ใช่ หลังจากจบ VCT Master ก็จะเป็นอะไรนะ VCT Pacific ปะใช่ไหมทุกคนใครกำลังดูตารางการแข่งขันอยู่
VCT Pacific นี่ที่ไหนอะไต้หวันเหรอไลออนเลือกคนสัมดี ลงตารางรอละเจนจีไปเราตรงไปหาเปเปอร์เล็กไป แต่ฟอร์มเราก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้า ใช่โอ แต่ เคหนูแก้ว แต่ถ้าสมมติว่า อ เซ็ ยาน กให้ เซ็นตก เปเปอ ล ร์ ง เล็กไป ว่ะ เจอตัวดุ ตัวดุๆต้องเซ็นดิ ตัวดุมันต้องเซ็นดิใช่ปะ จริงด้วยเซฟมัน เอ ดุ อ กว่าเราเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมีแบบว่าโชคชะตานำพาอะไรสักอย่างที่ให้เราชะตาเซ็นได้แล้วเซ็นไปเจอเปเปอร์เล็กอ่ะ แพ็คของกลับบ้านเลย ฉันอาจจะไม่นั่งดูนะฉันอาจจะนั่งแล้วนั่งเงียบๆแล้วกินขนมฉันด้วย แพ็คของเลยละกัน แต่นึกภาพเซนแพ้ไม่ออกเลยอะ ทุกคนจริงอะนึกภาพเซนแพ้ลาวไม่ออกเลย ยากอะ แต่ก็อยากเห็นเซนแข่งกับเจนจีนะทุกคนเพราะว่าทีมที่แบบว่ามันปีศาจทั้งคู่อ่ะก็น่าสนใจอยู่ จะเจอกันนั่นแหละ ต้องเจอกันแหละ ใช้คำว่าต้องแล้วกัน ไม่มีภาพ ไม่มีภาพ ภาพหายแบบหายไปกับตา เจนจีเขาน่ารักดีเนาะทุกคนเขาเล่นดุอะไม่เหมือนบุคลิกเขาเลยอะ เพราะแบบสุภาพนะพี่ แต่การเล่นคือน่ากลัวมาก เล่นแบบไม่ใจดีไม่เผื่อแผ่อะไรเลยอะ แผนเขาได้ เจนตัวฝันทั้งนั้น ไปล้างมือแล้วทุกคนฝากลิ้นด้วยนะลิ้นที่ใจแตกสลายปอบลิ้นด้วยทุกคนไปล้างมือ ไม่ แล้ ต้อ ว งปอกลินแล้วลินแตกสลายตั้งแต่แบบนู่นแล้วไม่เหลือเศษซากอะไรแล้วทุกคนไม่เหลือ เศษซากผมปลิวไปกับสายลมแล้วครับฟู่โอ๊ยอ๋อ
หัวเราะสะใจจังอะ เอ้า เฮ้ยหัวเราะสะใจจังครับ ใครเหรอ ทีมเจนจี พี่ไม่ได้เปิดเสียง สะใจมากเลยครับผู้ทางนี้แตกสลายไปกันแล้วครับปุง โหเขาร้องเสียงสูงขนาดนั้นได้ไง ศิลปินน่ะพี่ ใครเขาต่อยกันในแชทพี่เนี่ย อ๋อ สู่ move on กันได้แล้ว ฉัน move on จนไม่รู้จะ move on ยังไงแล้วเนี่ย จริงๆพายก็เคยเห็นเทนเซตนะ แต่ว่าไม่ได้เชียร์นะทุกคนไม่ได้แบบว่าถึงขนาดแบบไปตามเชียร์ทีมขนาดนั้น แต่รู้จักเทนเซ เชีย ต ร์ เพราะว่า ได้ จากแฟนเขานะ ใช่ไหมเขาเป็นแฟนกันใช่ปะที่เป็น ใช่ ผู้หญิงแล้วอยู่บ้านเดียวกันอะใช่พายรู้จักเทนเซตจากแฟนเขานะ ใช่เลยก็รู้จักจากแฟนเหมือนกัน อือฮึ ไม่ได้รู้จักเพราะเขาดังเลยเขาเก่งอะไรไม่ได้รู้จักจากแฟน เย้แฟนเขาน่ารักดีทุกคน อืมเนี่ย ตัวตะโกนอย่างค่ะ แล้วมันมีคลิปหนึ่งที่เขาเทเซตเล่นเกมผีอยู่ ใช่ แล้วกรีดมันพอ แม่ ถึง กรีด ไลฟ์ เข้า แฟน ไลฟ์อ่ะอย่างพาเลยพายแล้วพายดูอยู่ในไลฟ์แล้วแบบว่าเจอเฮก ตลกอะกรีดแบบไม่เผื่อแผ่เลยนะกรีดแบบเสียงโคตรดังอะ ทะลุกำแพงโอ้ยเพลงมันมากเลยค่ะเพลงมันมาก แฟนจนงงอะทำอะไร แล้วคือกรีดไม่เผื่อแผ่ด้วยนะประเด็นอะอย่างชอบกรีดไม่เก็บเสียงซะด้วยตลกอะถ้าผลิตเครื่องเสียงได้นี่ก็คือได้แล้วล่ะคนนั้นอะใช่สายตา แต่ประมาณหลับ ไปเอาหมอน ไม่ได้พักสายตาแล้วล่ะทุกคนดูทรงแล้วน่าจะหลับนิดเลย เตรียมพร้อมเลย
โอ๊ยขาเอ้ยพี่ชายฉันหลับไปอย่างสูงพี่พายพี่คิดว่าไงทุกคนพี่พายพี่ชายหรือไปเอาหมอนยังไม่มา อาจจะยังไม่มาก็ได้นะประมาณนั้นพี่อาจไปเอาหมอนไกลหน่อย
แวะไปเอาขนมนมเนยด้วยไงไม่หาจะอย่าพี่ชัยฉันยังไม่นอนหรอกจริงจังปะเนี่ยพี่เอฟเหรอพี่เอฟทำปกอะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะครับ จะเลือกไปเอาหมอนใช่ไปเอาหมอนไปเอาหมอนหัวที่หมอนไม่แน่ไม่แน่เกก็มาบ่นในไลฟ์พี่เขาเนาะไอ้เรื่องพวกนี้นี่ เห็นว่ายังเก่งมีพี่ก้าพี่เอกพี่ลาเต้เคยแข่งในเกมระดับสูงอะไรนั้นเป็นสตรีมเมอร์ไม่พอเล่นเก่งอีกโคตรสักเต้จะไปก่อนแล้วหรอเต้จะไม่ยุ่งกับลินหรอฮะเต้อะไรล่ะโอ้สมองไปแล้วอ่ะก็ลินสมองไปแล้ว ไปก่อนพี่พายแล้วตาเนี่ยตาเกมยังไม่มาอีกเหรออ๋อพี่หนูนึกว่าหัวทิ่มกับหมอนแล้วเมื่อกี้พี่ก็ไปเอาหมอนมาจริงๆนั่นแหละเอาของกินไปเวฟด้วยเห็นไหมทุกคนไปเอาของกินทำไมอะทุกคนบอกว่าหัวทิ่มหมอนแล้วอ่ะพี่โอ๊ยหัวโขกกระจกเลยฮัลโหลโอ๊ยหัวฉันอ๋อจะยาวเลย เอาไปสัก30 วิไหมไอหมอนี่ให้พี่ขายไม่เคยให้ใครเลยนะถือว่าเป็นกรณีพิเศษ Put user in time out 10 วิแล้วกันก็หาออกเดี๋ยวย าวพี่ไม่แก้เขาเฮ้ย10 วิข้อหาอ๋อใส่ผมเอาไป10 วิไปทิมหมอนกับทิมกระจกก็จริงแหละหัวโขกกระจกเลยเมื่อกี้สิทธิพิเศษอะไรนะผมไม่เคยให้ใครเลยนะเดี๋ยวทำเอาเป็นคนแรกใน YouTube เลยนะโดนละสปิดอีกแล้วคนมันเป็นอะไรกระดาษสปิดเนี่ยฮัลโหลด่านอื่นมีตั้งเยอะพี่พายกดไปแล้วคุณข้อความคุณหายไปแล้วนะใช่เพิ่งกลับมาเนี่ยคือข้อความคุณเพิ่งกลับมาเนี่ยมัน10 วิอ่ะคุณเดี๋ยวไปแค่10 มันวิแรงเอแป๊บงเดียวคุณอยากโดนเยอะกว่านี้หรอบอกผมนะถ้าอยากโดนเยอะกว่านี้แมปมันเก่าแล้วมันเล่นง่ายมันก็ใช่แหละแต่แบบอยากเห็นแมปอื่นบ้างอะอยากเห็นแมปอื่นบ้าง
สปีดมันฝังใจเขาจะเปลี่ยนเอาแมปที่แบบเอาออกไปเข้ามาเมื่อไหร่นะทุกคนต้องรออีกกี่เดือนอีก2 เดือนวะหรือแบบต้องรอแบบแข่งมาต้องรอแข่งแชมเปี้ยนจบก่อนปะใช่ไหม ไม่แน่ใจเลยครับ เพราะตัวใหม่ก็จะมาดิรอปรับปรุงเรื่อยๆคนแข่งสนุกคนดูเบื่อแต่พายชอบด่านนี้มันมีวาร์ปนะด่านบาย BIND ดูแบบทุกทีมดูเซตของดีมากอะคือแบบในไซส์เล่นไม่ได้เลย อยู่ในไซส์ไม่ได้เลยไอไซส์ B อะอยู่ไม่ได้ส่งสแกนเหรอคิดถึงเพร์ลเดี๋ยวเพร์ลก็กลับมาผมก็อยากเห็นเพร์ลเหมือนกันก็ดูเป็นเกียรติเลยนะโดนคนเดียวแต่อย่าเลยดีกว่า โดนไปแล้วฮัลโหลอย่าอะไรล่ะโดนไปแล้วนะ แค่10 วิเอง คุณอาจจะไม่รับรู้แต่คุณโดนไปแล้วฮัลโหล เห็นเขาเล่นสกายเยอะก็อยากกลับไปเล่นสกายเพราะว่าพายแบบหยุดเล่นสกายไปสักพักแล้วอะตั้งแต่แบบมันเปลี่ยนมาแบบให้เหลือแค่2 แฟลชทำไมถึง30 นาทียาเลย อ๋อ พายไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกทุกคนพายใจดีกว่าที่คุณเห็น แต่เธออย่ามาตอนที่พี่พายแบบอารมณ์ไม่ดีนะแกโดนทุกรายนะบอกไว้เลย เรียงตัวบอกเลย ก็อย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขาไม่เชื่อพี่ว่าพี่ใจดี อย่าไปพูดอย่างนั้น เอ้ย เดี๋ยวเขาไม่เชื่อพี่ว่าพี่ใจดีน้องชาย หนูขอโทษเลยพี่ทุก แล้ว คน เขา ก็ อ ออยู่ ก กับ จากหมอ ทาร ไป อน เมื่อกี้ อืมใครบอกพี่ยังไม่ออกจากความฝันอะคุณฮารุนอนหรือยังอะยังไม่นอนให้ชูมือขึ้น ถ้านอนแล้วก็นอนต่อไปตอนช่วงไรตำนานยังไม่ได้ที่พายเยอะไงเลยรอดไม่คือตอนนั้นพายแค่หงุดหงิดเน็ตนะมันไม่ได้เป็นมันเป็นแค่ดิดมันเป็นที่เด็ดมันเป็นที่พายนะทุกคนไม่ได้เป็นที่คนอื่นหรอกมันเป็นที่พายเองแหละพายเลยเฉยๆอะตาตาพิมพ์อะไรอะอ่านไม่ออกตาตาพิมพ์มาใหม่ได้ไหมไม่รู้เรื่องตาตาลายเหรอ ปากก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วดูทร อ๋อง ตาหลับข้างนึงแล้วโอเคเฮ้ย ตาหลับฉันก็ยังจะอ่านออกอยู่ เต่าเยอะอ่ะ เล่นไว้ครับอยู่อย่าเพิ่งเรียกเยอะเอา โอ้ย เอ๊ะอยากเล่น TFT เหมือนกัน หนูเล่นอยู่เนี่ย พี่ยังคิดอยู่ว่าพี่จะ หา เล่น คอมที่จูงใจ ไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวหลับ เล่น TFT แล้วแบบตัวไม่มาอย่างเซ็งเดี๋ยวหลับขยันเล่นซะด้วยไหมครับ ไม่เล่นนานแล้วไหมครับ อืม ตั้งแต่วันนั้นเลยพี่ ทำไมซาสี่หัวไม่สะท้อน ไปทักเขาเราอะ แย่เลย ไฟอาจจะไม่ได้ตรงหัวขนาดนั้นก็ได้ เนี่ย มันก็เลยไม่สะท้อนเชียร์ใครดีทุกคน ไม่อยากจะเชียร์แซดเลยเชียร์เลสแล้วกัน เห็นทุกคนเชียร์เซนกันหมดอ่ะพายขออนุญาตฉีกไปเชียร์ลาวแล้วกันนะทุกคน แต่ก็ใครชนะก็ได้แหละอ๋อเปิดเสียง It didn't. They've recleared B main, but not necessarily going to start taking that territory with bodies. Instead, looking forwards to the fight in mid. Cowanzine did not use a fault line at the start of the round, so he's still got that, but it's going to be a gunfight instead. Yeah, just straight up. I mean, just dry into it, no kit being utilised. Again, want to face with the bodies. อันนี้ And ตัวอ to วย be เรา honest, I อะ think that favours Loud. Yeah, they've lost the breach, but no smokes if they decide to go over and commit to B. And Loud are re-exploring down mid as well. John Cutie and Sewers
Massive proactivity being called here by Sadak, but well, John QT left to do so much more there. Just the one before the trade comes through, but the B site now opened up entirely for them. Will be that plan. Sassy's out wide into the open. Could have been danger there. Nade, I guess, staves it away. A call is made to try and fight into the spawn. Zelsis. Snakebite now being held, but he's got 3 targets to deal with. Luckily, Zella. Okay, Zekin right there. Vulnerable. Will he be able to get the damage? Of course he will. Followed up in the end with the snakebite post-mortem. I love watching Sen set up these kind of little plays. You could see it constantly when they were playing against the European teams in the Swiss stage, and they didn't want to offer them opportunities to go for retakes, where they would cook up some kind of post-plant aggression, and they've always got a different idea. That's the great part about this SEN team that took the off-season so seriously. These players now have just a depth of micro plays that they can add in. This one, a snakebite off contact. Already seeing examples of both of these teams just trying to be proactive. Yeah, so like calling that mid-push earlier, fighting through into spawn, so I think what I said earlier, both of these teams, they're going to push themselves to brilliance. I think you might be seeing it, at least we certainly hope so. Les Kurani open no man's land, so he will fall. And I think what you're seeing, at least at the beginning of this game, is SEN taking a very slow approach. That's a big kill. John Cutie going down on A means that this side of the map no longer has any offensive threat. Oh, second reactions there. Fault line stunned up. Well, there it is. The classic damage coming through. Flash in the end as well, so Tenz is shortly behind him with a flash repeat. Kawazine can't get too much more done. 1 player left. 2 years. Can't see too much danger in the round. No. And Sentinels were forced to accelerate there once John ended up dying because they don't have information about what's happening on the other side of the map. But if you want to talk about info as it relates to these compositions, Loud constantly need to be jiggle peeking corners, need to be going for those proactive explorations. And that's going to incentivize SEN to play a little slower, to try to punish the jump peaks and see if they can get damage or kills that way, to try to punish the info pushes into mid, that kind of thing. And Loud can't always run around the map pushing on defense with utility because it just makes it so obvious where they're playing. It's a difficult comp to play on defense. Might just get even harder as well when SEN end up swapping sides. They look like one of the better teams here at this event when it comes to their split. Largely due to their retakes. The fundies here for Sentinels though. Standard. The util being thrown out wide here for that ramp control early. Now setting their sights out into the A. Sadak! Anchor in position. Tucked nice and tight and safe and really just buying time for the rest of his team. Where are the reinforcements? It was a molly into the smoke and well, damage has been done. Vulnerable up. Sets it up for an easy one for Zelsis. 3 versus 3. Bit of a blunder there for Loud, offering SEN another opportunity to get back into it. Not planted for Evan. Spike planted. Oh, and the pick goes down to... Now, Sassy is pretty far away, but I think... Yeah, I mean, look at the way that Loud are clearing this. They're expecting a reflank back up. Holding. Usually going to be the bread and butter of a team like Sentinels, just trying to fight, scale for it. That paranoia, the timing on it. It's immaculate as soon as the nade comes through. Yep, just hearing it and tucked to the corner. Sassy removed. Taken out now, just 2 will stand, and it could be just a bit of random spray, a bit of random spam that saves the day for them. Celsius traded, Pip going down. Tenz 1v1. Doesn't really have to gun for it as a bulldog, but will it be all bark or all bite? Tends to be the latter when Tenz is wielding it. Great clutch there. Enormous round for SEN to be able to pick up. The momentum piling forwards for Sentinels as they win the bonus and knock Loud's economy down. And what a fumble after Sadak's able to get a 2k at the beginning. And it's a 5v3. The stun just comes through a little too late for Sadak to be able to follow up on. And then the flood that comes out is late too. And they've taken a huge player advantage situation set up by their IGL. Tossed it away. Glimpses of the comms there as well. Keep playing together. Fundies on show for SEN. Winning that bonus round is amazing. And I do think that that's such a key. You know, Loud thrive against teams that opt into the individualism. You saw what they did to EDG. Oh, yeah. It was a massacre. No chances, no gaps when they're playing against that. I mean, you can argue as well a team like Loud had a relatively easy path into playoffs. Only beating out the Chinese representatives at Madrid. Neither of them played that well in their games against Loud. Didn't put up a fight, really, did they? But having said that, we know that Loud are an extremely good team when they're on.
Sassy feeling the danger there. Dog spotting out too. John is so much wide. เดวิดเยอะ So much เกิน info. ไอ้วิท John's ย์ like, guys, there can't be anybody B because they're all looking at me in เสี mid. ยงพายไกลไหมปะวะ Lucky ดู to not pay with it. หรือ With ทุกคนชอบ live เสียงพาย nade ใกล้ๆไหม waiting for Loud. ไม่ใช่หรอกพายจะได้ขยับไป Could be some danger if they find a few initial picks rattled off maybe with the sheriffs, but to use the Trailblazer early. Nade follows through with a snake bite exchanging, the handshake dropping down. Sadek was alone there. There wasn't really much to do with in terms of the follow-up. They have to face it wide though with the aftershock being played for. So much damage done to these Loud players. The positioning's known and noted, and so 3 survive into it with Zekken picking up 3s. 1 away now from the big critical ultimate on attack side. That showstopper is going to be putting in some work if he manages to earn it. Yeah, and this is the problem once you start snowballing forwards. Loud are going to be 1 away from having a broken economy again, and Sen are starting to get up to key ults. Look how nice as well the Sentinel's utility usage is when they get into a plant scenario. Zekken's holding nade to try to deny somebody who might try to stop the plant, but he's also ready to throw counter utility with that nade as soon as the retake starts happening. They know how Loud are going to play, and they've already prepped the counter to stop them. พอพายบอกว่าพายจะเชียร์ลาวปุ๊บลาวยิงไม่ได้ See some bite back from Loud, really. Well, this is interesting. Zelsis went for an orb lineup that's all the way into mid there. You see how there's 2 Viper orbs layered on top of each other. And that's going to disincentivize what Loud have been going for. This is Sentinel's Viper orb in mid there. You're going to take a lot of damage if you want to try and fight mid, if you're Loud. And that's, broadly speaking, what Loud have been doing on this defense side so ว่าทำไมภา far. พมันขาด Only 4 rounds in, though. ๆถ้าเซนยิงไม่ได้นี่พายกลับไป Dog เชียร์ right ลาว on เลยนะ cue there. จะไล่กันเลยเหรอ Gonna be broken for a bit of that mid-round information, but only shown by the 1 player, so I'm still left scratching their heads ever so slightly in terms of wondering where this might land, but they are starting to guess now correctly with the Seekers as they're pointing them directly into the right targets. Sassy's going to pick up the ult orb and get Seekers himself. Seconds left. Which direction is this going to go into? They've still got 2 players planted into mid here for Sen, but the spike over towards A, they are struggling to get themselves in. Push and pull, ebb and flow of the map, not really working out in Sen's favour, and they need openings and they need options right now, maybe to be granted to them. A bit of spray with the damage, the bullets going wide, but this is such a difficult setup to break There's 20 into. seconds left. What are they even going for เว here? ลากำลังจะบีบ Slowing it down, but really time is going to be their worst 15. enemy. It's a team flash. Sean QT there, close to the corner, cut to wide. Satchel's through and over the top. Cabazine still anchoring. Tucked tight to the corner. Sassy planting the balls on the man to go for that one out wide for a heaven plant. The wrap around. Now Zelsis becomes a key player in the game. He's managed to pick up his orb and reposition it too, so he's got more control over towards heaven. So he's set to try to blind somebody playing elbow. Tenser's already repositioned up top. There's no follow-up off of that flash. It's all Cabazine with the stun finally now to try and คิดว่าจะ attempt that reclear, but you're going to have to be giving this one up. They เนี่ย don't มัน have ควรเป็น positioning แบบเนี้ยด่าน at ดี all. กว่า Zelsis is backed away, Man, playing a really Kwan passive Dai, position. man, 10 spots it, backs away, not favored for that fight. And they've won out the least critical ones. Now, no mollies for Zelsis. Let's hold to it, let's hold him for it, and watch him for it. That was really nicely done there by Loud. Coming back in, they had so many different things that they needed to navigate. You saw that there was no follow-up on the paranoia. That's because they're expecting some utility in response or a lack in response. Look how good Kawanzine is at being able to deal with Zekken flying over the top of him too. Unless, as usual, the backbone when it หนู comes ฝัง to ใจ Friday อ่ะ is ไหน willing บอก to หนู deal พอแล้วไง and Celsius เปเปอร์เลน to มัน shut รับ the ก่อน round down. หนูฝังใจ That's where อ่ะ you ฮัลโหล see the slower pace of Sen get โอ้มัน punished. ไม่ฝังแกได้ไง If Loud are not going to give them things in the mid round, give them openings to punish, เขาทำกับ you're ข still นา going ด to be able to make นี้ your own success with the executes at the end of the day. แต่จริงๆลาวที่ฝังใจที่สุดน่าจะเป็นลาวที่แข่งกับ PS อ่ะ Familiar setup. อืม Doesn't look like there's That's a bit the loud, same now that Viper you orb that's found being it. thrown out. แต่ No, ตาย not this time. Not from Zelsis. The other thing that's amazing about that Viper orb though too is it keeps people in mid because you could lurk through it. Yeah. So I think we'll be seeing that one come out to play a little more. But the present show though, now with a move bot. บอกตีกันเอง Touch tips. Yeah. Handshake. ไล่ฉันออกจากเซนแล้วอ่ะ Now Okay. grouping up for A. QCK Well, and Kawanzine yes, are really I close to think, huge ultimates too. So Loud being able to put that previous Yeah, round on but the board maybe is just you so know, huge Sen for Lee them to will stop the bleeding. Everything was red. It's a lot that could happen right here now with ที่ไทย 50 เชียร์เซน seconds จริงๆ left. QCK
Shows it, body checks the dog, breaks it down. Now he's one away from a large hold of his own. Onto having control, but now here it is. Showstopper. Fault line to stop this one. Zekken was blind as anything. No way with the movement. Just evades capture. He's still low enough though. Tens now with a TP into the back of the side. That was not punished, and it is that full retake protocol. But already ram control game for Loud. Look at them clearing that so damn proactively. Meanwhile, Celsius is so far away from the rest of the squad, just trying to find the timing for a late lurk. He might be too late. There's a kill. Here's a showstopper. Finally online. Rocket round towards the back. Sassy is dropped like a fly. Tens has to do the most now. He stands his ground and wins his one out. Kawazin falling out. Sadek though. He slows down to Molly to push him out of position. Zekken. Celsius is here. Finally. Arriving to the party though. Util in his hand. Sadek adjusts it and watching for it. Tens now 1v2. The double face is there. Terrific together. 2 years. And Loud starting to get a handle now in terms of how to tackle these A sides. Yeah, finding the timing there to re-push ramp เมื่อกี้เชียร์แบบเชียร์จริงๆนะทุกคน Sentinels ไม่ได้พูด were เล่นๆนะ anywhere near เชีย set ร์แบ up บ for เชียร์ it. จริงๆนะเมื่อกี้ Right? Sen's general game plan is we're going to get to site, we're going to have some kind of post-plan idea for เชีย aggression. ร์แบบเอ้ย Or ได้ a อะไรอ backup ย่างเงี้ plan ย like Celsius going for that late lurk. But if you can find the timing between them going to site and setting up the next play, which Loud did, it'd be very disruptive. And also, one of the big crucial factors in round 5 and 6 to Loud winning is that they just had players able to take ones and win duels. You saw Tens at the end there. We've seen him do magic in those positions เข้าแกง sometimes ใหม่หัวหน้า before. ตายหมดเลยอะ But Loud are shooting back. Might sound reductive, but it's very ไม่ใช่จริงๆ important. เหรอทุกคน Here's that same orb lineup, but this time Alpha it's just going to go straight into a pit. เชียร์แบบ Don't think ไม่ดัง that's going to have the value that Celsius was hoping for. Kind of risky to go and retrieve it too. Yeah. แมปกันเนาะมันเป็นแมปกันเนาะทุกคนมันไม่ได้เป็นที่พายหรอก Can't really be reclaiming it unless you have a plan to re-clear, which stacking bodies, don't get me wrong. น่าจะได้ราวนี้ Just เนาะ hoping that a few stray bullets might land into the cranium of less, but he's tucked to เป็น safety, 2-5 making sure the pit will stay up. If Sen get a read that Loud are playing heavy over mid at the start of these rounds, which they generally are, there's normally 2, sometimes 3 players there, Sen might be able to make an adjustment and go for more burst executes. But all of this is so based on having a read of what your opponents are doing in this match. And they will be changing it up compared to the last time they faced off. Re-clear called, it looks like it was the dog John QT. He's been pushed forwards now, tucked. And there it is, kill claimed. QCK, fault line. Definitely there, actually, laboured enough, but still, the trade online. The call's being made to try and speed up the play now into B, but already that util, look at it. I mean, the paranoia, the smoke drops down, cuts up the side, and with that lurk into mid, Sassy not rewarded for it. Tens has the spike here, looking eager potentially to take some fights here, but has to stick the plan now towards default, but his team do have its back and more. Look at that! Coordination on display. Sadak creeping and crawling, he managed to weave his way into the side there while all that chaos was going on, but not enough to get too much more done. แต่เมื่อกี้พาย That ก็ was แอ a บเชีย tricky ร์เรา round for Sen to be able to convert. When John Cutie goes down over towards A, Sen are forced. Their hand has to go B. And Tui's knew it was happening. The Loud players were there, and yet Sen come out on top anyway. Celsius destroys that attempt to flood retake. Dodge the flash and pick up both players. นั่นดีนะ2 ทีม Sen, เทรดกันดี they are running away with this a little เว now. ลาแบบเสีย1เขาก็จะทอน Getting to dangerous territory. Loud ได้ put แบบ 2 on the เสีย board 1 with แล้ว some เสีย2 slow, nice retakes, but now the economy's broken again. Yeah, strange, isn't it? How that ends up working out, but quite salvage. Will keep any of the money running. Keep smoke. Going to be disrespected apparently. At least with the flash, they know that nobody's close, tucked to the corner. A lot of players now looking for a punish onto John QT. He's been noted that he plays here a lot, solo play. But they're just going to posture and pick up the orb. And if they can find a pick on John Cutie and push him away, it'll create timings where Loud can worry about the rest of the map. And I think they've got a very good read that John is playing solo A a lot. That's an expectation that maybe Sentinels can mess with a little, but at the moment, Loud have found a decent timing here to make a little bit of danger in the round. And the more the time ticks, the more you start to get worried in situations like this. Absolutely. Especially when we saw one of the rounds go down to only 15 seconds on the clock. I think you can get really punished. And Brent, the spike is going towards A, Yeah. which is where Loud are going for their gamble stack. There are only 30 seconds left on the clock. ทามมิ่งเดิน Sen 2 ทีม are คือแบบ quiet, เหมือน but ซิงกันอะ so far 30 away. seconds left. They're faking like it could be going towards B, blocking off Less's sight lines, but no one's budging. No one's
budging. Kawazine looks to be the contact for Paranoia play that's being held around the back now. The nade flying forwards, close quarters, still doesn't win it out with a stinger, and the backside players are brutalized, eviscerated. Sadak goes for the flash repeat. Safety in numbers. What a swing and great dodging movement by John as well. Can Les pick this up? V3. He's been a monster. He's got the rifle to do it still. There's going to be no gaps there, not with Sentinels. They know who they're up against. And another round where Sen, it looks dangerous on the minimap. You see them walking into the trap. QCK even manages to get one. But everyone on Sen is playing really tight together. นี่เจเซนเรา Making sure that they can trade, making sure the spacing's excellent. ต้องมีเมนในใจอะลิไม่ถึงจะเสียกับใจได้ Absolute sentiment. เชียร์ใครดีอะที่รู้จักอยู่คนเดียวอะเทนเซตเหรอ If you wanted to ใช่ have เซนเซนนี่แหละ an ออก expectation ดีเลย coming พี่ into this split, I think it's a little difficult because the นี่ two ไง times คิด we've ถึง seen แฟ these น teams เขา play ไว้ before, พี่ one คิด was ถึง an แฟนเขาไว้ extremely close split that Loud ended up winning, with Sadak just popping off at the end of the game to drag him over the line, and the other was a flat. It was Sentinels just utterly. เบเนติกเขาจะไม่กลับมาเหรอทุกคนเทนเซตไมโกลถ้าคู่นี้แผนดีมากเลยอะน่าเอาไปใช้นะทุกคนเวลาเล่นอะน่าเอาไปใช้มากแบบจังหวะแฟดหลบสโมกจังหวะเทรดอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆพารู้สึกว่ามินิบู A อะ little bit เล่ of น a เป็น cushion อ to อน work ที with แล้วทุก because คน the เพ economy ราะว่า has just never เขา been ดู in ใช้ a ของ good แบบ spot. คุ้มค่าทุกอย่างแล้วพอถ้าสมมติว่าโค้ชเขาให้เล่นเลนมันก็ต้อง Really เหมือนแบบฝึกใหม่ Quite vital round coming up here just because of what you mentioned, the economy situation. There's a deep fault line. That's just off the rip from Kawazine. Into market, but there wasn't really much to follow through with it. Looks like maybe it was just to set up B main control for 2 years. Now look how difficult this is from Les and Kawanzine's point of view. You know, when this orb goes up, it's very difficult to know if someone on Sen is just quietly taking the timing through. And so these A players have to be แต่นักพากย์ต้องกระซิบ cautious, ด้วยนะ concerned. เอาลุ้นด้วยนะ I've got your trail. Little portion of the round though, with a minute 10 onto the clock. You can see those Seekers offloaded, pointing in various different directions, but it doesn't really give Sen an indicator. They do know that Mail is going to be free, or not Mail, but Ropes itself. Yeah, that Seeker went a long way before it hit Kawanzine over in A Heaven. So Sen have a pretty good idea that that path to A Heaven is fairly uncontested. And the dog here actually might give such bad information. Broken. It didn't see the second player of John QT. We'll see what Sen end up going for. Certainly relying a lot on the mid-rounding here from John rather than having set game plans going into the rounds. Sadak Seekers of his own now, spotting all the way through into mid. Everybody bursting through. Now the snake bite. Used on the Q as he hears that Trailblazer. Where's the follow through now from the rest of the team? B main lost control of this one. There's going to be questions asked now of a lot of these loud anchoring players. They want to give it up entirely. Don't want anything to do. Yeah. That paranoia thrown from Tens is lovely. Would have caught anybody over towards rafters, and yes, the time is low, but look how devastating this looks to retake. How do you do this now? Yes, you have a rolling thunder, but it's going to be utilized hopefully now to clear through into the bit. They've got this late lurk, the flank from Sassy, and yet he's caused all the distraction in the world. Gets out with his life, close to the corner, cut him up. Still, John QT. Quality tactics, quality time now with the whole family as he's sat back into the spectator. CQCK forward. Leading it with the team, but it's already wrapped around, so they got to expect the Sassy's there. Knows how clearance. Not enough 2 years TP adjustment. He's on that high ground position, just propped up, but Les now needs to get more done, and he can't do it. It's going to come down to just a bit of spray and pray. But already time ticking, so 2 years, no chance in hell. And it's another situation, Bren, where Loud cannot get any level of economic cushionry going. They're going to be knocked straight back down onto a low buy. And that adjustment, whatever it was that Sadak came into the round, trying to inform the rest of his team, weren't ready for Sassy here in B Heaven, and they weren't ready for Sassy again once he repositioned into B main. It completely disrupted what Loud were going for there with the retake. The timing could not have been more perfect. สกายค่า2แล้วอ้อมมาค่าอีก What 1 is Sen working this map? I mean, it's a masterclass. Yeah. Speed running it.
It really is. There was a lot of talk coming in based on their regional performances on Split that they might have the best split in the world. And I was saying, be cautious. We haven't seen them play up against all the other teams in the world, but man, is it looking clean. I think the believers in the Sentinel split getting, I believe it's confirmed every time we watch. The weaker buy here from Loud using that Trailblazer trying to be fast onto the approach. Chance here, Zekken tries to adjust the spray, expecting players to swing from that left side. Tens. Evacuating, has Paranoia still left to play for, but the Mollies are really clearing him out of position. What's the call now for Loud? Looks like a pivot. Yeah, very mobile though. They've made it feel like it's ramp and they're already pressuring the screens. Still here for John. They don't have a clue. I mean, they've just caused them to all just be looking backwards as well. Les didn't have any sort of idea. He was just watching in case it was in mid-2 One with a rifle, but no longer. Dropped to the floor, dropped to the deck. Les quite able to do it. Yeah, and it's not really Tens that makes the round-winning play, but I think it was that Cypher trip coming from John. He popped it over towards screens, and I believe that's how Cowanzine ended up falling off screen. Zels has got a double spray down. Have a look here. Blinded up. Yep, hits the trip. Oh, yeah. And also gets QCK killed because he's right behind him. So it just gives the perfect timing and positioning for Zelsis to go for that spray. I mean, everything is working here for SEN. It must be devastating for the Loud morale. Bear in mind you have a full BO3 ahead of you, and you knew that you wouldn't be favored here, but it is still going to be mentally difficult to bring your spirits back up. Hopefully have that experience in spades. Oh my, showstopper. Let loose there. There is the trade online from Kawazine. He followed up with the stun at least, but this high ground angle of 10 drops down, gives him the cues. Kawazine just taking a white peek by himself. Taking a fight by himself. Yeah, there's backup there, but exactly what Loud ordered. Yeah, player advantage situation, looking lovely for them. One away from a showstopper too. SEN, they're going to be able to get a plant down here. They're pretty certain that A is completely clear. ชมปุ๊บหาย3เรือลิ้นช่วยด้วยทำไงดีเนี่ย This one is going to be tough. มีคนนั่งกินขนมเงียบ throw it away. Yeah, just watching for it. Look at that. Loud. Great awareness knowing that SEN are going to have to be playing a bit more proactively, making the moves into the post-plan situation. Sassy is the lone survivor. Shut down by his former squad. And so SEN, for about the first time in this half, tried to do something fast at the start of the round. And that actually results in Loud getting the round win. Right? Every other round, we've seen Sentinels with a tortoise-like pace to the beginning of these, making sure that they are cautious, diligent about everything. And as soon as they step forward to try to take the fight, แล้วทำไมมันต้องเป็นทามมิ่งที่แบบพายกำลังจะชมอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ปะ players behind Zekken. คือมันก็มีทามมิ่งตั้งเยอะที่แบบว่าพายก็เข้าใจว่าเขาว่ายิงแบบนี้ได้แต่แบบมันก็ไม่จะเป็นทามมิ่งที่พายกำลังจะชมมีตั้งหลายทามมิ่งให้แบบยิงได้ The showstopper for QCK. โชคชะตา Play really much more aggressively now that he's got that one. And the silver lining, if they can get to 4, if they can win a pistol, maybe it's doable. But they've got to be securing those wins. Yeah, clean with the rounds that are available to them now. Viprorp does คุณอย่าปรับหน้าจอไปมาได้ไหม chaos into the mix. I mean, look at the amount of Loud players. It's just gathered all the way into mid to watch it. They've got 3 players checked and ready. And Tense is still holding counter utility over towards B main. That timing was looking pretty good. Just. Now that they've spotted the up though, the call's been made to contact in through B main. So SEN have just got themselves a freebie there. Can now utilize this. Ult forwards. The right QCK. Now, no value to be found there. Out wide once more. Still, QCK's on a swivel. Molly's vulnerable him up. Pushed him out into the open. The easy collection of the kill. Now, there's 45 seconds left. Chances to slow this one down, but it looks like SEN have no intention of it. Forward positions once more. Kawazine drops down from the ropes here, spraying down, but he's disjointed with the rest of his team. Kawazine out wide. The reset. Oh, rolling thunder. Lifts him up in the air, sky high. And then one player standing towards the back as a crossfire setup, but the aftershock is elite. Kawazine on for so much more. An ace on the cards. Less to stick. This one comes down to the spam, but John is stunned. A tap. He's going to be out wide. He's going to be forced wide. Knows it. Info gathered now, but another stick now. Less finally to trust. Maintained in his teammate. Maintained him. Might be punished. The tap. Out. Falls with a jiggle. John QT. Balls of steel. Yeah. What a clutch.
อันตีสูงไปใช่ไหมเมื่อกี้ Cowanzine was forced to reload in the middle of พวก that, กินส่วนใหญ่ and เขา John กด took the หัวเป็น timing อยู่แล้วป่ะ as Cowanzine ทำไม reloaded. มัน Les สูง was ไปข still นา on ด the นั้นน่ะ spike. โดนบายหรือ Unbelievable เปล่า timing from John. นั่นดิ And Cowanzine had done so much. โอ้ผม ไม่ได้ More than รีเพ anyone ย์ช็อต could อัน have ตี been ให้เห็น asked to นะ do. เพราะมันไม่โดนแน่เลยอ่ะ But the ต้องไป timing ย้อน on เอ that ง of when to take the fight in the 1v2 was utterly superb. It's คือเห็น perfection. แวบๆว่าอันตีมันเลยอ่ะแน่ๆแต่แบบไม่รู้ว่าโดนไป Absolutely unreal stuff. Well, we heard from John earlier. Let's find out what he was expecting coming into this matchup. นักแข่งส่วนใหญ่เขาจะต้องกดจอลงแล้วนะ อาจจะโดนใบไม่ก็โดนแฟดเขาแฟดหมดไงสกายเขาแฟดลูกแรกแล้วก็ลูกสองพี่ก็อาจจะโดนแฟด พี่แว่นตาหนูเคยบ่นว่าแว่นตาหนูมี2 อันใช่ไหม แล้วทีนี้แว่นอันหนึ่งของหนูอะโดนคุณชายแทะแขนแว่นจนแบบพรุนเลย แค่วางไว้คืนเดียวนะเนี่ย จะทำแว่นใหม่ไหม ไม่ มันมีอีกแว่นหนึ่งอยู่แล้วไง เว้ย ถึงมันจะไม่ใช่แว่นสายตาก็เถอะใส่กันแสงไว้ก่อนขี้เกียจทำแถมมันแพงด้วยแว่นน่ะ แต่นี่คุณชายหรื เรีย อก ใส่ ปวก ได้ปวก ปวกแทะแว่น ปวกแทะแว่นแน่เลยพี่ มันยังใส่ได้นะ แต่หนูไม่กล้าเอาออกไปใส่ข้างนอกเลยพี่ สภาพน่าจะน่าสงสารเกินไป อย่าเลยต้อง ร้องไห้อะไอ้คุณหนูตื่นมาเอ้าแค่วางแว่นไว้คืนเดียวมึงทำขนาดนี้เลยเหรอคุณ น่าสงสารเราแบบป่าบู พี่ก็หาไม่พักเลยนะ ใช่หนาวทั้งวัน เมื่อไหร่ก็ปืนไวนะพี่ชายคนนี้ของฉัน มันจะจบแล้วอ่ะ ไปมา3 แบบ 3 แมตช์พี่ก็แค่ไม่นอนแค่นั้นแหละ พี่หนูมีสอบเช้าอ่ะ งั้นหนูก็นอนเลย ตอนเนี้ยหลับเลยเดียว เดี๋ยวหนูกำลังเตรียมไปที่นอนแล้วเนี่ย ถ้าหลับก็คือหลับนะทุกคน ตั้งนาฬิกาปลุกแบบ เกมอะไรไหมว่า ให้เซนเลย2-0 เจิมให้ เกมไวหน่อย อยากรีบนอนเหมือนกัน 20 ลาว 2-0 เซน อ๋อ ลืมเปิดเสียงขอโทษค่ะ Gap into the smoke. Maybe a bit unintentional there. Maybe just a bit rushed from 2 years. SEN are also expecting there to be more players on site right now. Like, okay, well, where are the other 2 players เตรีย for มนอนแล้ว Loud? ทุกคนเตรียมนอนละฝันดี They lost track a little bit of where Cowanzine and Tui's could be, and now they've lost a lot of map info too. There are still chances here for the Loud players to ทิ้ง turn อะไร things ล่ะพี่ around. หนูเพิ่ง This หุง side ข้าว jump เมื่อกี้ spot หนูหิวข้าวเนี่ย not gonna be punished. Comes down to a couple of obstacles, really. And look at the rest of SEN. Tripled เอา up, อะไรมาทิ้งด้วย re-clearing areas of the map, trying to regain some information, making sure that they don't offer any 1v1s. Yeah. หนูไม่เคยทิ้งที่ Methodical. ที่หนูหุงข้าวไว้อยู่เมื่อ No กี้ to win หนู conditions เตรียม of จะ Loud กิน right ข้า now. วเนี่ยฮัลโหล And against it, slowly creeping forwards, making sure to regain some of that map control. No kill found onto Cowanzine. Less a chance, really, for him to bite back and fight back. Here it is. Turn of the fire, 10 from the wrap around. เธอบายทำไมเธอไม่ยิง Is ทำ running ไมเธ all อ the way ถึง through. บา He ย knows at times against him. So, pistol round. Does not go the way of Loud there. Sentinels, again, looking like just a map of pure พูด domination. แต่สไลด์ไปเลย Yeah, น่าจะเย this อะแห could ละ be ทุกคน extremely similar to the last time we saw these teams แต่แบ face บ on split. พายแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่ง Pure ที่ Sen แฟ domination. นคลับเป็นปืนเล็กก็น่าจะเริ่มรู้ได้ตั้ง Caught แต่ off guard by that one. เรา John picking up the 2K. คือรู้ได้ It's ตั้ง just แต่ฟอร์ม enormous. การ That เล่นเป็น paranoia, by the way, ปืน too. แรกอะไรอย่างเงี้ย Lovely from Tens. แต่ They นู่น didn't น่ะ know, as far as I'm เขา aware, แบบ that Les was in that position, and Tens just sensed that that could be dangerous. Small windows, but Now Loud have got to, เป็นตั้ง they've แต่ got to force. ยังไม่แข่งอ่ะ Right, you're down 3 มัน to เห็นอยู่แล้ว 10. อะ You didn't ถ้า win the คนตาม pistol. มัน You ก็เห็น need เห็น some กันอยู่ momentum. แล้วมันก็แบบก็ปกติ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร all relying on this one. ถ้าชนะก็คือเบาอ่ะ ถ้า No แพ้ money ก็ left ไม่ standing. ไม่ได้เกินค่าด ใช่ Trips though to stop them in their tracks as they try and take control of this. The dog broken before it even triggered into it.
แต่มันก็พัฒนาอยู่นะจากที่แบบ Reface, Celsius, that is ม incredibly อน brave. ตอนแรกเก่งมากเก่งแบบเก่งมากอะทุกคน Following through with the bullets as well, it's taking us just a wide bit of a ต gap อนนี้ก็ there ไม่ได้เก่ still. งขนาดนั้นแล้วนะ Sentinel's fully aware of all potential possibilities right now. Sadak ยัง has ไม่ been เข้า pushed หางกันเลย forwards into this deep angle and approach. With that trip broken, there was a การ chance of เข้า a หา timing. กันมันก็ต้องเล่นนาน Sassy's ๆ going to เล่น re-explore. 2-3 เดือน Very เข้าหา favoured กัน in a fight against Tuiz, unless Tuiz gets the jump on him. No way, just the ghost doing work. That's bonkers. โกชนะสเปกเตอร์เหรอเมื่อกี้ He's got the one pick, but there's no real follow-up there with the players. I mean, they ก็ can't ถูก really ในที่ react พี่โกช appropriately. นะ Sends the Utah flying. It's pulling Zelsis over. It is making the A side weaker here. ไม่จริงไม่จริงหัวหนูแตกไม่พัก Second and John QT though. Cam back online. It's going to be spotting the crossover. 30 seconds left. There it is. เกมมันเครียดเลยเราซีเรียส They're calling out now that they could have been compromised towards spawn, but now time running against them. Loud, get a move on. Cages, propped up, pushed up. Behind it, John QT can't follow through after that trip. There's a smoke in his face. It does make it quite dangerous, quite difficult still. It's a bit of run and gun in action. Only a few seconds remaining. Wow, the sidearm, why not? And it ช็อ gets ต the พรี job เมียม done. สุดๆช็อตนี้ Really excellent teamwork and anchoring again ช็อต there นี้ from ดี Sen. ช็อตนี้ดี Didn't have a cage for himself to be able to play inside of, but has a smoke there from a teammate. Somebody inside the smoke that he can spam off. แผนเขาดีจริง Just really solid setup. Beautiful little team plays happening all over the place for Sen on this map. They've refined it so well. แต่ตำแหน่งที่พี่ก้าลงไปเล่นแทนซัมติง That มันเป็นคน force ละตำแหน่ง smacked of desperation. มันยัง Down มีดูเอล 3 ลี to ที่แบบ 11 with only sheriffs ดี to ๆเยอะ work น้อง with. จินก็แพ้ This ได้ one อย่าง is a เงี้ย cheat อยู่ sheet อะ แต่พี่ก้าไม่ได้เล่นดูเอลดิไงทุกคน Really brutal. And the other two maps here แต่มอน are going คื to อ be, ต้อง even if Loud were ต้ to อง win มา them, แทนน้อง very จิน hotly เข้าใจ contested. ปะ It's not like Loud have a map themselves that they are guaranteed to เล่ dominate นกั on. นเซฟหาจังหวะ Got ใช่ a Sisyphus level fight ahead of them, honestly. Uphill battle. Icebox, both of these teams quite favoured on their attack side. Sunset, I would give the edge to เล่นอย่าง Sentinels. นี้ในแรงนะคือทายหลับไม่ก็แบบลืม If ดู you เว do ลา win on that ว่าแบบ second map ต้ to องวาง extend ส the ไปร์ series, it looks dire still. Anything can happen. พี่ Team เขา like เลยไม่ Loud เหมาะกับ being ตัว around the ตั้ block, ง they รับ might be down and out right now, but ทุกช have นิด that experience to maybe rally themselves here. They need a few more though. Openings not going to be given to them. แต่มูพี่เขาก็ไม่เหมาะ To set up Sentinels just a little bit too strong, too สแกน well honed. สแกนนี่ตำแหน่งเหมาะที่ Yeah, สุด everything looks. They've crossed every T, dotted every I. You heard John talk about it too when he said the devil's in the details, right? What makes a team excellent is not just the macro, ตำ not แหน่งที่ just ดี the ที่สุดคือ shooting, สแกนนั่นแหละพี่ but ต้องใช้ได้ it's all the small things, the little interplays แต่ between บางทีพี่ players, ก็เบื่อไงหนูเข้าใจ the หนู maximization ก็ of เบื่อสโมกตัวเองเห a มือน certain กัน piece of utility, แต่ knowing เธ to อคน always ลืมวางสไป smoke มัน this ก็ spot, ลืม knowing เว to ลามัน always คือแบบ throw this ก่อนจะ nade รู้ in ก็ this คือแบบ particular เวลา way. นับวิแบบสี And แด on งแล้ว split here, Sen approaching เวลาเราง่วง some levels of perfection on this map in the current meta. They are ahead of the game here. True ตกใจ flattening. อะแม And it's ว going to เนี่ย strike fear into the hearts of anybody else, because if you have a perma, you have to let this through. เล่นเวลามันเครียดนะทุกคนเพราะว่าแบบ Playing มันกด split ดัน against Sen, I mean, almost guarantees. Yeah, จ Sentinels ริง going ๆ to ถ้า be เล่น taking เวลา it. แล้ว They've แบบ only ยัง lost ไม่ a ได้ few วาง handful of คนที่เครียด times. ก็คือแบบคนที่ต้อง One วา of ง them to this team that they're playing against now, Loud, but แล้วฝ่ายกันก็จะเครียดว่าเมื่อไหร่จะได้แบบคอยขัดขวางไม่ให้วางบอม the สัก kind ที of เลย team แล้วเล่นกับ getting จิตใจ knocked สู by ง their losses. Re-clearance called here with a flash and a paranoid. Well, Good counter good flash. one, yeah, from มันไม่ใช่จิต Kawazin. ใจ Yeah, สูง very เยอะกว่า important ตอน counter ออก flash ไป there. วัดอีกนะ Sen are trying to คือเว set ลา up ออก plays พี like ค this ไปวัด because อะ they มัน have ก็แค่พีคออก looser ไปวัด weaponry อะไร to work with. ทุกคน The two Spectres, the Bulldog. แต่เล่นเวลาก็คือแบบนอนดีกว่า เล่นขนาดนี้หลับ So we get to see a slightly more aggressive version of their setup. So goes the ebb and flow of the map. But there are still chances for Sen to win this round and just dominate with the same scoreline that they did. Flash rifle. โอ้สเป Bloody นมัน hell, จะ that's ตาย a lot of damage in the retreat. Covered and watched for. Celsius just swinging wide, a bit of run and gun in the reaction. Called now from Loud. แล้วสเป Into น the มันจะ site. ตาย Will they be able to get the plant down? Looks like they will do so. Too much pushback. There isn't very much retake utility here for Sen. Normally their retakes are amazing, but there's really only a boombot to work with. Waiting for the right timings. I mean, a smoke up. แล้ว One แบบ second ใน here for ที Tens. ซี Gonna ซี be using มัน it เอว่า probably to เล่นเอาชัว block ร์ off one of the angles. Just jiggling for now. จริงๆถ้าเปเปอร์เล็ก It's เล่น actually ใช้ของ dividing up the มันก็ site. โอเคแหละทุกคนแต่ Paranoia flying with the fault line. Time. ฟอร์ม Time to รอบ tick. นี้รู้สึกว่า A เหมือนจะเล่น crucial วัด kill. ซะเยอะ Celsius เลย falling on top heaven. TP forwards. Backside control, at least partitioning in it and trying to take it wide. Still with that util online. The aftershock does push him away. Attack from John QT, but forcing the fight.
Out into the open. The snake bites, plenty of util here. So Loud, really well played into that one. Just understanding how to play that fully, just using the util. And it's officially now a closer game than it was during the grand final. Where SEN won 13-3. But man, it doesn't feel much closer. ชนะแล้วนะไม่หนีสไปร์ตาย I mean, this round almost a เขาคิดว่ายังไงเขาไม่ระเบิดทัน It was a bonus. It was a bonus, you know, SEN didn't have as much util available to them, but still, you เสีย know, ปืน Loud, ฟรี one round at a time, it's all the way, you got to take it. Yeah, and we've seen them pull off big comebacks before. And we've seen them ตาเลื่อนมาเรื่อยๆเลยตา lose leads before as well, but listen, we won't talk about that one. We won't talk about it. We'll mention it a few times. จะได้หลับเดี๋ยว Look at the timing there. Just beautiful. Great read that Les was going to go for an aggro lurk. เดี๋ยวนี้นะแค่ Less dropped, I mean, this is your star player. This is a guy you're expecting to put up massive numbers, who's going to offset that mechanical advantage that a team like Sentinels might have with players like Second, like Tens. The desk was talking about it. When he's shut down here, your chances begin to dwindle. Trip in their face. There's no protocols at all to really deal with that one. Should have known it was there, surely, if they were walking all the way up. TP forwards, it is just being toppled and crumbled. All the opportunities in this round here for Loud. QCK with a nade does get the one onto Zelsis. I mean, this spike is down in such an open position, though. It sends to close out. And Sadak, it's inevitable, yeah, the double face in the end. That is one of the most one-sided maps we've seen. Two of our top. เป็นวินที่คลีนมากและเป็นวินที่ถามว่านานไหมก็ไม่ได้นานขนาดนั้นก็โอเคอยู่ยังไม่ตีหนึ่งด้วยซ้ำทุนน่าจะจบที่ถ้า2-0จริงๆน่าจะจบก่อนตีสองด้วยซ้ำน่าจะตีหนึ่งมันจบเร็วเพราะใครกันนะ เร็วเพราะเป็นเล็กวัดคมเขาไม่พออะไรเลยไปเอากับข้าวแล้วใช่ตอนที่คือพายอยากจะบอกว่าเอาเป็นฟอร์มตอนที่แบบว่าเล่นกับทางน้องจริงเล่นกับทางพิการนะทุกคนคือพายอยากจะบอกว่าตอนที่พายดูเปเปอร์ลิกครั้งแรกอ่ะก็คือตอนที่ฟอร์มเล่นกับน้องจริงอ่ะคือของมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะแล้วพอแบบเล่นกับพิการตอนมาสเตอร์โตเกียวอ่ะคือของใช้เยอะมากใช้ในไซส์คือแบบอยู่ไม่ได้อ่ะทุกคนเก็ตใช่ปะคือของเซตในไซส์คือแบบอยู่ไม่ได้อ่ะพายแบบคุยกับลินอยู่เลยพอเล่นกับพี่การแล้วใช้ของเยอะแล้วใช้ของดีมากพายจำได้เลยว่ายังดูมาสเตอร์กับลินอยู่เลยแล้วแบบใช้ของเยอะมากแต่พอแบบมาเล่นไลน์อัพนี้ใช่ปะมันเป็นอารมณ์แบบเข้าใช้วัดแล้วก็แล้วก็ค่อยวางเขาอาจจะใช้ของก็ได้อะแต่พายไม่ค่อยเห็นไทมิ่งการใช้ของอะไม่รู้อะพายอาจจะไม่เห็นเองก็ได้ทุกคนอาจจะผิดเองที่แบบว่าสายตาไม่ดีพอต้องย้อนกลับไปดูแต่พายไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ดูแล้วแบบปวดใจ โดดไปจริงเจ้าจริงคุณชายพูดถูกเกมนี้ใช้เวลา35นาทีใช่เร็วมากนะเกมเนี้ย35นาทีเรายังแบบเล่นเวลาแบบสุดด้วยอะไรอย่างนั้นอะถือว่าเร็วนะพายมองพายรู้สึกว่าตอนที่เล่นเซตกับพี่ก้าทุกคนดูแบบดูใช้ของกันดีดูแบบว่าก่อนพีคมันมีแบบใช้ของคือจะไม่พีคเดียวๆอ่ะทุกคนเก็ตปะเล่นผ่อนคลายด้วยใช่เล่นผ่อนค ไม่ ลา ได้ ย กดดัน แบบดูไม่ได้กดดันถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ประมาททุกคนแต่อันนี่ประมาทเยอะมากพลาดเยอะพายก็ชอบเซตตอนที่เล่นกับพี่ก้านะมันเป็นอารมณ์แบบว่าแบบเล่นกับพี่ก้ามันดูใช้ของมันดูแบบคอยดูหลังให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พายก็ชอบตอนที่เซตเล่นแบบเล่นกับซัมติงนะมันดีดูแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจใช่ไหมทุกคนช็อตที่แบบว่าซัมติงมือขึ้นมากๆแบบฟอร์มขึ้นแบบฉุดไม่อยู่อ่ะแบบมันก็มันนะแล้วแต่สถานการณ์ใช่
มีหลายเสน่ห์มาก แต่ว่าตอนเนี้ยเสน่ห์ของมันหายไปหมดแล้วไง มันก็ยังมีโฟร์เซคันที่มีบ้าง ดาไวนี่ก็มีบ้าง แต่ซัมติงนี่หนักอยู่นะ ซัมติงก็มีนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อน เจสันเท่าแต่ก่อน ไฮปีกนี่คือกลมกลืนอยู่นะ เอาตรงๆกลมกลืนอยู่นะ ไม่เด่นแต่ก็ไม่ได้แย่ เฟเวอร์อีจีแมปบายบีไซด์เหรอสวัสดีค่ะคุณเจลลี่ฮัลโหลกดอันตีไป6 อันมั้งที่จำได้ฮะกดอันตีไป6 อันเลยเหรอ อันตีอะไรบ้างอะทีมันมีแค่5 คนไม่ใช่เหรอคุณเจลลี่ก็เชียร์เซนเหรอเนี่ย แต่คนชอบเซนเนาะทุกคนชอบเทนแซดกันใช่ไหมเนี่ยที่เชียร์เซนกันเนี่ยมีแต่นักเวทอะดิใช้อันตีกันยังเยอะ 2 ทีมรวมกันเหรอฟอร์มตกเดี๋ยววันเชียร์เซนก็ตัวน้องจริงเองเขาก็เป็นกำลังหลักของ PRX อยู่แล้วอ่ะทุกคน จริงนี่คือตัดให้2-3 ตัวนะ ถ้าเข้าไปอะ เวลาน้องจริงเนี่ยคือแบบตัดให้ตลอดแล้วก็แบบไถเข้าไซส์แบบไหล คือแบบสมมติว่าน้องจริงเขาบัตแพดจากหน้าไซส์ใช่ไหมทุกคนจากเมนเขาก็จะไหลไปในไซส์1 บัตแพดอีกบัตแพดนึงก็คือแบบไหลเข้าไปหลังไซส์ซึ่งแปลกมากไหลแบบเป็นน้ำเลย ถ้าตัดเขาไม่ได้อะน้องจริงไหลน่ากลัวมากนะเอาจริงอะ เนี่ยเลยไม่รู้จักแต่พิก้าคือพายรู้จักดาวัยอยู่แล้ว แต่ว่าแบบ อาจจะไม่ได้ตามถึงขนาดเท่าที่ตามพิก้าไงทุก ลินรู้จักน้องจริงมาก่อน พายรู้จักดาวัยมาก่อน แต่ว่าแบบไม่ได้ตามขนาดนั้นนะทุกคน ที่มาตามหนักๆเลยคือตอนที่พี่ก้าเข้าไปนี่แหละถ้าให้พูดตรงๆก็คือตามหนักมาก อันนั้นก็จริง แต่รู้จักก่อนพี่ก้าอยู่แล้วแหละ แต่แบบไม่ได้ตามแบบถ่างตาดูขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าแบบเราก็แบบแล้วก็เล่นได้ก็ดีแพ้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนั้นนะทุกคนเก็ตปะ จนพี่ก้าเข้าไปได้แหละ ฉันก็ต้องนั่งถ่างตาดูอดหลับอดนอนตาเป็นหมีแพนด้าหมดละเว้ย แล้วก็ติดงอมแงมเชียร์ทุกทีมเลยตอนนี้ แล้วพอดูพี่ก้ามันก็จะดูแบบเอ้ยทีมนู้นก็เก่งทีมนี้ก็เก่งมันก็จะเริ่มมีเมนแต่ละทีมอะไรอย่างนั้นนะทุกคนซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเชียร์ได้ทุกทีม อย่างเราอย่างเงี้ยพายก็จะแบบชอบเลสเพราะว่าช่วงที่มาสเตอร์โตเกียวตอนที่เปเปอร์เล็กแข่งกับเลสตอนที่แข่งกับลาวใช่ปะเลสมันยิงแบบใจร้ายมากอะเลสยิงแบบไม่รู้จะพูดยังไงทุกคน ลินรู้จักเปเปอร์เล็กเพราะได้ฉายาเทพสงครามนี่แหละ เดี๋ยวไปอยู่เกมมิ่ง ดุมากดุแบบเฮ้ยทีมนี้มันมาจากไหนวะรู้จักตอนนั้นอะ เข้าน่ากลัวมาก โดยเฉพาะน้องจีนอะเข้าแบบ ไอ้หนุ่มนี่ใครอะ เจเจเรสโหดใช่จริงๆเขาก็อย่างนั้นแหละทุกคน กำลังหลักอะคือน้องจริงเลย กำลังหลักอะคือ ใน น้อง การ จริง เข้าไซส์อะพอน้องจริงหายไปมันก็เลยแบบ ไม่มีกำลังหลักมีเจสันน่ะมันได้อยู่แต่ว่าเจสันคนเดียวก็ไม่ได้ไปแกในการเล่นอะสมมุติว่าเจสันเข้าไซส์อย่างเงี้ยเพื่อนยังเข้าไซส์ตามไม่ทันเลยเมื่อกี้บางทีอะ โจนโจนแชมเปี้ยนFC เดมอนวัน อ๋อแชมเปี้ยนลอสแอนเจลิสปะใช่ไหมแชมเปี้ยนนี่ลอสแอนเจลิสปะถ้าใครจะไม่ผิดใครชอบที่เขาต่อยกันมาย่อใส่กันที่สุดละแชมเปี้ยนมันดีเหมือนเชียร์มวย
มันดิ เดี๋ยวก็ผ่านลิ้นอ่ะก็นี่เนี่ย มันมีช่วง มั่ ที่เจสันมาเล่น GTA กับคนไทยด้วยเหรอพายไม่รู้อ่ะ อันนี้พายไม่รู้เลย ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะอยากเห็นพี่กาเล่นกับเปเปอร์ลิกอีกเหมือนกันนะ เล่นพี่จะไรอ่ะ แข่งนะ ใช่น้อง น่าจะยากจัง นั่นน่ะสิพี่กาเขาอายุเท่าไหร่อะทุกคน30ยัง ยัง ยี่ พี่ แป เอก ด เพิ่ง30ป่ะพี่เอกเพิ่ง29เอง ใช่เหรอ อืม พี่กาต่างจากพี่เอกกี่ปี2 ปีเหรอ เยอะกว่านั้นมาก หรือพี่กาอายุเท่าฉันเนี่ย ไม่ได้25 26ป่ะ 28อ๋อ ใช่เหรอเอ้าพี่เอกเท่าไหร่แล้วอ่ะจำได้แต่ว่า18ตลอดกาลไง ไม่ใช่ป้าถ่ายไปทีมเราทีมก็เปลี่ยนใช่ ใครมาแทนแอดปาร์ตนะใครก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาแบบใครหลายๆคนในทีมเราแต่ว่าแบบจำไม่ค่อยได้จำได้แต่เลส พี่บูม2 ปีพี่บูมอ๋อน้องพี่บูม2 ปีพี่บูม30อ๋อQCK พายอายุช่วงนั้นเหรอ ไม่พายอ่อนกว่าพี่ก้านะทุกคนใช่พายอายุน้อยกว่าพี่ก้าเยอะอยู่ ถ้าบวกลบอะนะพายน้องพายเป็นน้องพี่เนียนอะทุกคนอ่ะ ไปคิดเอาเองแล้วกัน พายเป็นน้องพี่เนียนอะไปคิดเอาเองแล้วกันไปคำนวณบวกลบเอาเอง แล้วลินเป็นน้องพี่พายอ่ะไปบอกลบกันเองลินเคยบอกอายุแล้วอืมไปบอกลบกันเองไปบอกอายุแล้วนะสู พี่ไม่อยากดูแข่งพวกนี้เลยอ่ะ พี่รู้เลยว่าเปเปอร์เล็กมันจะต้องเจอแบบ เอ้ยฉันทรมานหัวใจแค่คิดฉันก็รู้สึกแย่ละดันเลยอะไอบล็อกเหรอ แต่อายุน้อยกว่าลีนอีกเหรอ น่าจะใช่ค่ะ อ๋อ ใกล้เคียง น่า กั จะ น เท่ากับโอตาปะ อ๋อ น่าจะเท่ากับโอตะอะไรเนี่ย หนูดึงใครเนี่ย โอกะ อ๋อ ถ้าไปบริเวณเรานี่มีภาพนะ ก็อาจจะใช่ แต่ถ้าสมมติว่าเราถูกเคาะหัวขึ้นมาแล้วแบบจู่ๆก็เนียบขึ้นมานี่ทำไงอะว่าเหล็กนี่ยับเลยนะ แค่ ฟอ คิ ร์ ด มเขาก็มีอยู่นะ แค่คิดไปก็แบบ เอ่ม หนาวสั่นไปทั่วทั้งกาย คือถ้าสมมติว่าเราโดนแบบเคาะหัวอะไรอย่างนั้นก็คือแบบจบเลยนะ It's just that แต่ SEN เป็นไปได้ haven't ก็อาจจะ worked โด on น this แบบ map as ที่อะไรแบบ much as เคาะ some หัว of the others in จำ their ได้ว่าโดน pool. เคาะไปทีนึงแล้วแบบ And เล่นดี if ที่ they've used this time accurately, โอ้ then maybe they can come out ไม่ with หลับไม่ another จำใหม่ incredible แล้ว lap โดน win. เคาะทุกวัน That's not going to help. Sassy going down there at the start of the round. แต่ไอ้บอลมีแมป3นะ A ใช่เหร really อมี important ภาพแม piece ป of the 3 puzzle in terms of getting ไอ้ the ไม่เห็น balance ของ down. กำลังดู Massive อยู่ one with less for that early face, that ขอ early โทษ peak. ไอ้ไม่ได้เปิดจออยู่ And Loud expect this to be a re-hit. And they won't really know otherwise until the alarm bot takes contact. And at that point, it's kind of too late. Sadak doesn't have nano swarms to เรา deny. เป็นคนเลือกแมปนี้ ต้องได้แมปนี้นะ ถ้าได้แมปนี้ถึงจะได้ไปเราสามนั่นเป็นแมปที่ตัวเองเลือกด้วย Flash through, who's playing anti? Where's the follow-up? There is เอ the ออะไรยะ just rips หน้า away ที to ม it. หมด A แล้ว frenzy in his hands. There's a backside position being played here. Dash fading away, but second still standing his ground, and he's earned เขา himself. เล่นดีอยู่นะไม่ใช่ไม่เล่นไม่ดี Guard dodged. Another ถ้า play เรา being มองใน set อี up กมุ as มหนึง well. ก็คือ Attempts แบบ with a pop flash. แมปแรกสปิดสินเป็นคนเลือกอะไร Second to recross back, ก็ได้แมป playing ตีก็ together ถือ now, ว่า but they've got 4 players to deal with. Make it 3. Can't let this one slip now, shot Loud. that. Shot Oi. dot. แต่มัน ดับ เจอ มุมแย่มาก That wide tens. เอ้ย Tens!
You can't be getting away Tem with hủa this, lên. son. Surely not needs. โอ้ Doesn't even matter. คลีนจ้า Sadak push forward. That's a ช็อตนี้ให้เทนเซนเลยทุก 2v4. คน That's Tem hủa. ridiculous. โค้ด The push into Sadak there to Nhìn give có lên Sadak lâu 2 có dạt kills lên rồi. was about the only way that Senแต่ว่า could have พี่คง messed ไม่ไหว up what was happening. Not that it's their fault. They didn't know where exactly he was positioned. But for Tens to recover that, he has to. He's เล่นแบบ forced to นั้น take ข้อ that มือ duel ดีน่า there จะ as he crosses back. เมาส์พายช้ามากเลยนะทุก Yeah, คน he's เอา forced to เมา take ส์พายช้า fights ก่อนนักแข่ง because เย of อะ their มาก utility, because of how they're positioned. ต้องให้เปเปอร์เล็กลินกินด้วยเปเปอร์เล็กต้องกินกล้วยอีกสักกี่หวีทุกคนถึงจะแบบ Give it to him, man. Form Oh ขึ้น my god. I mean, the players on Don't Loud get are it so TV. talented, and Tens is just นั่นดิ owning โอ้ย them. โอ้ยโอ้ยค่าพริกก็ไปครึ่งหลอด His form has been spectacular in basically all of this year. Yeah. The actual shots that Tens has been hitting, the moments, the multi-kills from him have been unbelievable sometimes. When he's not forced to be the entry player, to have all of that extra mental bandwidth being taxed, ใครควรเพิ่มเสียง the rifling's just been ใคร superb. เพิ่มเสียงใครจะ Player's going to be dropping plan online here for Sassy. ขออนุญาตเพิ่ม ได้ เสี เหร ย อง พี่ Now look at this high tide. It's not going to have an influence in this round, but I do like how Loud are using it. They throw it out from 2Es when he's playing over towards Snowman, and it's going to let them play between the Viper Wall and the high tide to break the wingman, to deny the plant, to fight more aggressively. I think that could be crucial once we get onto some of the rifle rounds, but there is no danger here. Sen have just taken a very clean B exec. Yeah. And to be honest with you, Tens, he should be trying to hunt. He Yeah, is you see going him to. swap the weapon. Yep. Offloading it in exchange ด่านนี้มัน there. ทั้ง Doesn't การ want to go ทั้งบุกนะสำหรับน้อง hunting. นะ 2 years. Top of the bridge brings him down. Still one step closer. That's what matters. It's a fairly important denial, though. If Tens had access to that ult at the start of the round, things would get quite difficult for เอา Loud. เงินเพิ่ม The attack side on Icebox สำหรับลินน่ะด่าน can นี้มัน be สมบูร very ณ์มากเลย potent. And ส the มบูร thing ณ์แบ is, บมาก Loud's composition doesn't actually have great ways of disrupting you Còn when you bảo go for mình- that. It doesn't have the ability to Còn bảo flash có sụp bùn re-peek rồi nè. from yellow Sụp bùn or nè. on pipes on A, that kind of thing, which ถ้าเพิ่มเสียง teams like ฟังไท Gen ย G ได้ have เลย done อ่า so ถ้าเพิ่ม much เสียง work ฟังไทย integrating เรื่อย those ๆงั้นไทยก็ micro ลดเสียง plays พา on ไป the เลย defense. A little bit of proactive fighting over. ก็เพิ่มเสียงพาย And I think that's one of the reasons why we saw the attack side be so good for both of these teams, is that Sen hadn't really built out those defensive plays, and Loud's comp kind of relies on playing retake, which is easier to deny. So the purpose of that dizzy is just to spot if the player is aggressive up through B, but the cascade blocks it anyway. Don't know if that's even been noted. I mean, bonus round here for Sen. ลินก็จะอ่านแชทไม่ได้แล้ว Not really an opportunity here for Tens to be able to get the ult online, I don't think. Instead, looking more like a standard A exec. Now, Tens is getting in position for this flash dizzy combo. The Gen G were using it so good. กดอีกอย่าง Choose นี้ to break it, you're going to be staying right into the sun. The flash จะไปก goes ด off เกือบ plan. กดสั่งของ Now here for Sassy, Yuta a little bit delayed. So yep, it's down, close to the quarters. Down underneath rafters. Kawazin wins his one out versus เอา second ของ still. กินใส่ตะก In ร้าให้ position for it. เป็น And จะได้ Tens กัดจะ is สั่ง starting to use his ult now for this. เปิดใส่ Sure ตะ they กร้า can't ไป use แล้ว any of that post plant util. Keen and eager to take the fight. He's ripped นี่ Kawazin เลยวันต่อไป clean น่าจะล off. ง Over the top of the ropes. สั่น This is สุ a ด real dangerous situation and scenario. Flash, peek. The rest of his team sets them up, but no real casualties. Now UCK finally. Abilities back online. Dash backing away. Gets the one. Needs to clear the corner here, but he's just จะเอา really เซ็ตก่อน struggling. ไม่ Waiting ได้ out wide here. Having a defuse from Sadak. Pushed back and away. And a wide tip tap and a face there from the Loud Oh, players. จู่ๆก็หาย Remaining just in time. ในท้ายสลับเซน Very nice patience there from Loud. Didn't get caught by the flash re-clear, but I can see that Sen are starting to add more stuff into เหมือน their เคย playbook. เห็น I mean, that flash dizzy combo is so good. The pattern that the dizzy takes and the way that the ไม่แน่ flash ใจว่า box เขาใช้ชื่อซ้ำกัน so much of the area. แต่เหมือนเค And ย Loud เห็น had แต่ to ไม่ wait รู้ว่า a ทีม long เรา time to get that high tide and the code back ซ้ online. อมกันได้ด้วยเหร They อ played with each other ในการ really แข่ง well เขาสามารถ to ชื่อ stop ซ้ำกัน some ได้ of ไหม this ดูอย่าง momentum มินิ from บู Sen. เลย Calm the mollies. ไม่ไงมันจะมีมินิไงคือบางทีอะ Okay. ถ้าเอาชื่อ There we ซ้ำ go. กันใช่ไหมพี่ Second looking for a คนมันจะ readjustment สับสน early. ไง These players are smart. They คน understand จะ what the issues จำ are. Captain's talked พูด about ถึ it ง so ใคร much. อย่างเงี้ยคนนี้หรือคนนี้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่นักแข่ง Potential เขา off the ไม่ charts ไม่ here, ตั้ but ง clear ชื่อเหมือน understanding กัน of what นะพี่ is really going wrong for them. TCT Knife not broken. จะเช็ค Tags ไหม on ล่ะ to 2. Yeah, that's going to create a serious threat, though. See how 2Es is using his high tide to make it difficult for Sen to clear out that area, unless he's pushing up on the ได้ other บูมินิบูเขาเป็นพี่น้อง wing กัน of the map.
หายให้สงสัยว่าคนไม่รู้จักกันมันจะตั้งชื่อคล้ายๆกันได้ I'm waiting for the high tide to now fade. So he's going to be using again. Flash Dizzy. Dash towards some second. Make sure to clear all that space. If somebody was holding out aggressively, it ถ้ามีคนอยู่นะ would have been mince meat. But now, once they've gained control of B-Main, what's going to be the call? Maybe to go back into Zelsis? Yeah. I mean, they either needed to hit B quickly there or go back over towards A, because if they wait enough time for 2E's high tide to come back, which it now is, it's much more difficult to get the plant down and get Sassy's ult. Drone is going to confirm. I think that a lot of these players have left the area. Does it catch? Oh yeah, just onto Zekken. Zekken looking like the fox in the pen, but with him notified now, he's really just caught. He is, but he's going to be distracting and pulling people away for quite a while. 3 on him. Here we go. Coming through there. Dizzy fired a blind shot off, but it actually didn't trigger on the left. กระโดดเข้ามาแบบไม่สนอะไรเลยสักอย่างฮัลโหล Ten's lucky to be alive, facing top rafters Sadak. Taken out cleanly. Now Ten's going to be playing a 4 position here because he is so low. They get a 1 done. จู่ๆ Sassy โดด with เข้า that มาใน ult ไซส์ plant. แบบไม่สนของอะไรที่อยู่บนพื้นเลย The Thrasher ร้อน Need somebody to break that dart from though, and there wasn't anybody really waiting available, but still, like you said, the Thrasher's now online. Sassy, lets it loose, the movement, clean, jiggling with it. โดนหมาจับ Tainment not quite online here. Now a bit of pace injected back into the things. Wow, using that util. All available for them, but there's a crossfire set of Sentinels and they punish that swing. That wide face out. Great with the movement and patience with the aim. Cooling down the weaponry enough to take out QCK. Over and top the rope. Zelsis is hungry for this kill. He's hungry for it. Building up towards it, but okay, Less just a better player on the day. But a sad situation for him to be เล่น in. กาวมหัศจรรย์ He was the player pushed the furthest forward เห็ on นเซน A, เมื่อกี้เอฟ last เฟกต์ to มูเมน fall. ต์ Everybody โดดลง crumbling มาจาก around. สลิง I just want to go back a little bit to their communication from the previous round. ของ Sentinel มี comment, เยอะ or มากเลย Zekken เห็นเซน specifically แบบ was เป็น saying เข้า on ไซ the ด์ได้ volley. เลยไม่เชื่อ And the reason that's so important in this composition เขา is because ไม่สน players ใจ need to ขอ be ง able to นานูส hide. วอมพีทเพิร์ดไม่โดนเลย Players need to be able to hide and not have to face and break cove and fight while the mollies are online. They need to force Loud to bring the fight to them if the พี่พาย spike น่าจะงง is safe. ตกใจ So กับ getting that timing พวกอัน correct เนี้ย is โดนอะไร really ไม่รู้เยอะแยะ important เต็มไปหมดเลย against น what อนดี Loud กว่า have. Freaking money. Oh, QCK, 3K in the bank looks like he's trying to save the operator, but for now the sheriff will have to do, and it will. อะ Sassy ไรอ่ะโดนอะไร dusted, อ่ะ taken the hell ซา out. ซี่โดนยิงหัว Deep knife clears yellow, but really they've got nothing to try and cross and take control of B-Main here. Just putting that emphasis here towards the section. ก็เป็นลม Giving ซะ up แล้ว the แดดมัน orbs. แรงเหรอ ใครเอา โซนหิมะไม่ใช่เหรอ Defender's ซื้ gun อ as well. ใครเอาหัวมารับกระสุนก็ไม่รู้ Loud are looking for กระสุนเต็ม information. หัว Sen have been mixing up whether they rotate, whether they re-hit, and you can see Loud here ทำไม just ใครเล่น trying เก to โกะ figure แล้ว out หัวมันต้อง is it แบบ correct to ตัว stack มัน onto ต้องใหญ่ B. ด้วยอะ หัวบัวผิด QCK ปก looking ติ to อะ explore ดิ through mid. They think it's a หัวมัน read เขียว โอ้โหมันหัวใหญ่กว่า and ปี they're keeping players โอ้ย on this side. เจ๊โคง Some หัวมัน serious เขียว danger here. I mean, 2 years just holding ส on ม to ควร the โดนละ wall. ก็หาหัวเขียว There, flash through into the back. Dart, oh my. They knew exactly the position and that was coming from, so Kawasi didn't really stand a chance with the armor. Draft dashing away. Second survives. Flash แบบนี้มันดูอีลุงตุงนังจริงเลยอะ Oh my Has goodness. anyone heard that? Tens is watching, but Tens was watching. they're going to get distracted. They are distracted เฮ้ย now. Their ไม่มีใคร pressure ดูหลัง really being หลัง applied. แตะ It's less here, and QCK for the cleanup. John QT is there with a trade, but 1 versus 3 now. Diffuse online for 2 years. Not going to be pushed away from this one. There's no กู more ยาว utility กูยาว left available for them. So a ใน thrifty ท้าย round สำหรับ for เซน Loud. ฮะ That's what you want to see. โหหลังแตกเมื่อกี้ ไม่มีใครตอนแรกก็ What we ดูแหละ saw แต่ on แบบ split was พ the อแบบ economy just ข้าง getting หน้าดันมา brilliant ก็ต้อ for ง Loud ก็ต้อง over ไป and ช่วย over. ยิง They ข้างหน้า could ใช่ never ไหม build up a bank to work with. เฮ้ย They're ด่าน going to นี้ call a ซูซี timeout นะเฮ้ย after แต่ว่า winning ไม่ this ตาม round แผ as น well, ของเราเนี่ย which is a bit bizarre. Maybe the แบบ timeout เราเนี่ย Queued a little bit earlier. Yeah, Thought probably they were queued winning. before they won the round. But QCK opened this up with a beautiful แต่ sheriff ชนะ shot ไม่ใช่เหรอ and then ยังจะ closed ขอ the เวลา entire อีก thing เหรอ too. The cloudburst to make sure คุยแผนกัน nobody อีกรอบ caught him getting past the หนู alarm. เร็วกว่าพี่เหรอ And เนี่ย often that kind of thing is going to get hurt. ฮะพี่ถึงไหนแล้ว In this situation, หนูนับวิ gets สิ away with it. ยังไม่ John ถึง Q was mentioning it's the พี่ยังไม่เห็น things, the tiny differences, the minutia. เขาถอดรองเท้าเล่นด้วย Yeah. And also QCK being able to give them the มัน confidence จะ to อุ่ stay น on ๆเท้า mid หน่ by อย taking เหรอ that ก็ mid เลย lane ถอด opening ลีน and แบบเป็น taking the พวกหนาว risk, เท้า the re-explore through mid. ถอดแบบนี้ It ต้อง is a risk, you know. He's only got to ถอดสมาร์ทเหมือนเดิมนะไม่ไหวหนาว แต่น่าแต่ผิดพลาดใช่ แกโคหัวมันเด่นจริงทำให้ยิงง่าย แกโคไม่ผิดหรอก ช
ถ้าเอาตัวละครที่แบบว่าเห็นหัวแล้วยิงง่ายสุดเลยก็ต้องเป็นประเภทแบบมัดจุกไม่ก็ปีกกว้าง พี่พูดถึงใครอะใครอะ แต่จริงๆแค่เห็นนะทุกคนมันก็เห็นแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งหรอกนะ สุดท้ายเห็นมันก็คือเห็นอยู่ดี เมื่อกี้ทางเราเขาอาจจะเสียอะไรไปสักอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้ทุก Yeah, you really have to do it by pushing into areas. หรือไม่ก็ตกลงวางแผนใหม่นะปรับรูปแบบ clear spots on defense, so Oi. it can be very tough. มีคนซื้อออฟ You kind of have to double แถ up, มยัน triple ตีด้วย up, walk areas. เฮ้ยไลน์อัพอะไรอะอยากรู้อะ That's got its own danger. อันนี้เขาลงตรงไหนอ่ะเขาได้บอก Both Yeah, teams blue on one. opposite sides of the Open. map here to Open start this on next my- round. ลงมิดปะ Four players grouped Mid up tong kang. on defense on A, just pushing ตรงประตู QCK นั่น into เหร an อไม่ aggressive ใช่ตรง angle. หน้าต่างเล็กๆนั่นเหรอ Yeah, but I mean, Sen are nowhere near. ไม่เห็นไม่ Still, ได้ he's going to be telling his team to over มิด rotate. มิดครับ โอ้อยากเห็น Get ไล your น์อัพ asses ฮัลโห into ล mid, get your เม asses น into gear because it's เมน leading อยากรู้เรื่องอะ forward to ฮัล be โหล hit. Yeah, and Loud have actually finessed this lovely. ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น They've ไว managed เปอ to ร์ get เลย into a พูดแล้วก็ position where Sen weren't comfortable going Main for the early อ๋อ round การ timing. ในกลางเซน And เหร now อ Loud have stacked it for the mid-round timing. มิด And on top of that, QCK Tong is Ki watching in Killjoy case ชอบวาง things ไก่ rotate back towards A. อ๋อไอข้างบนตรงนั้นน่ะเหรอ In a really good spot. ไหน Drone. พาย อัน ดี ที่ ตั มัน ง มีซีกออกมานะ เช็คได้ตรงกลาง Tail end of somebody. พายพยายามหลีตา I บ think อ they've ล got all the info they need though. Yeah, they have. QCK pushed up deep like this. Look at it. You can just tell from the stack. Already protocols in play. Molly forward. Zekin just tanks it. อ๋อมัน Half โดน his นิด HP เดียว just removed, but they weren't expecting it. Still, Loud. Water kills. โดนสี่ข้างยิง Versus ตาย three. Sassy almost being taken out. Has to back his way to Sassy. safety here. Fast flank of QCK. Might be เมื่อ causing กี้ some ชาสี issues a พลิก little ใส่ bit later เพื่อน into ปะ things. มันโดนเท่าไหร่27เหรอ He's going to be notifying his presence, at least with the removal of that turret attack from Sadak. He's hoping that forces them out wide. Don't know if they แต่ก็ยัง took เจ็ a บอยู่ glimpse นะ of พาย that, ม but อง still ว่า 10 HP. 25 นี่ Leave ก็ it ถือว่า just เจ็บอยู่ to Zelsis. Kova. Ooh, No real เหลือ chances ห้า here. There's no real chances. Maybe managed to get the second, but no. Full stick there from High. Sadak. I think Loud's It was a defense on B kinder looks way better than their defense on A, personally. Especially yeah, coming out of the yeah. Loud Gen G game, that was my big takeaway. I think Loud's protocols for dealing with B hits like this are actually real nice. Yeah, they missed Ooh. second, but they keep good snowman control. Ooh. They fight from kitchen. They have good crossfires on people. Look at how Sadak, Ooh. playing around orange, is able to pick up Zekin. เขาเสีย2 อันตี I think Sen เขา should เสีย be อันตี quite ฮาร์เบอร์ cautious กับ if สติ๊กใช่ they're ปะ sending B hits over and over and over. ใคร The ทำ A เอา side of the map does แล้วขยันทำเอา แล้วแบบเล่นเวลา นี่มันจะไปจบตี 1:30เอานะ แล้วถ้ามีแมป3แล้วก็ฉันจะไปจบที่กี่โมงที่ตี 1กำลังจะครึ่ง3 แล้วพรุ่งนี้ฉันมีสอบฮัลโหลจบได้ไหม หรือฉันจะไม่นอนดี ยังไงก็สอบเช้าสอบเสร็จค่อยนอน หรือสอบรู้เรื่องเหรอ รู้ ทุกคนถ้าสมมติพายทิ้งคอมไว้แล้วพายไปนอนทุกคนจะว่าอะไรพายไหม แล้วลิงก็จะหลับ พายแบบเปิดไว้อย่างนี้เลย พี่เต้นเบอร์ไว้ให้หนูก็ได้เดี๋ยวหนู แล้ว เดี๋ยวนั้นแหละ แล้วตื่นมาตอนเช้าค่อยแบบว่า ค่อยมาปิดสตรีม อืม ทำไม เก็บเวลาในทวิตไงพี่เก็บเวลา พี่ไลฟ์ใน เก็บใน YouTube YouTube แม่เอ้ยสมองไปหมดแล้ว พี่ไลฟ์ใน YouTube น้องชายจะว่าไป No พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์ในทวิตนานแล้วเหมือนกัน พี่เงียบหายไปเลย เพราะว่าวาโลมันปิงไงพี่เลยไม่อยากไลฟ์ในทวิต ไว้มีเวลาเดี๋ยวค่อยไลฟ์แล้วกัน ตาจะเปลี่ยนชื่อเงี้ยว อ๋อลืมเปิดเสียงอีกแล้ว ขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ ซื้อ One มี dizzy มา clearing เซ away. ง Sassy. On away now from the ult. Knife being broken. โกเมน Loud. หน้าซ้าย Should have the protocols for this, but still Zekin with knives is a very dangerous target. Tagged up by the drone. Has to respect it now. Has to back away. Zelsis dropped on the other section of the map, the other side of things. Still with that plant down. they're pitting. They
going to be pitting and committing into this fine. one. This is interesting. I mean, even though the John money is a little bit wired still, now a lockdown being invested. I mean, that is absolutely crazy stuff still. Feeling like it's necessary now. John QT getting into this spot and this อุ้ย position. ไม่แตก On ไม่ top แต of ก it, can't เอ break it อ down, โดนดี contained ซาม and dealt with. มาแล้ว Committed with the เย็น ultimates here on either side, but it's loud. Win it out. 4 players surviving. ยิง Yeah, มา I แต่ think ไกล both ults ปล่อย that อะไร were used ไกล there กันนะ probably ตี should ใกล้ have อะดิ been อัน safe ตี for อย่าง another ใกล้ round, but เอ้ย the problem is the kills เอาไป came หนึ่ง through เม็ด so quick, so close to the ults being invested. เขาชื่อเขาอ่านว่าอะไรอะคาว John ซี่ didn't เหรอ quite realize that he was in such a player disadvantage ชื่อ situation เขาอ่าน when ว่า he คาว decided ซี่ to ป่ะ pick. ทุกคนใช่ไหม And likewise with มี Sadak คาว just ซี่ deciding แบบ to ว่า send that one. เอ้ย Make ไม่ชม sure ดีกว่าดี that ไม่ they ได้ get ไม่ the ชมดี streak กว่า online. ไม่ชม So now we go into a rifle round. Zelsis เดี๋ยวเป็นเหมือน ultimate ตอนชิน super อีกอะ powerful. ไม่เอาอะ They can get ชมแล้วแบบ up ยิง onto ไม่ขึ้น pipes. แต้ม There should นิ่ง be the เลย round what the timeout was scored for at least. ชมเป็นคนไม่ได้ด้วยนะ Adjustments there ชม with เป็น the คนคือแบบ knife now. เน่าทุ Very กคน heavy emphasis and presence being shown by Sen. Sassy. Thrash movement. Looking to lead. Looking to clear out the side as well for the rest of his team. Look at that. Skipping and hopping over around the side. Cows ไม่โดนด้วย แล้วโดนซาสแล้วโดนคาวซี่ทุกคนคิดว่าไง Sentinels Sadak over has a wallbang angle แต่ here. ไม่ต้องเป็น Yeah, ตัว it's a ดี wallbang angle with a pit drop down on top of it. Lockdown though should push him out of position. For potentially it to clear, but Les might just go down with the ship. He might just เพราะ opt แบ to บ getting อัน detained. ตีคิวจอยอย่างไกล QCK trapped all the way behind him, and yeah, he will get detained. Well, Just so that let's this do piston an is somebody anti. spammed onto the top Rattler's position, dropping down. Crucial kill here onto the flank. Celsius cleans that one up, so no gaps now left into the play. Hunter's Fury offloaded. Really just going to be utilized to try and push these players from Loud into these forward positions, and they have managed to even it up ever so slightly, but still a player disadvantage. Molly, we're waiting for it to fade with Mosh down now. Is he on top of him? Now stacking up ไม่ได้นะโนโซ together. Post-plant ผิดด้วย utility โอ้ should โห be good นัก enough เว here ท for Sentinels. โรงเรียนฮอกวอตส์ต้องเชิญแล้วล่ะค่ะ Players realize it. ทีมนี้ทั้ง One's ทีมเลย playing the moves ไปเรียนเวทมนต์ forwards. Kawazine in 2 years. อ๋อ That is just disgusting. That เกิด looked อะไร like ขึ้น a checkmate situation. Sen were running out of post-fight utility, sure, but they still had a crossfire from 3 different areas where they were set up, เออ and yet through the high tide, through to Yang. his util, Kawazine, the hero for Loud in map 1, though the efforts didn't get him มีคน anywhere. หลอนอันตีเก็กโขใน This ไม้คา time ว putting rounds on the board. หลอนตุ Yeah, Kaplan's going to be annoyed about that, นี่ไง นี่ไง but I don't really think that Sen misplayed it too much. สวยค่ะ He just hit สวย some สวยส เกี่ วย ยว really nice counter spam ทำดีมาก through ทุกคน the high tide, เก่ง and มาก then got a คิป sick เปอร์ shot. อันตีของ Jumping. Sometimes it be like ของ that. เกมบอกก็คือคิปเปอร์ไง ตุ้มต้ามไง ตุ้มต้าม เกี่ยวเหมือนกัน Creeping forward to this lead here. Yeah, look at how mobile they are with QCK's positioning. He gets another one. That's excellent. Yeah, okay. They played him over towards A. Last round he walked down Tube. This time he's over towards B. So difficult to predict. ซาซี Middle low with an no command. Plant. แค่สเปม Oh, ก็จะ hello, ตาย counter spam. อ้าวตาย Kawazine dropped. Still have to worry about this operator. That was actually through mid. Kill. That was Oh, ไปส่ง Ten's dropped to his knees. There's no chance in hell he's being picked up. ซ้อนกันนะดิ Now, ยินซ้อน plenty of time and space brought for the rest of these Loud boys to really get into the action. Auxiliaries are here. Wide face by Celsius. Traded though. Drop down. John QT again. Isolated in this 1 versus 2 position. Familiar scenes for him to reload. Surely going to be heard. And yes, Les is very quick onto the นาย angle with the สำหรับ punish. เรา What a Very tight round on from the fin. QCK. Very similar to ง the งคน Thrifty ตายแล้วแบบ that got them ตัดภาพ started เร็ว on มากเล this ยอะ map. ยังไม่ทันแบบได้ชมได้ดูอะไรเลยทุกคน Takes an เกต early ฆ่าค angle, นสุดท้ายได้ hits ไง the ทั้ shot, งที่เกตตายไปแล้ว and then he's there to punish. ไม่รู้ This is now 5 in a row for Loud to ส่ really งที่ get สูงตายเหร the อ gears หรือโด going. นพิษไม่น่าจะใช่อะไรวะ Talking about the attack side for both of these teams being good, but I mean, so far it's clearly Loud are the ones who have stepped โอ้ up ยมันโดนค่ะ โอ้โห quietly into the night. That is a disgusting Don't shot. look. QCK with us up, Zekan's โดน Achilles ขา heel. แล้วโดนพิษของไวเปอร์พอดีปะ barely tagging onto it. โดนขอเขาน้อยอยู่แล้ว น่าจะโดนแค่ขา So Loud, ไม่น่าโดน they have found something that's worked, which is Oh, QCK's God, op, Jimmy. and now they've given it to ก็เลย Kawazine. ตาย Just to mix it up. เพราะว่าโดนขาถ้าไม่ใช่ QCK ก่อน gets ดีไม่ spotted ตาย now. นะพี่ Still, it's rattled off the shots. เออ มันได้แค่120 Ended up using the dash. Don't lie. Where has that kill come from? I mean, Les, this is literally the same as what he did in the pistol round. I mean, he went for this aggressive push on that initial round, man. He's taking matters into his own hands. Does not care. Worth a damn. ไปสามครับเลส What a beautiful
bait and switch setup from Kawanzin and Les as well. Beautiful. Such an unusual one with the Sova op. เฮ้ยใครถอยมา Yeah, I mean, it feels like a loud that is very, very angry. Hard and poke the เมื่อ bear. กี้เห็นคนเดิน And frankly, Woken up. it wasn't necessary for Les to go and do that. When they've already won 5 rounds in a row and the game plan's working, does Les need to force those fights and take the 1v1s? No, but he's also, he's Les. มีนั้นปะ He's ที่น้อง less. หมาเดินท่ามกลางทุเรียนอ่ะ He does just have these moments where he decides to take over a game. And he's been pushing up on A looking for that เหมือน duel. เด้เลย But Celsius has not been giving it to him. แต่เลสตื่นแล้วไง If they're B defaulting and they leave Celsius with the killjoy utility on A, Celsius plays it กำลั really งตื่น safe. And ขอ John เวลา just น้องแค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันแป๊บหนึง you like the idea of stepping up. I don't know why you would. 12 and 3 ขอเว less. ลาน้องแป๊บนึงเอ๊ะเล This สนี่ guy, อา I ยุ mean, เท่าไหร่ he เขาเป็นน้อง gets sorely underestimated by a variety of people coming into it. I mean, he doesn't play the most flashy roles, but ไม่เรียกน้องแล้วกัน can't deny his individual talent, his skill. Now กันไว้ Sen ก่อน on a weird buy, looking like they want to just set up for that default A ผม hit. คนไหน Get ก็น้อง Tense หมด up ฮะ over on 2 pipes, where he's got that flash angle. Turret broken in mid. Oh, the Good flash. buy to this. Yeah. Actually not in the right spot. Really deep flash now. I mean, Les decided to take the re-peek. Dizzy shot fired straight into the wall there. Zekin wins it out though. Molly's เสือเคน dealt with. Accounted for. Now you can see it. The Reckoning pressing forwards with the advantage that they've got. Loud, not giving up any space. They want to take it right back away from โอ้ them. ยยังเหลือแฟดไว้ Already you can see it, that deep position. The weaker guns and weaponry still. Maybe Sen could make something of it. Again, the triangle of death set up. This time though, Thrash taking that first contact. Zelters winning that fight. The adjustment and snap to the side. And retaking now with his operator just becomes a dire situation. And Zelters is throwing a mockery over them. Taking liberties when he's on low HP. So why not? He can do it. Not planted for Sassy. Tapping. Sadak over and around. Spotted. One. Sassy dropped. Sadak now, but time surely working against in the jump spot. The jiggle John QT trying to gamble and dice with Dev himself here all the way through. That is immaculately played. เขาเล่นเวลา John with another เอ๊ะ clutch. แต่แบบได้หลายตัว So อยู่นะ similar to his situation on split where we saw him play against Kawanzin and ปืน Les. เขาก็จนๆด้วยแต่หน้าเขาน่าจะเซฟอยู่ดีปะ But I do think overall Sen are giving Loudon way too much space in เขา these น่า post จะ plans. ซื้อปืน If Celsius hadn't been able to get those 2 ก็ kills ป่วย and ที่ open ใคร things ไป up, อ่ะ I think Sen might have been in trouble again. โอ้ยอีกนิดเดียว Most เอง teams, most teams when they play against the Harbor Viper, เสียดายที่ they're trying to get aggressive in post plant situations to stop them before they get into retake spots. Sen are backing off and trying to play post plant utility. But if they can secure this round, it's looking good. Double off, QCK and Kawanzin. Kidding me. เสียดาย You are kidding me. Top of the rafters. QCK is obviously on the other side of the map, just trying to lock down at B angle, but the lockdown now indicates everything. At least it should. Another problem with this composition, you have no way of dealing with the lockdown. You don't have molly lineups. Backing out, no detainment. Fast with the high tide. Cuts this one up. Mosh pit into the back now. This time Sen fighting to nail! But you're up against Cowards in John QT. Where's he put that one from? Oh, no way! On top of the ropes, the pit has been earned. 88 health to his name. He just needs to survive. The spray down, and he's already hunting them down. Les, with him toppling, Ace on the cars. The crowd wants it. The people are chanting. QCK spotted out wide. Will his team give him anything? Not quite still. Around earned, around gained. And Sen will be happy with that. That's a salvage situation when his heart was looking so damn poor. And round 11, round 12, the player to salvage it แต่ is บ้านเรา John. ได้เปรียบอยู่นะ What แต่ a มัน beautiful หุบ spray กัน transfer ได้ there. And then getting the third on the rope too. All coming off the back of winning the เนี่ยมี 1v1 น้องวิง clutch. แวนมันดีอย่างนี้ To ทุก get คน Sen up เรี to ยนรู้สึก 4, ว่า well, he's done it to เจ๊ get โก him มั to นโกง 5. มากนะ That's crazy stuff. โดยเฉ Honestly, พาะด่าน really, ใหญ่ really ๆด่านที่แบ competitive บต้อ map งวางแบบ overall. ว่าแบบ I believe we've got a special guest down on the floor as แล้ว well. เรา Let's ต้อง sit เช็ค down ทุกมุม for an อ่ะ interview. เอาวางให้ Hey น้ guys, อ I ง am วางเอง here แล้วเรา right ก็เดิ now น with เช็ค Gloriana. Gloriana, what's up? How are you liking ส basketball? บายลินชอบนะลินชอบเกียวโกะเสน่ห์เกียวโกะมีเยอะมากเลย ถึงหัวมันจะใหญ่ก็เถอะ พี่เขาน่าจะพ้นสลิงไปแป๊บหนึ่งนะแต่พายคิดว่าคือถ้าสลิงอยู่ไม่น่าจะยิงได้ จังหวะเมื่อกี้นี่จากจะหลับก็ไม่ได้หลับ เกมไม่ยอมให้หลับนี่เซ็งตุก
ชอบเก็กโคต่อให้เหลือคนเดียวก็เหมือนมีเพื่อนเดี๋ยวจะเชื่อเก็กโคมันก็เล่นสนุกดีแหละคนถ่ายก็เล่นบ้างแล้วแต่สถานการณ์อารมณ์แบบอยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็เล่นเก็กโคเอ๊ะไม่อยากเล่นก็เล่นไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะ KO ชื่อคล้ายๆกันไปหมดเลยพายหล่อนขอโทษทุกคนต้องดูด่านกันว่าเราแบบทำได้ขนาดไหนเอ๊ะด่านกันหรือด่านบุกวะด่านบุก On the board here. That's just been such a phenomenal advantage for them to work with the entire time. Les, he's picked up a sheriff. Loud are one of the teams that buy sheriffs the most in these pistol situations. Often there's 2 players on the team with him. He's trying to take those long-range fights, Celsius. Prior rounds, teammates dancing, dicing with Jeff, but with that jiggle, always a chance, isn't it, that it goes poorly. He's going to be backing his way up to kitchen. The re-clear here from Sassy and Second. They had a cascade in their face early on, and now they've realized that that was fake pressure. Good gamble to take. And they've got a little bait and switch set up here. Kind of blocked by the wall, though. Yeah, I mean, there's no going to be any swings coming out for here. Sassy needs to get one, but yeah, like I said, no trade in sight. Second dash activated. Yeah, that's just wasted. And he was expecting more pace towards that. Sadak's called that pause in the round. Holding for a repush. Yeah, I mean, Zekin's already re-cleared this area once in the round. Loud are ready for it. Zekin's now going to be pushed into this one and done angle. Now that the dash that we talking about prior is gone. Loud, we're going to have to clear this one. Bodies might do it. Surely, Ghost moment, Ghost moment, not getting away with too much more still. 1 for 1. Drop down, Celsius. Picking up space back towards the backside of Yellow. Might need some supportive util though, and Tens is the one holding it. So, flash repeat timing. Needs it now, needs help right now, and he's got it. The follow through from the rest of them. Those reinforcements, jump, spot, and peek. Les, he's taking them all out. 7 seconds remaining. Molly has to stick it through here for Sadak with that plan. It's the only way he goes down to it. And it leaves it just up to Les. 1 versus 1. Viper versus Viper. You should know that Les is this weak. This Sentinels Classic could do Time to put it to the test. Lot to clear though for John QT. Thankfully, he's got a bit of time on his side. Contacting, spots it. That's now going to be dropping. Choose to play it. Here's those shots. Spots it out of the right-click business. Done and dusted. Wipe your hands of that one. Pistol round here for Sentinels. Did not look good for them at the beginning of this round. And Celsius has pulled it back with some great supportive utility coming through from Tens. Sen really abusing the slower pace of Loud there. Loud had multiple opportunities in the round where they could have gone forwards as a team and cleared out a solo player on B. Because they took so long dealing with Zekin, and I mean this util also perfection, putting pressure on the clock. But yeah, because they took so long dealing with Zekin, that allowed Celsius to tuck into Yellow. Nice! And like I said, Bren, this is 4 out of 4 pistols, 1 for Sentinels. And this is going to get them back into this map. It's an enormous advantage, especially because it offers you opportunities to keep that momentum going with a bonus. Clear ideas. Very clear ideas. Zekin, Outlaw. Sees the jump, spots, just baited out for a shot wide, and QCK just didn't really realize that he was already pushed up on that left-hand side, so he's earned himself an upgrade. Yeah, nobody for Zekin to play off. That's a really bold angle. He was expecting Loud to be playing more slowly. Sadak not willing to give away his life to the Molly once more for the plan, so leaving that util out. 2 of these players will die to a one-shot from the outlaw. They're not watching for it. Over the top there, that's the Ghost gameplay occurring right now. Out wide, Tens seeking to reclaim a bit of that territory, a bit of that ground. He slowed it down enough for the spike to be dropped down, but it is a 2 versus 3. This is the danger zone right now. The verge of getting thriftied. Like you said, a single shot will do it. You've essentially handed over the operator to QCK. Yeah. It looks like a save, to be honest, but they're still going to try and fight over it. Wow. There are still opportunities and danger here.
Flip them up. Tens is making an enormous wraparound unless it's gone into Snowman. This is such a bizarre round. And John QT's backs to the wall, all about the timing. No way! As Lesser finds it. The gamble, the wrap around here of Tens has to pay off. It has to pay off massively. It's not going to be planted out wide. Less. Reload is heard here. Close. Quarters again. Cuts it up into the angle. 1 versus 1, but it really should never have been here. In the first place, Knife tags it. Knows the rock positioning as the wall fades. The head is collected. That is a crucial one for Tens to win. What a play! I mean, both Les and Tens getting value out of the play that they went for. But for Tens to go for that flank all the way through mid, wrapping back around quietly the whole time, and not have block pressure because of John being able to deny the plant, and the spike went walkabouts into Snowman. Could not have gone better, the timing in that round for Tens. Crazy round. Despite Sen winning, that follow-up round, it was really expensive. Yes, they carried a 1 rifle through, but they're opting to just take a full eco. Yeah. And so, a really bizarre start to this half. Sen win the pistol. You expect them to get up the momentum that they have done on every other half that we've watched so far. Instead, they're taking an eco after winning the round. That needs to be dealt with here. What a snap to the side. QCK deleted off the face of the map. He's responded in kind here. Sadak, but cheeky there with the peaks over the top here. Just trying to play on top of 410. Drops down the Nana Swarms, making sure that nobody can play forwards. He does get the spike. Let's get his plan down. A little bit of damage done, but not too bad. Yeah. Love that cove too. You can plant in a number of positions where it's very helpful. And Lauda looking to try to play a little further forwards than we saw from the post plants of Sentinels. You know, fighting on top of 410 with 2Es ready to swing. They've got 2 layers to this, really. Oh, deactivated. Knife cooldown. A lot of util offloaded from Sen just to try and clear that back of the side. But again, time is of the essence, and with the Nanoswarm deaded already, it's running out wildly. It's not a luxury they have whatsoever. No one's even forcing a tap onto the spike here. There's a gap into the wall. Tens out wide and open. Man, this is just madness. Sadak, what are you getting away with? Shooting fish in a barrel. You can see Sen had no idea there that Sadak could see the spike. I mean, it turns red when it's being diffused. Sadak knows exactly where it's being diffused from. Bomb. Headshots. And the fact that Loud were given those kills towards the end, and this has been a bit of a stretched out beginning to the half. They're building up to some big ultimates. The Harbor ult is excellent for being able to take more aggressive control of the site. You know, if you're Sen here cooking up a kill plan, I think you want to be going for like flash reclears to disrupt this before the big execute comes through. Maybe that's what Sen are planning with both of the flash initiators and Zekken playing A. But at the moment, 2Es heading B for that classic cascade at the start of the round. Now Loud regrouping over towards A. And this is where I'd love to see Zekken posted up on pipes and trying to get some kind of flash aggression going. Because I think if you give space to Loud, this execute is going to be difficult to hold on against. Drone going to be heard. One tag down to Sassy, backs him away. Top belts seen and spotted. Dash to get himself out of there. Reckoning now will clear the way through for the rest of Loud to follow all the way through. Stuns, not really being respected. I mean, Zekken is just trying to really get the most out of it there, and he is finally punished. So, no command, fast, off the rip, pushing forward. So they're going to expect this. QCK is already behind the man, already behind him, playing up with the rest of his team. And 3 players fall just like that, dropped to the ground, to your knees, if you are Tens in this case, and Zelsis for Zelsis. 1v4. Last one left. Decision being made for him, really. Has to be the save, just has to do some exit damage, but even economical damage doesn't do that much. No, it doesn't. I mean, Loud are building up a nice economy. They've got a great game plan, and Sen are not playing disruptively enough. Loud are just getting to play their own tempo, their pace. They could never really get a grapple on that on split. They were always trying to force fights in mid, and Sen were never letting them. That time, the patience and the slow play really rewarded Sen. But on this map, I feel like they need to be getting a little more up in Loud's face, trying to utilize the strengths of this composition, which are the flashes to go for those mid-round re-clear timings.
But when Lauda given space, you see how difficult it was. Though Zekken tried for him to get a timing around the harbor ult there. And then when Lauda set up in these aggressive post-plant spots, their players, they can shoot, man. They can shoot. เล่นเหลือ1ก็กลับมาเซฟปืนได้ด้วยนี่มันคนอะไรครับนี่ The buy in this round very similar to round 15. You know, everyone on pistols apart from one player with a rifle. So with the money chunked down, in theory, you're expecting Loud again to just keep stringing these rounds together. Danger starts building. Hello. Through the wall just in case, but Dash to respect it. But the trouble is here, I mean, Loud, you got to think, going to be probably able to get themselves a plan. Only Zekken's seen both times, even though there's a stack here. There's a flash repeat as well with a Dizzy, but the wall in their face as well. It just gives that covering fire for Sadak. Keeps him through, not too sure how that kill was found. Sadak, at least sassy with this new position. Close now, tries to face it. Again, there's just too many numbers to overcome. The advantage is Laudy. I mean, they've just picked them apart. It's methodical in nature. As I was saying earlier, I mean, it earns them up to a couple of key ultimates. Lockdown now for Sadak to use for the next. Yeah. And sometimes it can be such flowchart Valorant on this map. Because if the defenders can't get in a good position to disrupt what you're doing, we saw it from Fnatic when they dominated this map. You know, in times ทีม gone. นี้เล่นเวลาโคตรจัด Oh my god ดูดิโอ้พี่ใจเย็นเขายังไม่ลุกเลยพี่ใจเย็นเตรียมลุกแล้วใช่ซื้อเก้าอี้ใหม่คนซื้อเก้าอี้ที่มันแบบปรับเอนนอนได้เลยจะได้แบบไม่ต้องไปเตียงนอนบนเก้าอี้นั่นแหละแต่พายถ้าซื้อมาพายก็ต้องมานั่งประกอบเองอีกทุกคนถึกสุดลุกก็ไม่เป็นไรใช่ลุกก็แค่ทั่วไปอ่ะเป็นนักแข่งก็คงจะเครียดเหมือนกันเนาะ Pipes. And so having some setups that could deal with those might end up being really crucial. Just trying to think one step ahead, right? Yeah. And of course, you know, Sadak, he's a good enough IGL that coming out of a timeout like this, he might decide not to use an ult play whatsoever from the strap hook. And he might just send it with, like, I don't know, 3 plays pushing mid or something. You know, really to just try to mess with what Sen are expecting. So we're going to see Recon deep with the Cascade to try to push away anybody that might be playing aggressive over towards B, and that is where Zekken's got the operator. Look at how hard this is for Zekken to get value with the operator. I mean, these smokes in his face. QCK, he's already pushed up onto the left-hand approach. Yeah, it's tough. You can't watch everything at once. The Cascade now over towards A might give Zekken the idea that, you know, only the lurker is here, so he could be a bit more bold with it. I believe Sadak was just caught by the knife. No, I don't think he was actually. So he's going to be able to get this lockdown off. Spikes dropped down in mid. Trying to fake presence here, except with 3 players right behind him, it's going to feel very real. Still Zekken, will he be dislodged from this forward position? He's the one who's going to be trying to gather this information. Does Allowed overcooking this a little? Using the lockdown for a fake when they have the full A side? Zekken, really, it's on him because the Loud players are now going to be walking and waiting right into that crosshair. Dart forward, misses the shot. Now he has to really just use those smokes to evacuate and escape the ire of Loud. They're already the approach, but back away. They're going back to A. Sadak's like, guys, there's no one here. Look at this guy. Look at the position. You practically expect him to be a defender with this spot. 30 seconds Forwards though with the smokes. Elsis can't adjust it. Can't snap to it. QCK drops him. This is real chaos and pandemonium being thrown into the round. You don't expect this. Patience played all the way through. Flash out wide. Target's all about. อย่างที่เขายึดทุกอย่างไว้แล้วเขาแค่รอพวกแกเข้ามา Free plants. There's nothing you could do, not with the retake. Yeah, not unless Zekken's able to get a freebie in a situation like that. It just looks very difficult from Sentinel's perspective for them to get any kind of foothold in a round like this one. So I certainly don't think the round was game planned like that, right? It looked like it was intended to be an A fake that you end up hitting B. But the audible call does Sadak just realized that he had all the space in the world.
can't believe it. I mean, how did he get himself up there? Yeah, I mean, he just wandered, สภาพ wandered ไม่ in. อยากดูเปเปอร์เล็กตรงนี้เลยทุก He คน wandered in, takes ส the ภาพ rope, แบบ jumps onto แย่ the มาก rafters. He's got a great spot. จะ But ต้องเสียใจ also มากแน่ Sen เลย unaware that a lurker could have taken that positioning. Right? Tens walks through. Sassy's using Thrash. They don't พี่เชื่อ think ใจ about, เขาอยู่แล้ว are they ending A here because there's a lurker giving them that เชื่อใจว่า info? จะแพ้เหรอ เชื่อใจสุดหัวใจ And Loud, they are pulling away. Looking better here on Icebox. หนูดูไม่ได้ Which is really good to see because Split was unbelievably one-sided. But of course, you've got to look and frame this in context. This is probably the second worst map that Sen have in their pool. Yeah, they don't have many of them, do they? No. Through the cracks here. So, you know, for them to still be keeping it somewhat competitive, เขาน่าจะเอาตัวลงเขาน่าจะเอามาลงตารางแล้วแต่ It's แค่ not ลง bad. พรุ่งนี้แข่ง Loud. ตีหนึ่งลิ้น A side set though on his next few rounds. Make sure they can lock this map up. Nice. Easy now for ตีหนึ่ง Sentinel. เปเปอร์เล็ก They've had to เนี่ย really เดี๋ยว be รอ forced คู่ into แพ้ a purchase around the two เริ่ guns ม they มอง have มี saved, ต่อไป such ที่ as ที่ Guardians 3 Online. เช้า At least for นอนเถ Celsius. อะพี่ดูเอง Presence now towards it. One more If early he one isn't direct. ตัวเบื่อหนู ประ เอ ตู ง ไม่เดี๋ยวอะไรก็นั่นเลย this is where ลา Zen ก่อน was positioned in the previous round. He's got the operator over on A. Clear. Just with the dizzy, there's really nothing else behind it. No flash re-clear. Just the one bit of util, and it was broken almost immediately with the slow down approach, แต่ John. ค่ะรู้สึกว่าการเอม Yeah, at least they're trying to find the timings to go for that kind of thing. But just throwing the single อ dizzy, ลังการ it doesn't have the same การรู้สึก impact. ไม่รู้คิดเอง It's worse than a single flash from the KO, ของ honestly. ของทั้งสองทีมเลยนะ And Louder just keeping all of this presence over towards B. And Second is still worried about a lurker on A. แค่อาจจะคิดเองก็ได้ทุกคนมันอาจจะเป็นเพราะจังหวะการ Prior เล่นแหละ conditioning here with 40 seconds left. Plant's gonna have to go down at some point. Drone. Throwing the nade lineup so that they can still fight with the nade. Hello, pop flash play. Tens. He's still alive here. Got his one, but 2 years also returned with the fire now. Feeling the heat, feeling the emphasis that he needs to make a play here. That's why he's going wide. Dodge. Side there, away from the shutdown. Mosh pit, dissuading it, pushing back this one, but he doesn't expect the player above him. And around the back. Oh! What an adjustment! Flicks it aside. Luckily, 2 years still there. Not a reckoning. Drop down with only 12 seconds left. There's no plan online. A stun here, up and away. Updraft all round. And Sentinels. Wow. The grasp in the midst of all of that. That's wild. The defense utility, though, was so much better this round than what we've been seeing so far. So Tens throws a nade lineup as he hears the drone coming through, which allows him to have denial of the plant pressure at the same time as flashing through the wall, which is sick. Those kind of timings, beautiful. It's also then, there's a mosh onto the plant position too. Let's go! Let's go, boys! So much utility pressure in that round. ก็รู้แหละว่าสูสีอะแต่ A แบบ lot ว่า better from what we've been seeing. แต่แบบว่า They stumped Loud. หูน่ะหูดับไปข้างนึง Wanting แล้ว to ค่ะ go down quietly here. Dart dealt with. A little bit of miscommunication there. Zekken wasn't sure that it was going to get broken, that Tens could see it. เจอสาม Knife. Re-tagged. This is the first time we've seen someone trying to play an aggressive position on pipes. เห็นหัว I mean, Tens has no way to get out of this one. There's too many spots to really account for. And well, forward! It's messy. It's real damn messy. Luckily, Zekken is still here and collects. With 2 on the board now, maybe a chance for Sentinels really setting themselves up in an advanced position. It's been one of the first times. Yet Sadak says, not quite. Still something to say about it. เล่นโคตรมีเสน่ห์ Let's bring it into a 3v3 now. With that util finally respecting Sadak pushed away once more. And it's about bleeding it out. Another tap. Online this นี่ก็ time. ไม่โผล่หัวเลยอะ In the wingman. Dizzy over the top. โอ้โหส Second มุก back ขึ้น into the fight. Hello. Just not quite seeing that one over the top. Below him. Does not anticipate it, but guess what? His teammates did. Swinging at precisely the right เยอะ moments. มากเว้นนี้ So they're not out of it just yet. Not by a long ชนะ shot. ก็ชนะงู No, these last 2 อย่าง rounds นี้ have เลย been lovely from Sen. If they keep playing like this, there are certainly chances for them ทาย here. เบาเพิ่มเสียงทีเปล่า See this from Second's perspective again. ได้ไหมอะจะให้ทายเพิ่ม Hit เสียง 2 great shots there. เอ็นหลังแล้วพี่พายชนะ But also, ซื้อ the defensive utility is lovely. They're throwing great util to stop the plant going down, and then they're finding a timing to then flash and pop back out to re-fight Loud. When Loud don't really have utility available. Sadak anticipated it, fell back, but they didn't win the duels. โอเคขึ้นไหมเดี๋ยวได้ทายรถเดี๋ยวเพิ่ม This is aggressive. Yeah, time to show some disrespect, and he does get the value from it. Sadak playing that spot way more aggressively than Celsius was too, offering himself up as a pick. ถ้าคงเล่นทีทีมายาวไม่ได้จบ Can แบ they บนี้ cook พาย some ก็คง kind จะ of ต้อง play based นอน off แล้ว the ล่ะ Hunter's Fury? ไม่ไหวหรอกเล่นไม่ไหว I think it's going to be difficult, especially when Tense is holding knife for anything like that.
จบแบบนี้ไปก็คง Loud, ต้อ I ง mean, นอ you น can ละ feel they're trying to bait out these นี่ aggressive คุณได้ดูแบบ replays. สุดท้ายเหรอ Yep, just why you know the เออ pump ไม่ fake รู้ winning, ว่า throwing ว่า out a มัน high จะมีแม tide, ป seeing 3 if ห they'll รือ flash เปล่า through the ถ้า wall, จบ try and fight 2-0 through. ได้ But ก็ดีจะได้แบบ Yeah, ไม่ you've ต้ got อง to มี make แม the ป timings 3 as difficult เห as นื่อย possible for Zen to find them. ดูแล้วเหนื่อย ทุกคนไม่ไหวแล้ว so ทุกคน exposed. I mean, you've นี่ seen ไง it. นอนหลับ You've มัน seen ดู it. He เล is ยมา exposed ปิด though. ตอน You are จบ right. ไลฟ์ Many chances for him to อื be ม swung from a multitude of angles. It's นอ all น about นี้ the ปวดหลัง reactions. Now, เลย yes, he slams it เก้า back. อี้ But พี่ it's มัน not เอ็นไม่ active. ได้ Here he goes. Dart อ่า to cover himself. His own พี่ต้องเปลี่ยน footsteps เก้า stay อี้ใหม่ away ทุกคน from ดู it. เน็ต Go for the reswing now across. He saws him over the rope, but he couldn't adjust the aim in time. Celsius spamming and spraying and a bit of praying. Let's get the job done there with the removal onto 2 years. Kawazin, though, will not be pushed back and away. And QCK is his time to come alive. Over the top of rafters. Risks necessary in this spot, especially when you're a player down. The Pit invested in a 3v4 here. That's dirty. It does cover the spike. Yeah, look at that. Stretches all the way over towards it, and he still has 2 snake bites as well. That will put the time pressure now onto Sentinels. This could be the 12th round for Loud. It's about how they navigate it. It's about how they sail through. A tap forwards now. What is the next wave of things? QCK traded. Now sticking though already there. That's going to be the wingman, putting that pressure onto a Hunter's Fury. Skipping a hop over to the top. And well, it's just about starting out of all of it. That's incredible! Dude, Wingman does not take additional damage from the Pit being there, and they just assumed that it did. They didn't deal with Wingman the entire time. ยิงแบบยิงไม่โดน When you're dealing with a player, the combination of Pit and the vulnerable is just devastating. You can do nothing about that. But the Wingman he doesn't care about it. Look at him. He is no man. He does not Oh, care. bro. น้องอยู่ข้างบนนะ Sliggy losing his mind. บอกแล้ว Oh, my นี่แหละความ Keep guns. Off back after. มีประโยชน์อวยเลย Common Lin collective. ชอบ Show อ่ะ back into น้องมัน victory of Ascent. ลินน่ะทำปกวิงแมนเลยนะปกวิงแมนกับตัวลินน่ะ One step away พวก from น้อง 11 to ๆน่ะ 11. มันน่ารักเว้ย Sense ทุก of คน back is just แถมน้องมีประโยชน์ทุกตัวนะ they found so much more value out of เดี๋ยว being น้อง able ยัง to กลับมาใช้ใหม่ได้นี่แต่น้องยินดีอ่ะที่น้องไม่สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ back and แต่ forth น้อง too, ก็ but แร they ง got มาก themselves a player advantage beforehand anyway. ถ้าคนได้ Second's เล been ยนะ spotted. What does that do to Sadak's calling here? ถ้าแบบเล่นกับสมูกของไวเปอร์อย่าง It เงี้ย up, or do you want to สี go in ไม่ the ต่าง direction? กัน Looks เล like ย they'll ค่ะ just try and tackle it into A. Now Second didn't โย use น his ใส่ dash นี่ again. คือแก Wants ตัว to know เตะ that one because now as that Yuto goes flying, still he's looking for the shot, can't adjust it. นักแข่ง Time still just sees เธอ the โดน shoulder แล้ but ว has นะ to finally back away. Doesn't want to get punished for that one with the count. It's a spam, a tap from Sadak. Himself into the cove, locked down. วางระเบิด Love ไม่เข้า that. มุม Early timing on the lockdown stops Loud from setting up to break it. And it's also not positioned over towards screens. Yes, it doesn't go as deep, but Zelsis is going to make sure that there aren't people playing these aggressive post-plant positions. Throws them out and away. โอ้ที่คิวจงเซตไว้ของ Deal with the 5,000 util เล and ย how ค do รั they deal บ with these players? Second just wants to take up the straight up fight โอ้โห attack. แบบม่านปิดอย่าง Baiting it out now. Nade a bit short and shy off the mark there. Still damage is being done to a multitude of players. Only 3 left standing for Lau. But again, anyone could win it. You just have to just rely on a bit of that RNG. Zet tens. Pushing with the operator. Sadak still stands. Have on it. They don't have it. Still, John has got to stick it now. And a tap to the top of the rifle. All praise. Praying from 2 years. Sentinels. Barely there with 2 seconds just over. They look in control though of these retake situations, which is something that we weren't seeing from them in those spree of 4 rounds between 15 and 18 that Loud got online. โอที18 เท่าทุกคนคิดว่า Is ไง so nice from Zelsis. Teams have come up with protocols to be able to deal with the lockdown that's over towards screens. They have a player up aggressive, or they have some kind of, nade combo. Sadak has lineups for it too. But throwing that out in a different position over towards heaven, and yeah, it's not optimized, but it's not going to get broken. You know they're not on aggressive positions, and you can start the retake proper. เจอกันโอที18 เท่า We've seen round 19-20, Sentinels won by dragging the clock down and putting a lot of pressure on the plant itself and put Loud in a tough spot. Now they've also demonstrated in round 21 and 22 that they'reไม่เอาโอทีได้ไหมให้มันจบที่แมปนี้แล้วเราก็แยกย้ายกันไปนอนอย่างนี้ได้ปะเหนื่อย อาจจะพลิกก็ได้นะพี่เราชนะอย่างเงี้ยไปเจอเปเปอร์เล็กนะพี่ เราชนะก็ยังต้องมีแมป3อยู่ดีปะ นั่นเนี่ยแล้วเราชนะแบบ3ไงพี่ แล้วใครลงไปหาเปเปอร์เล็กเอ้ย เช่นพรุ่งนี้พี่ก็คงไม่จำเป็นต้องดูแล้วสินะ พี่ชาย
Out 11 to เดี๋ยวมันพอ 11. เถอะเขา Still อาจ the จะมือ Viper's ขึ้น Pit, พรุ่งนี้ still ก็ the ได้ Thrash. เหมือน And all of this CS without ไง Zekken really finding too much value from the operator in the last couple of rounds, right? He's trying to take the timings and he's finding good openings, เป็นเพราะแต่ but he's ป not ฏิ landing หาร the ทั้งนั้น shots. Here it looks like he wants to try and take this timing instantly underneath ป the ฏิหาร tube, ทั้งนั้นที่ทำให้ชนะไม่ aiming ได้ for less. Drops down, only sees the Missed turret. the turret, actually. Did, yeah. พี่เชื่ออะไรถ้าสมมติพี่หลับตาแล้วถอดหูฟังตอนนี้ Utilized by Loud though. It's going to be ไปแน่นอน pushing up and taking this space with a lockdown. Feels like a B hit. Should be a B hit. Second. แค่ Where กระ are พริ you บตา going? ก็ไม่อยากกระพริบ Where are you going? With 4 seconds left, is this being held for? Yes. Look at that awareness. Jump spot, jiggle peek. Holy! Updraft dash, but he cannot escape it. Zadak was hot on the เอา heels. เลย Set to punish it. อ่ะถอย Deep dart now. Thrash being used just off the initial tap here, but อดีตดีเลย doesn't really spot anything at all. In fact, no detainments because QCK อุ้ยเขาไหลมานี่ looking เลย up จ้า through. Spots it out with a nano swarms broken, both of them. Celsius has the timing to try to disrupt this. Let's get dropped. So now it's going to be a 4v4. คนที่สงสัย Backside gained. Plan for Sadak. Not going to be pushed away this time. Moshpit just a little bit too delayed and late. It's going to be setting themselves up potentially in a favoured counter here with the คิวจอย retake ห of น้าที่เยอะ Sentinels. Jump spot just seeing, but he does back away. So now with the alarm bot, bit of spam, bit of spray. Spot flash play. Tens, man! He's taking it to him. Damage done though. Had the knife out. Wasn't expecting that follow up, especially with 2 years there. But what can he really do in this spot? เมื่อกี้ยังได้เปรียบอยู่เลย Have to find one of the fights, and Celsius isn't keen on giving him it. Now Sassy sticking, half already. Options dwindling. High-low face. That is up to 12 now for Sentinels. This ไม่ต้องระแวง is an absolutely incredible resurgence from this team on this map in particular. I mean, they're looking to seal this one up in 2. I think Loud played a great round there as well, and the Sen retake was too much for them. 3 rounds in a row now. The flash to be able to catch QCK is lovely, and then Sen players playing high-low positions. Even if it didn't work, I love that you wanted to. Yeah, it's great. Communication just on point. Every time we get a little sneak peek at the replays. Yeah, and Sen 5 rounds in a row to be able to get up to match point and set up a date with Gen G. Aggressive. Here it is. Adjustment not there in time. He just tried to flick to the side. It was actually Tens who was the one who went down there to a bit of random spam. Updraft and away. Back in. Got to respect now with a reckoning. It's incredible that Sen are winning these rounds while the early fights are going so terribly for them. Sadak with the plan. Not going to be pushed back. You've got to think now. Loud, again, surely set up for success. But I said that last time. It was Sen who ended up taking it, but this time there's a player disadvantage. Doubled up, shoulder to shoulder, round to the back. 2 years showing presence. A little jiggle and offset there with a movement, but not going to expect Kawazine. And he's still here, alive and kicking. Weaving in and out, dodging, juking, playing with his team, spraying them all the way through overtime on the cards. Finally, Loud able to get that round that's been eluding them for so long. And we're treated to an overtime. overtime Huge performance from Loud, not allowing their resolve to crumble. A reminder, we've obviously never had that 2-0 between these teams this year. We've had more back and forth occurrences. And it's taken us to a spot where it does look like a possibility, unless Loud can dig deep. Yeah, revisiting it. Of course, it was Loud, you know, they won that one 2-0 in their จะ18 initial เท่าจ matchup ริ in งๆหรอ 2024. Fought back immediately by Sen in the finals when they took it an absolute พ bomb. อ But ฉันสั่งอาหาร it's ก่อน map ได้เปล่าถ้าจะ 5. World class 18 game เท่า from both of these teams. Pushed once more. Dart. ใช่ค่ะดิฟซี่ยิงแตกง่ายกว่าตา CK ลีน่า forwards position as the sides are switched เล around. น่า You ยิง know แตก he's ยากกว่า been getting aggressive. The question is, Sen gonna ใช่ไหม pushed away from ตอน this ที่ now. พายยิง Did มาก็รู้สึกอย่างนั้น Didn't even really connect him. He was so close to the corner, but he doesn't land the shot, so backs away. Showing presence there with the operator. He wants a second go at things. Sassy, not expecting it. The rest allowed, backing him up still. It's sprayed and messy. It's all over the bloody place. Two left to stand here from Sentinels. Gonna be a difficult situation for John and Celsius to recover. Do they know that everybody is here? I'm not sure they've seen Sadak. มันยังไม่นอนอยู่เลยเนี่ย John, though, picking up that ult orb, one away from getting a pit online. If there was an ult that could turn this round, it would be that one. They've got to be concerned about the wall. Les can drop it at any point to try to set up the double face.
จะเอาไซนี้ให้ได้ Side by side, top rafters, 2 years. Important one to win was Elsis dropping. QT sends the nade flying, the molly there. Just can't quite land the kill. He now has slippery. He does have the pit, but does he choose to offload it? Of course he does. It's OT. And now drops it down. Evacuating the one angle, but over the top of the ropes. ในไทย Doesn't expect 2 years. สำหรับเซน Good try, nice catch by Tui's. ต้นหอม John was thinking about just slipping away. แต่ดิปซี่มันเข่งนิดเดียว But ลงไปเล Loud, ย after getting that recovery in round 24, now put themselves up to map ไอ้ point. มุมออฟมุมเนี้ยไม่มีใครคาดคิดหรอกไอ้มุมเมื่อกี้ The มัน glass ใกล้ cannon ไป operator ended up getting some of แต่ that เขาก็ value. โผล่เร็วไงประเด็น See, John looks gutted. He wasn't able to pull that one off. โอ้ก็ปล่อยฟัง So we're เรื่ going อยๆระห into ว่าง it. ที่เล่นไม่ค่ะ Sen kept at 12. Second is going for the same thing, the glass cannon off. They have not found success with this particular. มีปัญหาอยู่ But they've been winning anyway. A lot of those defensive rounds towards the end. I know Loud, they set their sights over towards B. It's no way. The spam. Very Nearly close. tagging him up, draft over the top. That's QCK. Wonderful punish onto the corner. Even more where that came from. So the rest of his team, this is it. Set up for success. Set up for map 3. And you got to think it. It's inevitable on top of the ropes. How is he accurate there? Running and gunning, but 10s dealt with. Dropped. เอา And จุ a ดๆก็ retake เห with ลื the อ up. หนึ่ง It's a fairy tale moment for second. It will have to be. And he doesn't expect it. The wrap there. So 14 to 12. Loud. We are going all the อ่า way. ภาพ Deserves a แปลก map 3 this series. อะไร ๆนั่ พี่ งหลังตรงเลย แบบ3แล้วพี่ แล้วหนึ่งโอ้ยโทษทุกคน สั่งข้าวพี่สั่งข้าว ต้องนั่งหลังตรงเลยทุกคน ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ใช้ปรับไม้แบบหนึ่งพายขอดูแมป3 ครึ่งหนึ่งได้ปะแล้วพีดิกเอา ดูแบบ3 แค่ครึ่งเดียวแล้วก็พีดิกเอา อาการงงแงอยากนอนอ่ะ แต่ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกนะทุกคนแต่แบบว่าเขาเล่นเวลาแต่ช็อตสุดท้ายเขาแบบรัดเร็วนะไม่ได้เล่นเวลา ถ้าพายแบบทำอยากพายอยากกินเฟรนช์ฟรายตอนนี้พายไปหลับกี่โมงเลยนู่น พายไปล้างหน้าได้ไหมทุกคน พายนอนดึกมาหลายวันแล้วก็จริงๆพายมีแค่ไม่กี่วันอะที่นอนไม่ดึกทุกคนเพราะว่าวันนั้นไม่มีแข่งนั่นคือวันที่พายนอนไม่ดึกทุกคน เมื่อวาน ใช่นั่นคือเมื่อวานเป็นวันที่พายแบบนอนอิ่มที่สุดเท่าที่เคยนอนมา จริงพี่ แบบสลบไม่สนใจใคร บอกฝันดีทุกคนแล้วไปนอนตายอยู่บนเตียง ไม่ไหวแล้วหรอพี่ชาย พี่ยังไหวอีก1 แมปแบบไม่โอที นี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะหุงข้าวแล้วแบบว่ารอกินไก่ทอดหรือแบบพี่จะทำอะไรดีตอนนี้ มันอีก2 นาทีเองสั่งเอาก็ได้นะพี่ เพราะว่าข้าวพี่หมด มันมีไก่อยู่ แต่พี่ก็ไม่อยากสั่ง ถ้างั้นก็หุงข้าวแป๊บเดียวเอง หุงข้าวใช้เวลา5 นาที จริงๆถ้าพี่ไปนั่งล้างข้าวตอนนี้ มันก็คงได้ไปแล้วล่ะ ได้เลยพี่ชาย ถ้าพี่ขอเวลาไปล้างหน้าสักชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่กลับมาได้ไหม ไม่ได้จะใช่ชั่วโมงนึงพี่ปิดไลฟ์ไปแล้ว พี่ไปนอนได้เลิกกันอะไปจับมือกันนอน พี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอก
น่าจะไม่ใช่แค่ชูใช่เหรอน้องก็เต้นนะ คือพายก็อยากรู้ว่าแหละทุกคนเอาจริงๆแล้วน่ะ แต่แค่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ3 แมปขนาดเนี้ย ก็อยากดูให้รู้ว่าเปเปอร์เล็กจะเจอใครในวันพรุ่งนี้ก็ไม่แย่นะ แต่ถ้าเกิดว่าลินหลับพายก็จะหลับตามลิน โอ้กดดันหนูเหรอพี่ พี่ไม่ได้กดดัน พี่แค่บอกว่าถ้าสมมติจู่ๆหนูเงียบไปอะไรอย่างนั้นอะแล้วแบบพี่เรียกแล้วหนูไม่ตอบอะไรเงี้ยพี่ก็จะเริ่มรู้ว่าหนูหลับ อือฮึ แปลว่าพี่ก็จะหลับตามหนู หลับคาไลฟ์เหมือนหนูเหรอ ใช่เพราะว่า ไม่ได้เลย เพ พี่ ราะว่า ไปทุกคนคอนเทนต์ เพ หลั ราะ บ ว่า คาไล เรา ฟ์ไป เราจะหลับทั้งคู่ เราจะนอนด้วยกัน เราจะนอนไปด้วยกัน ใช่ เสียงพี่แบบไปนะพี่ชาย คนไม่ต้องห่วงพายยังมีชีวิตอยู่พายยังไม่ตาย ฉันยังมีชีวิตอยู่ตลอดไป บักอีกแล้วแฮะ อ้าว รอแป๊บ มันบักค้างน่ะพี่ เป็นไรเหรอ? อุ๊ย ทายผลเหรอ? ได้ น้องจะเอาลาว น้องเชียร์ลาว น้องอยากให้ พี่ไม่ได้ทายผลเลย ทายบ้าง น้องอยากให้ลูกรักตัวเองเจอ เพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณขึ้นมา ขออนุญาตแทงสวนไปทางลาว จริ ให้ ง หมดตัวเล พ ย ี่ เดี๋ยวค่อยเก็บแต้มใหม่ก็ยังไม่สาย หนูก็หมดตัวแล้ว หนูอยากให้ลูกรักหนูเจอ เพื่อกระตุ้นชีวิตชีวา เขาจะได้มีสีสัน แทงให้เซ็น ขออนุญาตแทงลาว ถ้าจังหวะนี้ซวยหรือรวย? ขออนุญาตฮะ
พี่มองเขาไม่ทันอะแต่เห็นเก็กโขแน่ๆ1 คน มองคอมไม่ทันนะ แต่เห็นเก็กโขละ1 เก็ตโคมันเด่นนะพี่โทษทีน้องค่อนข้างเด่นนะสอรี่มาก แต่ด่านนี้เก็กโขก็ดี ๆโอ้ยเก็ตโคจริง ๆ เล่นได้ทุกด่านนะเอาจริง แต่ต้องมีสแกน1 ตัวเพื่อมาแค่นั้นเลย ไม่ต้องห่วงเซน เลือด มี ปุ เก็ ด กโข เดียว แน่ ไม่ค่อยดี มาดูกันทุกคนอุ๊ยด่านนี้ไม่เจอนานมากปะ ๆ Sunset I think Yeah, they're a that's- dangerous team to go up against, especially in decider maps like this. So here we go into the pistol. พี่แต่ตอนหนู Three เล่นไม่ players เจ from อแต่ Loud ด่าน grouped นี้ up towards mid. And this map might end up playing out a little like Split, where Sen want to be จำได้ทุกซอก cautious ทุก on มุ the มแล้วตอน attacking นี้ side and bait หลับ out ตาเดิน Loud ก็ยัง into ได้เลย making the play. Really in a util, got to be ready though. Dart doesn't reveal second. How does that not reveal เหยียบ second? คิดตี There แต่ must เจ็บ be a bit of คิดแต่ geometry เจ็บ maybe. Yeah. คิดแต่เจ็บ Just a little safe pocket in the อะไร corner. อะ จังหวะ อะไร But เปลี่ย that น really looks like a preset plan, doesn't it? Yeah, it does. To insert Zekken ร้อง here เพลง behind เดิม this ที่แบบ segment เค of ย the ร้อง Viper wall. จังหวะ For เพี้ย him น to ด้วย be หรื able อ to จะชื่อ maneuver later on. ไม่รู้จะพูดอะไรอะ Thanks to the presence of it, with the door shut down. There. And Sadak is watching it. It's actually 2E's really pushed up over towards A that I've got my eyes on at the moment. Just jiggle in this corner. Like I said, on Split, the Loud compositions require a lot of jiggling without the Sentinel. Here's the flash being sent flying. Lucky to not die. Sadak running and wading away backwards, running and gunning That's with the wild. frenzy. Only had 4 bullets left and he still managed to land that shot. So play disadvantage here for Sentinels. Get themselves the site. Will be the plant on top of it. But what is the call after the fact? I'd have so much utility on rifle rounds to be able to deny plants from going down. They don't have as much to work with here. Barely missing. Flash pushing them away there. Paranoia was bad, yet still they face it with the guns. Now Sadek's all the way behind them. Dizzy, tap onto it. It's going to be alerting the attention of these Sentinels players back and around, but they have so much to deal with now. The push and the pull of these Loud players, just too elite. Well handled there on the pistol for Loud. I was watching the way that they dismantled EDG, and one of the big things they were amazing at was watching for the lurk through mid. And Sentinels on this pistol tried to do something very similar. They insert Zekken deep up mid, create a distraction elsewhere, and try to get value with Zekken creeping through. Sadak is always wary of that kind of stuff. And here, Sen forced to try to fight a bit more aggressive in the post plant. Just couldn't quite find it. Just got คนมี squeezed. เกาะเบาะอย่างนี้ Having ก็ said that though, with the kills that Sen got online, they're looking to try to ยัง force มี into แร the งอยู่ next. จนถึงตอนนี้ก็ That's แบบ good enough. ก็ดี And they got quite a few kills. 3 kills plus the plant. It's not a bad buy. What direction do you take it into? Looks like mid. The initial คุณ goal. ต้องตั้ง Slow นา and ฬิกา steady. ปลุกให้ It's หนู a real นะ gamble though. If it doesn't pay off for Sen, they're going to give Loud ดี so นะ much ลินอ่านหนั momentum ง in สือ terms of the ก่อน economy, มา the ultimates. ควรจะ QCK อ่าน might well have the ult online at the end of this. He's gone and picked up the ult orb on หนู A. อ่านก่อน1 วันก่อนสอบตลอดนะพี่ Breaking the ชาย door with the pistols. Trying to avoid notifying But Loud that they I'm have done forced up into child. this. ตอนบ่ายเนี่ยตอนเย็นหนูก็จะเป็นแบบเนี้ย With the flash. ไม่มีเวลาอ่าน Connected together. So QCK has to respect that one. Just backing for now. Drone doesn't It clear it. didn't clear Zekken again. This spot is such a blind spot in the way that Loud are playing mid. That's wild. There's major chances for Zekken to just again creep his way in there. But like I'm saying, Brent, EDG tried this kind of setup where, you know, they cause the distraction and get a lurk. And Sadak or Kawanzi just shut it down every time. 40 seconds, barely. Just drifting away here. Boombot. Use the flash, all in conjunction. Now to Dizzy, all the way through market. Nothing to really stand their ground, but Lex is still going to try and do it otherwise. ADS firing them down as well. The bullet tags just slowing them ever so slightly. Enough for Sadak to get that one. ตายช็อก But ดั a กเฉย plan. เลยงง Now down here for Sen. No pushback from it, so they can start to play this post plan. But do they really want to do this? Just with the stingers. พี่ลาย It's แล้ว like an awkward one to try and play into, especially when Kawazin has almost all of his util. A few more seconds left and we'll have the fault line, but there it is. Sends out the aftershock, out wide, forces Celtics, no kill. Paranoia used in response to this one, and a second flash sets them back up with a deep smoke after really forcing Loud to push forwards into this one. A tap onto it again.
Stunned up inside the smoke. Damage done. Kawazin still lives on 21 health. Defusing now. Sonic onto half. Has to be dealt with. Has to be brought down. Sticking in through. No damage. Not กู enough. แบบไม่มองไม่เห็นไม่หัน That's ไม่เหินอะไร barely สักอย่าง scraping through. Sonic's on the defuse. He got headshot by a stinger and he just tanked it. Yeah, did not care. Just shrugged it off. Look at this. You see the stars sprinkling up around his head. He's got full confidence in the rest of the team. It is so difficult to cover the diffuser in that situation when there's a flank coming from Market and Tens throws that smoke. You just kind of get stuck inside of it. But wow, Loud now, having navigated that round and all the danger it posed, are going to be set up quite nicely at the beginning of this. Doesn't really matter about Divide too much. 2 players spotted from the cam. Fast is the call here for Sentinels. Looking for a couple of kills, but out wide a little bit too much. Zelsis and QCK. The target you really want to be prioritizing these kills onto when he gets his ult online, which he already does. I mean, yeah, he already had it. For it. And John's just looking to do what damage he can. But Loud's economy is going to be looking good. Their ults are starting to come online too. So the gamble that Sen went for. ดูอีกราวนึ It's งทุกคนอาจ difficult จะ to 3-1 assess in hindsight. Because we're only seeing it having failed, but really there was a lot of danger there in ต้องได้แล้ววะ round 2. There were possibilities for them. You think if it works out, ตอนแรก Sen ทุก got ค on น the other foot when it comes to the ult cycle. Start building them up ahead of ลู them. ก They สุด have the ที่รัก economy เรา on จะ their ไปเจอ side, ใคร but กัน Simply นะ not the reality we live in though. Jing-jing, And that's theไม่ว่าจะ first เจอ time เซน that หรือ Sen เราก็น่าจะ have หนัก gone down พอๆ early in a half. Remember, they won the ไม่ pistols แค่ every other เรา time ยังพอ across มี split ลุ้นไง and บาง Xbox. ทีแต่เซนนี่แบบ So this is แต่ a เรา new นี่ถ้าสม situation มติ where ว่าเล Loud ส are the หรือ ones able แบบเซ to นแฮก develop แบบยิงขึ้น some even footing for เท้าเซน themselves. ยิงขึ้นแบบวันนี้ Dizzy just to see whether ไม่รอด anybody's อยู่ดิ trying to contest into mid. พี่แต่เซนมันสไตล์ดูหลังอ่ะสมมติว่าเปเปอร์เล็กเขาบุกอ่ะเขาจะบุกไปทุกคนในไซส์ไง line down into A. He's หลั going to ง be ก็ giving a จะ lot แต of ก mid-round นะ information again to his team. อยากรีแมตช์กับน้องรักไง Worry about อืม one or น่า two ส of the นใจ angles ดี though. ไปรี This ก็ได้ one, but นะ they're not going to expect it. Yeah, look at รักกันข it. นาดนี้แล้ว Walking straight ไป into ต่อย it. กันที่สายล่างเลยก็แล้วกัน Leaning on his history as a duelist player there, Tui's, and he's absolutely finessed that. Does he anticipate Tens being up top though, inside the one-way? Maybe a punish in sight here. 2 players left. Will the smoke fade in time? Still This waiting is for bizarre. it. It is bizarre. It's a flash. Repeat now. Out wide. What is that? Kawazin. He was leaping อันนี้ across. ชักหน่อยไม่ได้เลย Paranoia. จะเอาเอ็ดละ Tap from Tens with the move. เฮ้ยกระสุนหมดเฉยๆนะ Still, QCK dropped back to 30 health. Now, ถ้ากระสุนเลยหมด side ตาย back เลย up. Could play into this one with the ult. เน็ต Might ที่เร็วกว่าหนู to do so. See if it makes a real difference here. But Sassy does have his ult back online. Picks up ไม่เป็นไร Brian. Here it is. The second round of things. Thrash. เอ๊ะมัน Spawn. ได้ด้วย Broken to pieces. Clear the เนี่ย close left ลิน corner, ช but อบ still. มันดึงแบบนี้ได้นะ Just trying to take a fight there. John QT tucked as well. A lot to clear in this spot. Just walking right over him. QCK. โอ้โห Is that Trey with a pop flash now? In and out and through, but still with a util in his hands. Caught lacking เห็ and นเต็ม slacking. ตูดเลย But QCK did not go for the ultimate in that spot, right? So Loud still have it available to them into the next. They decided not to invest, thought they weren't favored enough, and have kept that. กระสุนหมดอะดีเทน So เซ the น bonus เมื่อ round กี้ doing ใช่ a ไหม little bit of damage, เศร้า not เสีย too ดาย much. ไม่งั้น4 A lot of it coming down to that play from มีจัง Tens. หวะให้รี His omen on this map is so creative and flashy. It's wild. แต่เสีย Well, I ปื thought น there เย was อะ a good chance he was going to just pick up everybody there. ก็จริงแหละ Looked like maybe a few more bullets. to เกาะ get เล็ก done, กัน but ทุกคนเลย He's just that guy when it comes to this map. On the omen. So pretty classic defensive setup here for Loud with QCK and Kawanzin holding over towards A. ก็ยังได้วินมา They do have 3 or 4 different defensive setups that they like to cycle through. เยี่ยงค่ะ And Sen trying to figure out which one they're going for is important. Loud also love going to the switch and closing the door in mid. Something that they prioritize all the time, whether it's Les or 2E's doing it. เบื่อละ And you can hear it now. It's just gone down. How? That gives How? Sen some How? information. อ้าวแต่ TFT ตอนนี้แต่ยังไม่หลับจาก Fault line. Yeah, force out the fault line early. Somewhat early in the round. น่าจะวางจอไปทางซ้ายเนาะ Close with the door ที่จะ being นอกทางขวา closed ได้ down in their face. It does force Sen to just go back, double back, break it. Throw it in like they could be defaulting into a different direction. This pause in the round. Of a crossfire. This pause in the round is really going to incentivize risks from QCK and Kawanzin. You can hear it. He's lacking the info. He's jump spotting. He's punished for it. And Tens has cleared out the whole of Elbow with his ult. Or theft as well. Give that additional confirmation. Now the smoke's going to drop down. Lay it down. Will be the plant.
Sentinels get themselves into it here with a player advantage. Now's the time to shine. Can't loud out too much just yet though. Grouped up all together. Ooh, a blunder. Can't swing into that one. It was anticipated for him. Paranoia in front of it. Sadak, he had to be the playmaker there, and he was not. Drop down. Now a flash of their own. Tens repositions on top of Jenny. Vulnerable. Snake bite. Goodness me. Everyone on loud saving. Yeah. They just don't even want to get back into this. A blunder from Zelsis, sure. But Tens then anticipated that they would try to follow up on that. Sent the Paranoia through and was able to isolate the duel onto Sadak. SEN have got enough players who understand the rhythm of the game and can make plays like that to try to turn situations in their favor. And that early economical advantage that Loud had to work with, it's getting chipped away at. I mean, this is essentially, I mean, two of the players can't be buying. Yeah. And just seeing that on the replay again, it's such a large punish onto QCK. And it's all due to that freeze that John Cutie calls into the round. They force out the fault line, and then they freeze everybody, group up A main, and look to try to punish the info peak. It's so similar to how they were approaching their split attack side with a real slow, patient game. At some point, Loud need info on defense. จอนโคตรคม That's when the punishes come คม through. อยู่เมื่อกี้คนเล่น KO ไป Different combination with the Util being used. This อ่าน time ว่าอะไร Dizzy. เซลซีเหรอ Yeah, flash through เซ into ลซีโย elbow. น And ไอ้ it's all สกิลซี fake อะไอ้ที่ presence. มันระเบิดพื้นอะติดขอบกล่อง Sentinels มันก็เลยกระ quickly, เด้งกลับ after มาที่ going เดิ for ม their default utility, group up on B. เห็น They shouldn't ค่ะ be too worried about B main with the door being closed. พายคิดว่ามูเมนต์ KO แบบนั้นน่าจะมีแค่พายที่ทำได้กลายเป็นว่าอ๋อทุกคนเกิดได้หมด All online will be able to go for the B pop. มูเมนต์แบบแปลก Oh, not. Just avoiding it. It's not as important against the Cyclist comp. It's true. Now the nades and flashes do go flying though with a satchel play. Sets up second deep into the angle. Decay damage kicking in. Almost getting brought down himself. He's on 60 health. He's going to be a thorn in their side though when his retake starts to come online for Loud. Yeah, he's very isolated. Very isolated. Smoke to play in. Wants to try and get in and rule that angle over the top. Now a reflank from mid, but already it's traded equally. The timing actually here from John looks fairly good. Yeah, he has to potentially get a move on, but it's up to the rest of his team, I think, to He might dissuade catch and the push them Phoenix back. Yeah, Paranoia's there, and he does catch it. QCK just alive no longer. Deep cam round the back, Louder left really scrambling, looking for options, and they've decided to take the fight! Force him to win! Twins that! Get out of here! ๆโอ้ยโดนล้อ Still มหน้า no ล้อม tap หลัง onto it. เล The ย pressure's mounting incredibly so. อุ้ย Two เหลือ years แต่หลัง facing รู้ว่าเหลือหลัง 4 the kills. You're joking, but the pressure too ใน much. ท้ายโอ้เมื่อกี้คือแบบล้มหน้าล้มหลังเลย What is that? What an absolutely ludicrous round. ก็จับคนไหนก็ตาย Loud did such a good job of putting pressure forwards into B main. That's where Hey, most of the Thai, postman on B is going to come from, is this battle about who can dominate B main control. And Loud really did a great job of that. Being able to, I mean, they should have been able to catch Tens earlier. สวยๆ เราเป็นคนกู้ But the flank coming in from John and Tens and John buying so much time. Ending that คือ round แบบ in such a คือแบบ weird ต่างคน fashion. ต่างเข้าทางเดียวกันก็เลยแบบแยกไม่ออกใครเป็นคนกู้ใครเป็นคน Bizarre set of ใครเป็นคนวาง circumstances. งงไปหมด เราเป็นคนกู้ Be hitting a bit of a repeat here for Sentinels. Unless is looking to challenge B main ชนะ early on. ไม่เป็นไรชนะทีม Holding the angle, but eventually fuel going to be fading. What is that? Just pre-aiming, anticipating it for seconds. So เขาก็ได้อยู่ tight to the angle there. เขาเสียเกาะด้วย Very confident too. Necessary kill for him. He's not having a great start to this เรา map, ดู but ฝืนกันทุกๆคนเลย onto the board with that one at least. Kawanzi went and took the ult orb over towards A, so he now has the rolling thunder online. Second, an initial tap, but now going to be sticking it for the plant. Does have his ult online now for it. Here's the rolling thunder. Back into them. Showstopper to use. There's a bit of a reaction into this one. And second, his whole goal is to really slow this one down. TP dodging out of the way. On top of the box, they're going to expect this one to drone. We'll see it. Tags him up. So eventually, Tens will be spotted into this one and done spot. And QCK through the wall, favored for it. That's the wallbang angle on top of it now. It's an interesting fight to be taken. John QT turns it into a 2 versus 2. 2 tagged up by the knife, but just onto the head. Spots it now, Zelsis. So much more in this position. Sadak feeling frantic in nature. Does he have it? I don't know. I don't know. Did he get onto it in time? It's so close. โอ้โหแล้วเขากู้ได้ไงฮัลโหล These rounds are coming down
fractions of a second. And despite John's best efforts, Sadek's able to win that one in the 1v1. A little bit more patience from Zelsis would have done it. นี่ถ้าสมมติเป็นเล็กอยู่คู่2นี้พายแล้วนอนไม่หลับแน่เลยทุกคน Gonna be kicking himself. เพราะคู่แรกมันก็จะมันแบบเนี้ยแล้วพอแบบคู่2คู่2มันก็จะแบบ ถ้าเป็นเล็กอยู่คู่2ก็จะแบบว่าฉันก็จะรู้สึกแบบว่าเกิดอะไรขึ้น Weird, dodgy buys across the board. Kanzin and QCK dominate A main to start this round out. That allows them to build up towards the Phoenix zone. Second and tens are looking to try to explore mid again. They haven't done this in a while. Hello, ult to try and fake the presence over towards A, maybe even pincer some of these players. And yet they're just barreling all the way through into mid as a nade. Watched it. Zeltis still here. Joku Tito, they're just trying to dominate this one. There's one singular position. They do control A main. It's throwing a bit of chaos into the mix. In through the back side, just spots the elbow, just spots the elbow. And tens looking this way, that way. Didn't know where the players are going to be coming from. Sassy, last one left. Granted one extra, gets the one, backs out, 50 seconds in the round. It always gets me listening to the Brazilian fans chanting against Sassy. It just seems so wrong. He's in a very difficult situation. Didn't opt to reload, didn't want to give away any sound cues. If he finds a timing to separate individuals, maybe he could get something done. He doesn't have to be anywhere near the plant. Everyone on Cloud is so grouped. They're going to make mistakes. They don't think he's there on the angle in time. He's caught himself into the 1 versus 2. Ult slow line here for Sadek, but he doesn't really find a time to use it. But Dart reveals all. Sassy have to pull up an absolute miracle. 5 HP drop down, backing away now. Wide! That's right through. Sassy, a beastly performance against the former team, silencing the Brazilian crowd. That clutch is like a dagger to the heart of Loud. Unbelievable. I've seen Sassy get these before when he was playing in Americas. It's all down to him playing the Gecko. The fact he can be so far away from where the plant goes down, his positioning is just immaculate in that situation. Loud are not thinking about it. ขอเสียงเชียร์หน่อยลิน We needed to see a big step up. It was Nord and 6 when it comes to those first kills, the first deaths last map. Wasn't having a good game. Free fire with a knife, less lucky. เลสนี่ก็คือแบบพีคแบบว่าไม่กลัวไม่เกลืออะไรแม้เขาจะมีปืนอยู่4 กระบอก Massive round though. โอ้ยหน้าบอดมองไม่เห็น Flash clearance, snake bite to respond. พิษ And Loud are going exploring through mid. If Sen back off here, thinking that it's a B stack because of all of that utility in their สภาพ bench, ใคร they may end up running into danger. หรือสภาพ They do still have a trip there. But in terms of anticipating 4 players, cleared, now crossfire. Set up forward of no real theft. Everybody scattered to the winds. Loud realise it. Okay, we've been found out. Got to back away now and just try and flood back into this. Do some economic damage. So, Util flying forwards here. Don't have to push away the plan though, so still spike down and out. Oh, hello, Juicy K. Turn on the fire. He's still alive here. it shouldn't too much danger. It shouldn't be dangerous, but when the Loud players hit shots, just never know. Tap. ได้วินด้วยก็จะยืน Juicy K. Hello. Rattling their heads now. Already 2 taken, stricken off the list. Thrash has to be used. He popped the ult. He popped the ult, man. He got caught by it though. Just trying to time it. Yeah, detained up into the corner here. Potentially winnable though. Now, man, it's looking more likely. Finally fades away and he's back into it. But here it is. The follow-up. With all the rifles online. He doesn't have the time. It's an effort. It's unbelievable how close these rounds are getting. เชอรีฟ You know, but one team's got an enormous advantage. They've got rifles. They're in a post-plant position, and yet it still feels like any team can take it. We've had some rounds go down to defuses with a fraction of a second left on the clock. We've had a 1v3 played by Sassy. Exactly. That is going to harm the economy, but not in a way that has immediate effects. But it's going to keep a lid
on Sen's economy getting out of control and going to allow อยากจับ Loud แวนดอล some ถือเชอร์ลีฟ opportunities ไป to maybe ให้ play เขา some เซฟแบบ Antigos ทุก later ราว on. อย่างเงี้ยเหรอ But 5 out of 6 of the most recent rounds have all gone the way of แต่เขาก็อาจจะไม่จับแวนดอลจริงๆก็ได้นะแล้วก็ถือแบบออฟแล้วก็เซฟเชอร์ลีฟ2 ราวแล้วก็ออฟ1 ราว โอ้5-4ตึงโคตรเลยยินว่าเปเปอร์เล็กมันเขาแบบว่าเขากำลังแบบดูแข่งนี้ดูปะ แล้วสั่นแล้วล่ะพี่รู้แหละใคร เขาน่าจะดูอยู่กับเรา คุณตกลงมาก็เจอเราปะ แล้วก็ต้องดูว่าแบบ เอ้ย ทีมไหนจะตึงกว่ากันเนี้ยเหรอ ไปมาทีมตึงตกมาหาโหตึงทั้งคู่ใครลงมาก็ซวยอ่ะเหงื่อแตกอ่ะบอกเลยเป็นเล็กตอนเนี้ย หรือเซนจะเลี่ยงเจนจีก่อน มันคือแผนเหรอ แบบว่ายอมแพ้ลาวแล้วเพื่อเลี่ยงเจนจีเพื่อไปเอาชนะเปเปอร์เล็กแล้วก็ไปชนะรอบเจอลาวที่1เนี้ยเหรอของแผนการ อ๋อนี่คือแผนการเหรอ จะได้ไม่เหนื่อยอย่างนี้หรอเกินนะ แต่ก็ต้องมั่นใจเหมือนกันว่าจะชนะอย่างเงี้ยนะลงไปหาน้องรัก คิดถึงน้องรักเลย วินนี้น่าจะได้นะนี่ว่าน่าจะ6-4โอ้โห 10's sticking the well, or not quite already with the ult to the back, but he has been cleaned up. 2 years there. It's a 1v2. Taps it. Gets sassy, doesn't give him anything. Still bides his time, waits it out, and now it has been fully drawn down to the final moments. All the kills going Loud's way, but not the round. same again. Same thing เขา again. เล่นกันแบบว่าดี The มากเลยทุก retakes, คน they are effective, but just not enough to be able to get over the line for Loud. It's 10's position, I think, here that is the magic. Look at him, the way that he's able to wiggle out and avoid being traded because he's เขา got the ยื้อ pillar กันแบบ to dance around. สุดเวลาจริง It looks lovely. ๆทั้งตอนใกล้วางและ These ตอนหลัง post plants วาง is dealing with a lot of what Loud are going for, and when you saw Loud demolish EDG here, one of the things they were doing on the retakes was throwing in a lot of plant denial, making it uncomfortable for EDG to get into good post plant spots. Well, they can't do that when Zelsis is ulting them. Shadows traveling. Possible. Util cut away. All these close rounds just going down straight to the wire. Again, economy. It's not good. No. And how many times have we said that? It's just been a running theme. Normally, because Sen get out to such a hot start in every half, this time, they actually had to grind their way back into ecoing Loud. And off the back of a 1v3 from Sassy, too. Ridiculous recovery. คือมันแตกก่อนหน้านี้มาก There's danger there, though, with these Loud players. They're opting for a stack over towards B. 2 years again. Same spot he's been playing in time and time again. Really disrespecting them, though. Just holding the angle for some util. Needs to... Is this a paranoia? Yeah, I mean, what is the timing of this? I don't know. I mean, he's found, okay, โอ้ he's found โดน something. ไม้โดน3 ตัวเลย Maybe just hearing a footstep, but ตกใจว่าบึ้ง Another ว้า flash บึ้ is ง connecting. เลย Gives up the space, just seeking to delay as Yeah, long as they're possible. moving, yeah. Sentinels, though, looking likely they're going to have an open sight. 2 years is really trying to make this feel like there's lots of players here. Nades forward, so they just spam the box in the common angles. They do deal with him, and finally the flood defense is here in time, but can Loud do anything about it? Beautiful dart. Really lit up here, even with the stingers. There's danger. Danger in abundance. But still with the rifles. Holy. It's 10's again, man! You can't get away from him! Playing that post-plant position, over towards A-Link, swings around, gets 3, งงไปหมด and saves the rest of his team. I mean, they needed it. They were all barreled up in sight.
It looked Bunker it over. down, man. Bunker it down. That's a terrible post plan to ลูก be จะเป็น playing ผัดเป็น against. ปลาย Yeah. To play in the position at หมด least. เป็น Well, แบบ you รว see ด how เร็ much ว more difficult it looks for Sentinels when Loud are close by, able to flood defend and throw that utility to put pressure on them before they can get into post-plant positions. And Tens bails them out, top of the scoreboard, doing things fantastically, playing from similar spots. Deep cross map knife. Be landing over towards market. And that's going to give them a good idea about what the defensive setup looks like, because often QCK is going to be on A. So a good indicator now. Just waiting for the right time to strike. Thrash. Regenerated util. They cut up the side actually through the back here. There's a detainment into mid. Won't be any follow-up. At least onto that one. QCK should be alive as well. It's just back up for the rest of it. Plan. Now down, and it looks like this might be another funny round. Loud are playing really heavily for backside B control, which is going to allow them to get players in flooded. Hit it as well. Just to play for it. QCK does have his own ult now. Run it back. Finally initiated. He was suppressed in time, but just let it loose. He's seeing if he can hunt down a few of these kills. And yep, Zelts is caught. Util out in his hands. Wasn't really quite aware of that one, is he? Tagging away. Second spam. Dart. Here we go. Only 3 players left now. Loud. Fast on the approach. Aftershock there, but a quick TP into the crowd. Paranoid all the Util layered on top of each other. And they just cannot do anything. Scintillating, sizzling away. Spraying them down with the rifles gained. นักเวทมหาศึกมารอะไรสักอย่างเว้ย 5, you can't fault it. เวทอะไรเนี่ย It's an awesome half. So many of the rounds could have gone either way and were decided on the tiniest of margins. But I think Loud really figured something out there in that final round. The pit to be able to flood into back B side and the way that they dealt with the aggressive players forwards เอาหมุน was โน้ lovely. It was anybody's game though. And I think Loud need really another pistol to be able to get... Essentially being our first map, but it has just been back and forth we go between these 2 teams. Absolutely incredible stuff. เกมไล่เวทจริงโอ้ตาตื่นเลยเจอช็อตเมื่อกี้ว่าตอนแรกก็เหม่ออยู่เจอช็อตเมื่อกี้ไปคือแบบมันจะเฮกจะร้องไห้อ่ะฉันจะไปยืนแล้วตรงนั้นนะฉันจะหนีออกไปข้างนอกแล้วก็โยนของแทนเองอย่างบ้าช็อตนี้ใครเห็นต้องว่าแบบยืนไม่ได้อ่ะทุกคน เกมไล่เวทมนต์ทุกคนต่างเป็นเซรามูนแต่พี่ของเราเล่นมันเกมปืนนะพี่ แต่เขาเล่นนี่ไล่เวทมนต์เก่งจัง ตอนที่เราเล่นเราโดนวันช็อตก่อนเขาไม่จำเป็นต้องใช้ของทำร้ายเราเขาแบบแค่กระสุนนัดเดียวก็พอ ทั้งที่เกมนี้เป็นเกมเวทมนต์แท้ๆทำไมเราวันช็อตมันคิวอะพี่ เราหัวบางเกินไปแถมยังบวมด้วยก็เลยกระสุนนัดเดียวก็เกินพอที่จะจัดการเรา เวทมนต์ไม่ต้องนี่แหละ แน่ เราง่ายว่ะ ไม่เป็นไรนะน้องชายเพราะพี่ก็ยืนซ้อนอยู่กับหนูแหละเราเลยตายคู่อย่า Maps has been not so much Sen getting the advantage at the beginning of the round, but just having really strong ways of being able to close things out. Tens has been amazing in those spots. And so we go into a pistol, which is insanely important, especially for Loud, I think, to be able to get online. Complete contacting up. Zelsis picks a mid-round timing. Knife destroyed. Could be anybody there. Tens backhand out. Still open towards เน็ his ตเด็ด back. ยังไม่นอนเลยเนี่ย So close to อัน getting นี้ว่า punished เด็ด there. หลับไป Very แล้ว close. เนี่ย I mean, Les was quick onto แต่ the ตรง angle. ข้ามใช้จอ That 540 avenue เฮิ of ร์ต opportunity. They want to flood out now, facing with the bodies. Paranoia backing โอ้ away. ย QCK. ลงเป็นผัก There's the fade away. Damage has been done definitely to Zelsis here. Single shot มี will คน do โล it. ครับ
Touch close. There it is, straight to the chest. อุ้ยอุตส่าห์เหลือแฟดไว้เพื่อนตั้งลูกหนึ่ Can't ง do much. So loud with that pistol round, you got to think. Back in charge. เกจะสูสีกันอย่างนี้ไปจนถึง OT ไม่ To ได้ have นะ not won a pistol round the entire series, จุดจบมัน and จะ then ไป get อยู่ both ที่ of ไหน them in the decider map could end up being crucial. No way of knowing yet. But Sen are certainly not going to force into this one again. On the defense side, not as many kills. That's a ridiculous kill. That is a ridiculous one. But the fact that QCK was the tip of the spear is going to start building his way up to the Phoenix ult. And Loud started that with such a contacting นี่ approach. ยังส่องอยู่ครับเซ็นทั้งใจโอ้ยเกิน To give anything จะไม่ได้ away. นอนเอาหนา Main benefit of it being เจอกัน allowed. 18 They have เท่า tons ทุ of กคน util left saved for the big site hit, especially over towards A. Difficult one to try and get through. The clear through 18 เท่า elbow, อ่ะมีอยู่ some จริงนะ corners. ทุกคน I think Loud have got the read now that this was not a heavy A setup. They are just charging their way forwards. Yeah. As soon as they don't meet people early, they realize that they've essentially got a free plant off. เขาปล่อยไซส์อีกแล้วอะเขารอเทอย่างเดียว It's a เลย good post plan position as well. No, Just for the DP. spike to be dropped down, laid down. Snake bite. สู้ไปด้วยกัน Sen คน are ไท gonna ยก็ยัง send ไม่รอด utility here, rather than trying to save it. See if they can take an early fight. And you're right. I mean, could get costly. Normally you want to be saving these pieces of util, but clearly Sentinel's thinking, feeling like it could be winnable, but อ้าฮ่า No, I mean, keep an eye on the Sen retakes on A once we have rifles online, but that was very easily cleaned up. That's going to put people in positions where they need to go for light armor. It could end up being important against the Bulldog and the Stinger. ขอให้มือลื่นนะเปเปอร์ The เล็ก fact that they ended up investing there in the ลาว utility เขาไม่ to ง่วง go น for อนกัน retake. บ้างเหรอ But I think Sen are going to be confident in those kind of ถ้า rounds พายเล่น once guns are online. Their ถ้า comp พายเล่นอย่าง can นี้สาม just ลาวคือ util พายแบบ spots on หลับ A. อ่ะ It's very difficult to hold พาย on to คิด post ในใจ plan. เมื่อไหร่ That มันจะ was จ most บ of the metagame actually that we saw in the last time that these teams faced on Sunset was how they approached the A retakes. ภาพจำจะเหมือนเปเปอร์เล็กไหม the bonus round now to be cooked up for ไม่หรอก Loud. เซน They've ยัง got แบบเขาสู้นะเซนอะแต่เปเปอร์เล็กเขาแบบว่า QCK. This guy ก็ is สู้แหละ frying. I mean, he's แต่อาจจะ 20 แบบ and 10 ต่อยไม่ currently. ถึงทุกคนเคยเห็นมีมแบบเอ้ย Another score at the top here, though. Tap and a face. That contact play style. Finally, punishment in place. Yeah, but I mean, what a spray from Celsius! Yeah. They're trying to punish the orb pick up there, and they both get sprayed down. อ้า Targeted the paranoia onto a spot that tens is often like into play, but it's second up there this time. In market. The trip not broken though. They know it's fake market อย่า pressure. ตึงเยอะอย่า Yeah, ตึง this is a เยอะ weird one. เดี๋ยวหนังยางมัน Did ดี they ด spot อย่าตึงเยอะ a hint of 2Es? Was there that question mark on the minimap? Maybe. Yeah, pinged out, I think. Yep, it is. Leaning this way. Celsius. He is a low player, but he decides to take the fight anyway. Not set up onto that angle with any form of util. Sassy now. He's in a one and done. Dart has to be broken, and he's revealed his position now. This is problematic. Little util now. Ten's right behind them. Sends out the paranoia. And there is that swing, and that's a spike going to be dropped down. Most of his team nowhere near here. Les is the last one standing. หูตัด This ปืนไป flank เยอะเหมื from อนกัน Sen has worked beautifully, but the Loud players barely reacted. I don't think they knew where that paranoia was coming from. ฝั่งนู้นเขาก็ It's จะไม่มี left ปืน Les สาม in ค a น 1v3 in a much worse position than Sassy was when he was able to get the plant down. Yeah, I mean, 15 seconds left in the round. It's an impossible scenario. เอาไปอีกหนึ่ง 10 seconds left. ปัง And Les will just be trying to win this one while the rest of the team in silence scratches their head, wondering where it all went wrong here. มีเวลาไม่ทันแล้วนะลุง Onto Celsius puts Sassy in Rebla. such a difficult position, and the flank from B bailed him out. โอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ใครอะซา Sentinel's ซี just getting เหร a อ bit of a read, I think, in terms of how loud เอาไป play set up into this one, of how many risks they were taking on this round against the bonus round, right? You think about it, pushing through to B main, hard flanking through the back, 30 seconds left. giving them all that information. But I think going for flank plays like that just plays really nicely into Loud's composition, which lacks the cipher. Anytime you can get aggressive like ชอบ that, ลืมเปิดเสียง yeah, go for it. Why not? Loud are Maybe not going it's to have that all- they're information. blue. They're going to find it difficult. Tens not to be dislodged from this spot. There's a Phoenix flash in his face, though. Won't be punished and dropped down. Paranoia now. TP, phone line, everything. The kitchen sink being tossed and turned and chucked at them. Out through market. Flash over the way. Ring around. Rosie's it can't escape. หนึ่งตัว ลากลงนรกไปด้วยหนึ่ง So now we get to see Loud in a post plan. We saw a lot of it from แบบ Sen. หล่อๆเท่ Here it comes. Thrash as well. It's all being laid out on top of one another. Fast. Cover play.
Shock into the corner was utilized a little bit earlier, but everybody tucked into main. Do have the orb for this one. ได้เหรอ Actually, เนี่ย some mollies as ส่วน well. ยิง We're ปื gonna see how น the สง util คราม just reigns กระสุน supreme อีก into แล้ว it. Dizzy over the top. Anything to try and latch onto this spike and get the defusal Is there started. time for the thrash? I don't even know. I mean, listen, it's going to be 1 second left. He wants to use it, but again, somebody needs to get onto this one. Already contained into the side, into the corner. Where is the time pressure? Hello! Finally, wingman down, and the rifle's there. Has to be pulling on GT. Wingman, go! He's been stopped. Top, no more to room. No more to work with. And this game, more than any that I've seen recently, has featured just everyone dead on both sides kind of post plans. Where things are coming down to time so much. I mean, both teams playing this kind of more passive setup over towards B with the post ขนาด plan, นี้เลยเหรอเกม throwing a เนี้ย couple of people in aggressively to draw out early มัน utility. ต้องลงทุนแรง And ๆ so ขนาด teams นั้ are น getting stalled in these จริง spots. อ่ะเอาน้องวิงแมนไปกู้ If เลยก็ยัง Wingman ได้ had นะ not เพราะ gone พีเว down เปอร์มันไม่โด there, น we could have had a very similar situation to Icebox, where little bro's ไม่ just sat ไม่ inside the ก่อน pit, หน้า just นี้ก่อน tinkering ที่จะ away, วาง cutting the ก่อน red ที่ wire. จะอันติ It's เจ็บ good โผล่รอบ heads ที่ up ส for อง Loud, though. They get the 3 kills จริงๆเอา spraying วิง down. แม I น think ใส่ most เลย teams ก็ might just ได้ end up ไงแต่เขา stopping ไม่ the ใส่ spray. Thinking that they got ก็กลัว everybody. อะไร All ก็ไม่ the รู้ targets ก็ are ไม่ going to เข้า be ใจ on เหมื it. อน But กัน no, diligent. I wonder, ไม่งั้น does กู้ร this อบแรกน่า knife จะได้เร็วกว่านี้ incentivize ตั้งนาน Sentinels to go for the B push again? Is there เพราะ going to ว่า be some kind of พิ trigger ษของไวเปอร์ก็ไม่ that โดน gets นะ Sen going aggressive on the ไฟ map? ของฟีนิกก็ไม่ You โด see น that นะ John is ไม่เกี่ยว moving around his cipher setups. มัน This ไม่ time โด he's น got วิ a งแมน cam อยู่แล้ว in อะ แมน mid, นี่ต้อง so นา they โน don't ส have ว to อม play แบบ that ว่าขยับ particularly. ขึ้นมา1 คัน You can just rely on the camera. ไม่ A trip for ไม่ market ถึง because ขั้น Sen might be น้องอ่ะ kind of นา aggressively โด to สวอ start ม the ยัง round. โดนนะ Smells like a B แต่ retake. พีทของไวเปอร์กับไฟของฟีนิกมันไม่โดนพี่ And obviously, you don't want to be hard anchoring the site against Kawanzin's Rolling Thunder. เรื่องก็เลยงงว่าทำไมไม่กู้เลย But also, วะ Loud would love to save it if they get the info that it's a B retake setup. Hello, where's that orb going? Straight up into the sky. Not where it's supposed to. โอ้ย Now, rolling thunder now, though. You can feel เก the ม presence ตึง now. เท่า They นั้น got use ตา the tens. ตี2 44 นาที And away, back to the corner, actually. He's Not got away. an even deeper angle. He wants to try and take the fight to them. Flash, forced to set it up. That's เก่งจนยับ Celsius. ยับ Dynamic duo just weaving in and out of the Ui, front liền nâng. defense. This time, Ảo reign lá. supreme. ไอ้หมอนี่ I love it. I think this map is set up God. so nicely แก for B flood เอาจริง defending. ๆนะเปเปอร์เลนเจอทีมไหนก็น่ากลัวพวก Eats เนี้ย the Rachel and Hindi still do is they able buy, to survive and ช่วย get ดู a ได้ kill. ไหม Yeah, they just assumed, okay, nobody would be silly enough. ลินกลับมาแล้ว Nobody ลิน would be รอสรุปไว้ก่อน whimsical แล้วกัน enough to take a teleport into the corner while stunned up. You're แกง dealing มัน with เป็นแบบเน็ต tens. ดับ Goes through it. อืม He's taken the brain of Kìa, Angel chứ and mà, ôi, Redgar and xịt combined tay it with the skill and เสีย impeccable ใจรอเลย planning เหรอ ยังไม่ทันรู้ผลเลยเสียใจรอ Yeah, หรือจะเชื่อ yeah. Who's got it like he does? Yeah. He's stylish, man. He's stylish. But on a knife's edge. One of the only rounds, really, that just goes entirely the way of Sen. น้ำตาไหลไว้รอไง See ทุก them คน now, แบบ just ตื่นมาโอ้ยน้ำตาไหลรีบ Knocking the money back down ฝัน here for ร้าย Loud. เมื่อคืนฝัน This ร้าย is devastating. Once Sen จ start ริงๆก็คือ building เรา up a little ดู bit of นั่นแหละ momentum เมื่อ like คืน this, อะแต่แค่มา could โพส see them pulling away. เมื่อคืนฝันร้ายทุกคน See you on the other side. อะไรอะ Loud would love a thrifty here. Seen him do it. Sharp with the sheriffs. As he dealt with a flash to follow up as soon as that knife gets the confirmation. No one peeking off of it though. All the noise in the world being made really out towards Alba. Now Zekken should be able to get himself out of there with a satchel. In fact, Molly didn't clear him. Oh, What a okay. shot. That's nasty. All up, taking a pause into the round here off that initial kill. Just seeing if they can pull any of the Sen players around the map. It would be a little difficult to retrieve this rifle. Might not be something that is possible to do. The smoke, though. It's just Sassy who's holding the corner. And like you said, there's a smoke now. Yeah, now it is possible to go and get that. Sen are calling for a reclear potentially of their own. Wingman. Rue gets the acknowledgement. Yeah, somebody's in elbow and also pushed up close. That gives you a good idea. It's going to be a re-hit. Tens takes the fight. Tens, there's a fault line follow through there. Zelsis close to the corner. Get the punish. ยังไง2 ทีมนี้สงครามเว Those ทมน shots ต์ now. They're worried about the TP close to the corner here.ทุก Zelsis คน heard ต่าง that เป็น sound cue, but it's all just หลอดวอเดอร์มอร์ feints ทั้ and งคู่ fakes on top of each other. There's only ไม่มีใครเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งนั้น seconds left. What do you Being go you. for here? I mean, a pause into the ต่อยกันด้วยเวท play
Going for aยิงกัน retake. ด้วยกระสุน seconds. Going for a rehit. Celsius is in a committed position. Really committed. It's the first phase coming through. It's just the players of the sheriffs, and they're all going to be falling now. Really crumbling. Bless. One with the rifle makes a decent job, a decent go of it, but now สูสีจะไม่รู้จะพิมพ์อะไร rounds for the lead here. Sentinels. คือแบบ Loud ว่า look a little lost in that spot though, เขา man. เล่น That ดี was ทั้ a ง bit of a คู่เลยอะทุกคน disappointing เขาฟอร์ม round. ดีทั้งคู่ I นะ wouldn't ไม่ be มีทีม surprised ไหน to see แบบ them ฟอร์ม take ไม่ the ดีเลย timeout, นะ and I ทุก think คน they have actually. But เขาเล่นดีทั้งคู่ they อะ call a pause in the round there, right? On their attack side, ตาม but เอา there isn't really a threat that they could. เกมมันต้องเครียดมากแน่เลยอะถ้าสมมติเราเข้าไปเล่นอยู่ในนั้นจริงๆเป็นพี่จะร้องไห้ที่ชื่อว่าแชมป์เก่า มันสูสีกระดูกกระดีจังครับพรุ่งนี้ไม่อยากคิดถึงพรุ่งนี้อะพี่ช่วยดูไว้ลูกหนูจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ ไหนหนูบอกอยากให้เจอเข็ดไงเข็ดแน่คนไหนก็ได้เนี่ยทีมไหนก็ได้เนี่ยได้ไฮไลท์เยอะแน่นอน YouTube จริง แกจะร้องไห้แล้วเนาะลูกหนูเจอแบบนี้ จากพายง่วงๆพายเริ่มไม่ง่วงแล้วเนี่ยทุกคนเริ่มนั่งตรงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนมันเลยจุดคำว่าง่วงมาแล้วอ่ะช่วยด้วย จะได้นอนเมื่อไหร่ ถ้าฟอร์มลูกหนูยังไม่มานะพี่เละเป็นโจ๊กโกโก้คันแน่เลยพี่ โดนด่าอะ เอ้ยแค่คิดถึงสภาพพรุ่งนี้เราก็ร้องไห้ Oh my god คือไม่ใช่ว่าเป็นเล็กไม่เก่งนะแกมันเก่งเลยแต่ช่วงนี้มันไม่ได้ไงประเด็นน่ะ ถ้าเทียบกับแบบการเล่นก่อนหน้านี้กับมาเทียบอีกสองทีมเนี้ยอีก2ทีมเนี่ยยังไงก็เละนะเฮ้ยเก็บแรงไว้นะสู่เปเปอร์เล็กเอาไว้แข่งซีซั่นหน้า หาประสบการณ์ยังไง มือมันยังไม่ขึ้น คนนี้มันไหลมาอีกแล้วเหรอเนี่ยคนนี้ โหเล่นเหลือ1โอ What? เคตายระเบิด โอ้ย โหตายระเบิดไปอีก โอ้ 1 ยอะไรอ่ะ เปิดเสียงอ๋อพายไม่ได้เปิดเสียงขอโทษ Bodyguard his own spot there. Driving. อยู่ๆก็ It ระ goes เบิด down to แต a กไป2 3v3 in a คน really จริง weird อะ จู่ fashion. ระเบิดก็ Senna หายโซ committed pretty heavily to the แลก big กันไป side of สู้ the หนู map. ไม่กล้าเดินห So นีเลย Loud ครั have บ actually managed to find an opening here เพราะอัน to นี้ go for a post plan. 30 seconds left. The smoke was in the way at the top section of mid. Reckon might already be just close with the แกไม่ rocket, อยาก but คิด no. สภาพ He's เป็น still ประเด็น spectating, wondering if เจ they อ could 2 be ทีม lurking นี้ potential avenue. So a free plan มันไม่ here. มีสายล่างอีกเหรอ ล่างอีก It's อะ players in potential positions to play a nice post plan too. เออ You don't have to be worried about ข the อพรุ่งนี้ initiator แบบ utility from พวก Sen, น้อง which is นอ the น main เต็ม part of อิ่ it. มนะสุ But obviously, there's still danger with น the อนเต็ม paranoia, อิ่ม with the ให้ showstopper. เต็มท้อง Loud get info that there's nobody on the flank. Yeah, exactly, with that dart. พี่ Around now, and that's a Hunter's Fury to add even more time pressure. Ult committed and stuck. Turns his forwards. He wins his fight. That is ridiculous. Still with a paranoia now to showstopper. Seeking to commit this one. Where these players might be, but the first tap at least forces out the ult. Rocket flying. Again clears the one, but on top of this corner, on top of the box, 2 years has to reveal his hand, spraying it through, guarding, blocking, all the bullets, second, sticking, and he's won the round for his team. Despite the heroics of Sadak, not enough. เหนื่อยอ่ะทุกคนเกมมันกดดันอ่ะ It's wild Heนื่อย how อ่ะ close these rounds are getting. Oh my god. But also, how เกมมันเหนื่ on อย earth จัง is เล Sen ย even นะ in position to do that? เจอมี Tens 13 sticks ศู the นย์ ultimate, gets caught by a ก็ไม่ใช่ player. ว่าเป็นไปไม่ได้นะ Chusugaya is shooting แต่ก็ไม่ได้อยากให้ for like a 13 third of a second before Tens even realizes where he's positioned. Still flicks straight to his head and opens เก things มมัน up. เหนื่อยจังเลยอ่ะทุกคนทำไมเกมนี้มัน Even เหนื่อย when จั Loud ง have openings, Good job, Zach. Sen are still finding their way ใช่ through. มันก็น่าจะยับอยู่แหละ And I said that was going to be the important หร round. อกเป็นไปไม่ได้แหละแต่ว่ามันน่า Here's จะ the money. น่าจะได้รับ Fire ทีม straight. บ้างแหละ
ส่ง Take a loan out from the bank if they'll even give you one here. After shot to the top cam position used early. That's just a trick. I can clear out John QT who's had that cam at the top section ฟอร์ of ม mid. ตอนเนี้ยลินว่า Loud have been given control of market, control of mid now. ช่วงนี้ฟอร์ม Yeah, this เขา is a ไม่ very ขึ้น different นะ flavor to the round. คือ The problem คู่ is นี้ the เครียด weaponry มาก is just so advantage เครียด towards ที่สุดเท่า Sentinels. ที่เคย Loud เจอ have ละ finally got a better macro ใน idea. มาดิกเนี่ยนะในมาดิกเนี่ย Still might be เครียด some ที่สุด danger. ละ มันไม่ได้ Too late. มันไม่ได้เครียดนะมันสูสีเกินไปเป็น Tagged ลุ้ up น here, shot darts นั่ง now and ติ the ด squeeze ถึ is ง online. QCK is wrapping around, volley ตัว there. กี้ Oh, แล้วคนใน hello. บ้านตื่นจัง Trip. ครับ Tens lit up entirely. Let's lose that paranoia, but that one way, less than ideal. That was John's. Great crunch in B main though from คนในบ้าน Loud. คงตกใจ Sen อร่ couldn't อย figure out how, which direction to go in, I guess. And Tui's is here ready to pick up Good. Celsius. All good. And what เกือบ a เกื recovery. อบหัวฝั่ง The Mastercard คนอื่น Thrifty coming through could not have been a better timing for it. By all rights, that should have been Sentinels favored to go up to series point. And instead, they're going to take a tactical timeout here to discuss what went wrong. And to me, it's very clear. โอ้ย They ทุกคนพรุ่ง finally นี้ดู lost เก the มลิ market นวี control. นะพรุ่ง Loud นี้ลินไป actually แบบ went and took that space on the map that otherwise John's just been watching with a trip. จริงปะเนี่ย เมื่อกี้เขาอีโคมาเหรอฝั่งเราว Big main control. Did he Pivot get from that Sen. more? Yeah, you are right. Losing control of that one. So Sentinel's going to be using this timeout now to โอยเพลงเยอะ discuss besides. เดี๋ยวก็ลืมเปิดเสียงอีก อ๋อทิปปี้โอเค ทีมไหนก็น่ากลัวไปเจอเปเปอร์เล็กตัวเนี้ยเพราะว่าเปเปอร์เล็กมือไม่ขึ้น โดยติงเจอร์ปืนโกง อ๋อ To เวน them perhaps. เวนดอลรา We คา can see ถู them ก pinging out the minimap Stinger. over towards A. And Vendor Zekin set like up for an that. earlier fight, something he hasn't done a ton of. ปืนดีนะสติงเจอร์ดูเล่นบ่อยๆแล้วมันจะเข้า Waiting for มื the อ acknowledgement ไอ้ of the ปืน knife to go for a bit of a flash play to Dizzy, all combined. Dart broken. One player tagged there. And it was Sada, Thrifty who does sometimes play alone on the opposite side of the map. Just to make it feel like there's presence where there isn't any. Sassy gets ult online. It's a big one. Pre-firing, hoping on the shot there onto the market trip, but no dice, still remains up. And so John continues to provide great info to his team. Hello. Oh, Zekin going for the repick there with the thrash. He's punished. Yeah. Zekin's been neutralized, to be honest. As much as Cowan Zine was bigging him up at the halftime, in the segment talking about Loud's, Sentinel's strengths, they have managed to neutralize the star player of Sen. But they need more. They dodge the knife again. This is going to give Loud the perfect timing to go into Sassy. Can he pull out some magic? เก่งจังครับพูด Drone hears it. จาก Has ไม่ to หลับ respect it เนี่ย now. It's running away just to get the hell out of there. Doesn't break the drone either, so it clears out the site entirely. No command. Let loose, let rip. Zelsis spreads it wide now. Cross onto the site. Not going to be letting them use that util plant. Stuck here by Kawazin. Tens onto that high ground approach. Oh. He has found value. If less being removed, that's one of the star players going pound for pound, just removing this one. And Corner's made to try and fight this one. Sassy taking it straight to them. Man in tow, and he just caught the backside, clips Sadak out towards the back of the head. Flash through, run and gun with a Spectre, ult denied, 2 years, he's miles away. ใน The เกมเนี่ย knife gives them every single bit of information they could want. Skipping a hop, dodging round! Surely away! Send up to 12. นิดนึง Oh my! Another round where every player on Sen ใคร hits แค่ the ไหน deck and they คิ win ด it ซ้ายไป anyway. หน่อยอ่ะ I was looking at the minimap the whole time to his positioning. He lurked his way fully through B lane, walked all the way into Boba, going round the world, and he was way out of time. ดูไหนก็ได้แหละหมายว่า Yeah, it definitely looked like bullets were headed in tense direction. มันไม่มีใครแบบ
ทำพลาดถึงขนาด But it's เลย better to be คือ lucky แบบ than โคตร good. ดีทั้ง And คู่ damn if Tens isn't both. And this is it, potentially. มันดีจนไม่อยากเสียใครไปเลยแก Juicy K. Sliver of an angle, just holding it ADS, but he does not get what he was seeking. นะ น่าสนใจ แต่ Running away, less. เกมจีก็แรงอ These ยู่ are นะ matters พี่ into his own hands. Look at this deep lurk. These are the rounds where Les just decides, all right, เก my มจี team's ก็ struggling แร to ง come up with นะ an พี่ idea. I am going to make the play to win. อืม It's deep. เกมจี Goal, Celsius. ก็มา Wasn't ready for it. Peeking it wide like that, just slowly. Les did manage to vacuum up that space now. There's going to be that re-pick. Sassy just trying to tuck himself into the corner here. Needs some help from the rest of his team. Hunter's Fury trying to collect these kills as well. They're trying to face from Spawn. Run it back there. Actually brought him down with the ult. And Sassy in this entire time somehow has stayed alive. Tucked to the corner. Got a smoke at his back to try and help him out. And everybody's going to be facing him here. Flash in his face, spraying through. It's all praying. But this time Loud. One's on top แล้ here. วใครเลือด 5 เหลือสาม alive. จอน Junkie T might not be long for this world either. Probably just going to save. I mean, look at the economy of ทำอะไร Sen. มาเลือดเหลือสาม It feels like Sen are in control, and yet you look, because they've died so many times while winning these rounds, ยัง they อุต don't ส่าห์จะรอด have มา an ได้ economic cushion ร to อบเพ rely ย์ออ on. ฟเนี่ยนะครับ So John มี keeping รอบ this เพย์อ weapon อฟ online, ค่ะ it does end up being really important. แกคิดสภา It's พ coming the entire time. See it in the scam. เป็นประ Yeah, เด็ it's น like ต้ a อง mini มือ timeout เครื่อง for เล him, ย right? มือ To ไม่ discuss ขึ้น what's ไม่ going ได้ on. แล้วนะ And really, the big เจอ difference ทีมไหนก็ตาย that นะ round บอก is ไว้ that เล Les ย just found an opening up through elbow. I'm not sure exactly how he's managed to find that read, that Sen had เขา nobody เรียกว่าอะไร playing นะ there. พี่ Perhaps, even if people were playing there, he was happy to take the fights, just believing in himself. Does John save this? He needs the rifle. And 2 years, I mean, he's just making a mockery of him. Right, เอ้ย through ยัง no ตั one ด he's ได้ low อยู่นะ enough. คุณ เพย์ออฟ We ไม่ใช่เหรอ are going to be headed มันอาจ into จะตั้งชื่อ Oh my god. the final few rounds here of the มี match, สีตาแต่สี with ที Loud นี่ favoured ใช่เหรอ to bring it to the เอ final round, อใช่ and maybe even some OT afterwards. ก็ถ้าใช่มันเหลือสี่ It's crazy the adaptations that these teams are willing to make, and even if it isn't a team-based thing, these players are willing to make. มันต้อ Look ง at ไป this แข่งกับ gamble. ผู้แพ้ Sen gambling over towards A because ผู้ that's ช where นะ Les ก็ต้อง found the แข่งกับ success ผู้ชนะ previously. Sadak's already swapped it up. They're แล้ว headed in ผู้ the opposite ช direction, นะของกรุ๊ป trying to keep it ที่ safe, แพ้ keep จะ everybody together, make sure they can trade out low ecos. Stampede there, hearing him across the floorboards. ไปดูตารางเองด้วยสู Util in the world as well, pointing into that They all direction. A pass. fast follow They through all from pass. Sen. They're going to be chasing the Back. noise cues. Hoping to try and flood in ใช้เวลา time. คุ้ม They're ค่า going เหลื to อ push เกิ back this plan. น So Kawazi gets into it now. Really online if he chooses to expend it, but probably not even necessary. I mean, a บัตร win here for ตัว Sen ใบ is นี้ forcing คุ้ม out those มาก ults, I think. แต่คนดูอยากนอน I'll say that. They could close it out here. ตาย Break, no one to deal with it, but there's a flash user ดู here. สาวแล้ว Running ทุก and ค gunning. น They could close it out Oh, here. okay, drive by, going wide. One player falls, attack now, forces out the snake bites. Have to be utilised here. Kawazin still has the ult, surely. There's no danger, ผม sure. ว่าเข้ามาอีกก็ตายสิ Doesn't just TP, but he does straight into them, into their faces, tapping and spraying all the way through. Rifles. Save the day. โอ้ยดอ She'll have to get away with this one, but it's going to the เอ้า final round. ใครกระโดดเข้ามา Regular time anyway. Might as well go down with the ship. เขาตายเพื่อเอาเงินเหรอ I believe for a moment there, when Sen had their โอ้ weapons, เอาสุดเลยอ่ะ they were just running into สวย backside, ขนาดนั้น overwhelming people. That's pretty good awareness from Sadak as well. Tens is เนี่ยแค่ส difficult เปร to ย์ยิ see ง in ก็ that แบบ spot. ได้ไปแล้ว3 ตัวดู This time the rifles are able to find ไม่ their ต้อง mark ไม่ and the ต้องมา spam เจอห is น้ากัน good. หรอก They use the pit, a timeout นี่ดี taken, นะรอบหน้าวางชิด a ซ้าย timeout แล้วก็ taken ขวา right before the last round of regulation. Hey. Cap มุมนี้ดี นี่ นะ แต่เราไม่ได้เล่นไวเปอร์อะดิเราเล่นโอเวนอะดิ สบาย หรือพี่จะเล่นโอเวนน้องเล่นไวเปอร์เอาไหม พี่เล่นโอเมนเหรอ น้องคิดดีแล้วใช่ไหม พี่ยังไม่มีปัญหาหรอก น้องคิดดีแล้วใช่ไหม พี่อยากเล่นไวเปอร์เหรอได้นะ ไวเปอร์ก็ได้อยู่ แต่ถ้าโอเมนนี่น่าจะยาวน่าสมมติพี่ยังวิ่งอยู่เลยน้องชายฮัลโหล
วายทำได้เชื่อมั่นในโอเมนพายด้วยนะโอ้โหคุณน่าจะถูกหวยง่ายกว่า เป็นคอมไหนครับพี่ คอมโอเมนแบบว่ากดสมูทแต่ใช้ WASD วิ่งอะทุกคน ก็ว่าทำไมสมูทมันได้แค่สมูทใกล้ๆลืมเปิดเสียงอะโทษที And to fight back. Very early dominance with their utility over towards B main. Paranoia used off the rip from 2Es to make it feel like they're taking early B main control. I think trying to prompt out some kind of aggression in A main and see if they could punish it. ขยันโอเวอ Maybe ร์ไท even ม์ hoping that Zekken or Sassy would play for the ult ทิ้ง orb พี่ไว้ and ข้าง they could ทาง get เถ that. อะเราจะโอเวอร์ไทม์อีกรอบ It really feels like they're trying to trap them going for the A ต่อ ult ไป orb. Zekken and Sassy are not taking a risk like that to throw away their chance of winning the match and going for the Gen G in the uppers. ใช่อีกนิดเดียวเอง No dice on that early trap. ใกล้ถึง Drone not broken. จุดหมายปลายทางแล้วพี่ตาหนูจะบอดหมดแล้วไม่งั้น Palpable in the air. I mean, ก็พริบตาทีๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย tension. โอ้ tense. Tiniest of angles, tiniest of chances, but he gets it. Ulted up, stunned up, will be brought down in the end. So the trade is online here. Nicole has made the send to scatter, backing away, playing for the retake here. Sadak is going to go for the plan, but he's ended up just throwing it to the side. He's going to give the QCK to get that run it back. Optimizing, but also giving Sen an opportunity to throw in some util early on. They're not going to go for the flood defend though. Yeah, suppression. อ๋อก็เลยสลับตัว Strike. Here it is. โดนมาละ QCK lets it rip, breaking the util. กึ่ง Dizzy. กึ่ง เฮ้ยจิปซี่ติดมุมกล้องจิปซี่ติดมุม Still กล้องทุก watching, คนเห็น holding ไหม for the flash, anti-positions played, spam into the box, Dizzy but it does did buy them move critical time. Running their way past this one, are they going to anticipate 2 โอ้ years? Nails him to the ช็อ back ต wall นี้ break. The upper second shot goes flying wide, Smoking disengaging, back and away. Celsius seeking to clear this one out, but again the time running against them. The rifles have to sink true, they have to ring true, but it will not happen. Overtime, once more. รีเพย์เดี๋ยวนี้เลย They're desperate for it, man. Crawling. เดี๋ยวสิ These late จิปซี่ติด adjustments มุมกล้อง on ทุก Icebox คน and now on Sunset to be able to get into overtime have just จะ been มีให้ดูไหม marvelous. เนี่ยไม่มี And ให้ this, ดู with อ่ะ Tens being able to get the first kill onto ไม่ให้ Leicester ดูอ่ะ Starboard. ลิน But that punish at the back of the rolling thunder was so important. Remember what Tens was able to do to them over towards B as he teleported into a corner, didn't get away with any shenanigans like that this time. No ช็อตจิปซี่ติดมุมกล้องอย่างฮาเลยอ่ะทุกคน craziness โอเวอร์ just ไทม์เถอะพี่ yet as Loud โอเวอ swapped ร์ to ไท defense ม์ side. เลยพี่ไม่ให้เราหลับไม่ให้เรานอนเลยพี่ Remember Sen were แล้ว trying ต้อง to เป็น set up ทา these มิ่ง mid แบบ lurks อย่าง quite a เงี้ย lot. แย่จัดเลยอ่ะทำไมอ่ะ Too much threat ทุก behind ตัว it. แล้วนะ Dart's ไม่ gonna ไหว fade แล้ว away. ทุกดอกแล้ว Sen happy to wait it out for the initial 10 seconds. มากเลย Smokes are ติด propped ไม่ up. ติดมันติดทามิ่ง Yeah,  อ going ย่าง for เงี้ their ยนะ defensive setup where แล้วแบบ 2Es is the ตอน player น้องออก holding มาน้อง aggressive อยู่ over บน towards กล่อง A, so they วิ่ frequently เก็บ leave ไม่ถึง 2Es เก็บ alone ไม่ in these เอาไม่ spots. ได้เก็บไม่เก็บไม่ได้ จะบ้า น้องบอกงอน This time ตู่ though, he's got backup from ไม่ให้ห Counter. ลับ เอ้ยเหนื่อยเลยโอ้เราเจ็บท้องเลย Dizzy off the cam คือแบบ contact. น้องบอก 2Es ใช้ trying ฉั to น find แค่ a ครั้ง timing เดียว to คงใช้ re-paranoia งาน and ไป take เยอะ position แหละ on the A line. Doesn't catch anybody. It's the same kind of thing Yeah. again here, โด Brent. น Trying ไป to อยู่ set บ up น this กล่อง mid lurk เลย off แล้ว A กัน timing. โอ้โห Distraction. ชีวิต But ทำแบบนี้ I บ่อย swear, Loud are ๆ always ตายได้นะเนี่ย super aware of stuff like this. ฝังใจอ่ะคนเล่นเจ๊โกฝังใจอ่ะลูกไม่ Smoke รั did กที pull Kerosene away. He might be able to react in น้องตัว react อ้วน in ไป time though to น้อง help เลยออก 2 ไม่ years พ้น out of a couple of gone pieces of by. util. Now time is going to become an ไม่ issue บ and อ a กเขาไม่ problem. เง Flash ยหน้า over the เขา top. ก้ 2 ม years หน้ามา just เกิน bumbling ไป into the walls there. น้อง Lucky that he didn't pay for it with his life, but he backs away and now the call is being made. Rotations น้องพูดก่อน abound เลย here for น้อง Loud. กินอิ่ม And ไป now they're going to be in position to try to send util to stop this. ไอ้ฉากเมื่อกี้พี่เลยที่สถานการณ์เลยไม่เลย Actually going down here, but any sort of util after shock breaks in 12 seconds. Time really against them. Snake bite drop down. Loud. This is them. ยังไง A ดี chance ที to really นี้ gain some ground here. Swinging once, punish. โอ้โห Ballsy. วิ่งถู He understood it as a อย่าง win นี้ con and just decided to take the risk anyway. 2 years fake the TP back, and now they want to fight this one into the back of the site. Double face, no util sentinels. โอ้ย Barreling through, finding their own timing. Gifted with it, spamming through สอง Sadak สอง left หนึ่ง in a 1v2.
And second, making the wrap around to A-Link. Sadak sticking this one half onto it, half onto the defuse. He's bought himself a little bit of time, a window potentially, but he just needs a kill, and he's not being given it. He's not being given it. No one will give him an easy one. Face together. It's Sentinels on มีรอบหนึ่ง 13. วิงแมนกู้น้องไม่ยอมไปจนพี่ They ต้อง have วิ่ง pulled ไป that one ใกล้ back น้อง from ถึง the จะไป brink. Loud's identification that that was an A hit, and the fact that they got players ready to throw utility to stop and put pressure on the plant, that almost won them the round. You saw Cowan Zine just barreling over the top of the mosh, trying to end the round instantly by denying the plant. But not everybody on the same page, and it gave Sen an opportunity. They're up on match series point. The tiniest of differences can snowball out of control with these rounds, and you're right. Match point, map point, series point, whatever you want to call it here. It's Sentinels in that driving seat. This time, John Cutie hasn't put a setup for mid control as well, or mid information. So he's got the cam in market, but he is going to need to rely on other people watching the top of mid. So that's going to weaken potentially the A side of the map. กันทุกคนใกล้แล้วใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วทุกคน So they're kind of cheating here, going for a very aggressive, strong B hold, but a weak A, playing retake A. We haven't really seen Sen in this match pull off the retake A superbly, but it does exist. Tense at this angle, man. I mean, a high-low position. You can't account for the two spots that he could be peeked from. The flash in his face was not turned in time. Doesn't make a footstep though, so they don't know exactly where he's positioned to punish him. Moves his way out. Cam broken there from the shutdown, I believe. They're going into the heavy B setup. Into it indeed. Potentially into the jaws of defeat. Zekken. He's found his slice. Sadak removed. And now confusion. It's a frantic play from Loud. Which direction did it go into? The one-way stopping them. Ults. And the util has to be used now to clear it back through. But the spike's been dropped down. And time against them entirely. Pop flash play. Watch for two to stand. And two potentially to fall. 2 years and less together now. Tapping it out, but there is no chance. There is no hope. Sen look incredible here. Dominating on the first map and squeezing through. ในที่สุดฝันดีครับทุกคนฝันดีครับฝันดีค่ะใครไปนอนฝันดีนะคะฝันดีค่ะในที่สุดนึกว่าต้องโอทีถึง18 เท่าซะแล้วฝันดีค่ะทุกคนฝันดีค่ะฝันดีค่ะฝันดีค่ะไปแล้ว